Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Á dagskrá þessa fundar tekið 4. dagskrármálið. Útbýtt á fundinum þingskjali 146, viðbótarsamningur við Norður-Atlantshafssamninginn aðild lýðveldisins Norður-Makedóníu, stjórnartillaga. Og þingskjali 147, fullgilding Haag-samningsins frá 1954 vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Njörður Sigurðsson og fleiri. Tekið fyrir fyrsta dagskrármáli störf þingsins. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, það vandasamt starf að vera lögmaður, líka ríkislögmaður. Lögmanni ber að forðast að samsama sig skjólstæðingi sínum og hefur lögmaður jafnframt rétt á að vera ekki samsamaður með þeim sjónarmiðum og hagsmunum sem hann gætir fyrir skjólstæðing sinn. Skjólstæðingur ríkislögmanns íslenska ríkið og fer forsætisráðherra með málefni embættisins. Í Guðmundar- og Geirfinnsmálum settur ríkislögmaður þess vegna að koma fram fyrir hönd ríkisstjórnarinnar og því ómögulegt fyrir hæstvirtan forsætisráðherra að þvo alfarið hendur sínar að því sem þar gert. Fréttatilkynning sem send var frá forsætisráðuneyti í kjölfar birtingar á greinargerð íslenska ríkisins í máli Guðjóns Skarphéðinssonar því í meira lagi óheppileg, svo vægt sé til orða tekið. Því á henni má skilja að sá aðili sem í dómsmálinu telji sig enga ábyrgð bera á framsetningu málsins. Ríkislögmaður annast vissulega vörn í einkamálum sem höfðuð eru gegn ríkinu, en rétt eins og í öðrum málum það aðilinn sjálfur sem í dómsmálinu, ekki lögmaðurinn. Aðilinn sjálfur ber ábyrgð á að fylgjast með framvindu máls, staðfesta vilja sinn til að fara ákveðnar leiðir og aðrar ekki. Sá hvítþvottur sem hæstvirtur forsætisráðherra setti fram á eigin embætti á föstudaginn sýndi okkur því miður annað tveggja, áhugaleysi hennar á málinu hafi hún ekki fylgt því eftir og eða ábyrgðarleysi sem hún samkvæmt lögum stjórnarráð má ekki sýna. Að gefnu tilefni, herra forseti, vil ég að lokum minna ríkisstjórnina á ítrekaðar ábendingar umboðsmanns Alþingis að ríkislögmaður hefði við framgöngu sína ekki sama frelsi og einkaaðili til að setja fram kröfur og málsástæður, heldur verði embættið að gæta hlutlægni í málatilbúnaði sínum og sé þar í áþekkri stöðu og ákæruvald í sakamálum. Það held ég ágætt fyrir hæstvirtan forsætisráðherra að hafa þetta í huga. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Orkuauðlindir landsins í eigu landeigenda. Ríkið stærsti eigandinn og þar eftir koma sveitarfélög og aðrir landeigendur svo sem bændur. Flutningskerfi raforku í sameign þjóðar, en landsmenn sitja ekki við sama borð þegar kemur að flutningi á raforku til síns heima. Það fer nefnilega eftir hvar þeir búa, hvað þeir greiða. Dreifikostnaður raforku hefur hækkað meira í dreifbýli en þéttbýli á undanförnum árum og ljóst að stöðugt dregur í sundur og núverandi jöfnunargjald langt frá því að jafna þennan mun. En erum við að fara yfir lækinn til að nálgast vatnið. Smávirkjanir skilgreindar svo sem minni en 10 megavött. Þeim hefur fjölgað á undanförnum árum og kostir þeirra margir. Þarna flæðir umhverfisvæn orka og bæði mannvirki og náttúrurask oft að fullu afturkræfar framkvæmdir. Smávirkjanir tengjast kerfinu dreifiveitur landsins og styrkja þannig þær flutningsleiðir, auk þess sem þær lækka flutningstöp raforku og lækka rekstrarkostnað dreifiveita. Virkjunarkostir fyrir smávirkjanir hér á landi margar og allt land, sérstaklega það sem styrkja þarf dreifikerfið. En skipulags- og leyfismál smávirkjana flókin og reglugerðir íþyngjandi. Ferlið frá hugmyndatengingu kostnaðarsamt og tímafrekt og langt frá samsvarandi ferli framkvæmda, til dæmis í landbúnaði, þar sem framkvæmdir bæði á landi og mannvirkjum geta kostað umtalsvert rask. Virðulegi forseti, ljóst að smávirkjanir ein leið til að styrkja dreifikerfi landsins og lækka kostnað við reksturs þess. Með einföldun leyfis og skipulagsmála smávirkjana opnað á leið til að ná niður dreifikostnaði raforku í dreifbýli og þar með leið að frekari jöfnun á raforkukostnaði og jafna tækifæri til atvinnu og stuðlar að sjálfbærri þróun byggða allt land. Já, við þurfum ekki að vaða bæjarlækinn til að nálgast ljósið. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir.
Virðulegur forseti. Það furðulegt til þess að hugsa að enn árið 2019 séu uppi efasemdir þá náttúruvá sem stafar af loftslagsbreytingum af mannavöldum. Sem betur fer stærstur hluti þingheims sannfærður þessa staðreynd og staðráðinn í að gera það sem í okkar valdi stendur til þess að hemja þessa vá. Enda mjög brýnt að bregðast við þessari umhverfisógn með áhrifaríkum hætti. Bæði þurfum við að draga úr útblæstri og binda kolefni, en við þurfum líka að búa okkur undir þær breytingar sem eru óhjákvæmilegar. Ríkisstjórnin hefur sett metnaðarfull markmið og fylgir þeim eftir með raunhæfum verkefnum. Markmiðin byggja á Parísarsáttmálanum en ná lengra. Það ekkert óeðlilegt við það að við rökræðum vægi mismunandi aðgerða, en rökræður hvort aðgerða sé þörf tilheyrir fortíðinni. Við eigum að rýna til gagns lausnir og forgangsröðun verkefna. Við eigum ekki að ala á ótta og sá efasemdum mikilvægi verkefnisins. Gagnrýnin á ekki að vera þess valdandi að við gerum ekki neitt vegna þess að það ekki hægt að sanna með óyggjandi hætti nákvæmlega hvað viðkomandi aðgerð leggur af mörkum. Við þurfum einfaldlega að beita mörgum mismunandi aðgerðum. Til að ná markmiðunum þarf samstillt átak ríkis, sveitarfélaga, fyrirtækja, samtaka og einstaklinga og að því unnið. Enginn getur gert allt en öll getum við gert eitthvað. Þrátt fyrir ógnina ekki þörf á heimsendaspá. Þær hafa verið nokkrar í gegnum mannkynssöguna en hér erum við enn. Nýtum vísindin og þekkingu dagsins í dag sem aldrei hefur verið meiri til góðra verka. Hugvit mannsins á sér engin takmörk. Virkjum þetta hugvit umhverfinu og samfélaginu til góða. Stjórnvöldum ber að styðja við rannsóknir, nýsköpun og tækniyfirfærslu á sviði umhverfismála. Nýtum þann vettvang, finnum nýjar lausnir til að takast á við breytta tíma með sjálfbærni að leiðarljósi. Næst tekur til máls 88. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstvirtur forseti, ég ætla að gera umræðuefni mínu núna verndun gamalla skipa og báta. En það ótrúlegt til þess að vita að okkur hefur ekki tekist að móta hér stefnu eða framfylgja því að myndarlega hafi verið staðið að því að vernda gömul skip og báta. Þó hafa verið gerðar til þess tilraunir sem hafa ekki gengið nógu vel eftir. Og vil minnast þess að árið 2000 þá var samþykkt og afgreidd hér þingsályktun frá Alþingi þar sem sjávarútvegsnefnd þeirra tíma og hljóðar hún svo: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að undirbúa tillögur hvernig staðið skuli að varðveislu gamalla skipa og báta sem eru mikilsverðar minjar atvinnu og byggðarsögu landsins. Í því sambandi verði mótaðar reglur fjármögnun og svo framvegis. En ekkert varð af þessari þingsályktun meira og árið 2012 þá var samþykkt hér tillaga til þess sama efnis og fór til nefndar, en það sem hún dagaði uppi þessi mál og aðalástæða þess var að í lögum menningarminjar eiga að vera tryggðar og að það verið unnið að varðveislu skipa og báta í menningarminjalögum, en það hefur lítið orðið ágengt í þeim efnum. Og eins í lögunum talað að skip sem smíðuð fyrir 1950 ætti að vernda, en þetta ætti frekar að vera skip 50 ára og eldri. Hæstvirtur forseti, við þurfum að ganga í þessu vinnu og ég með í undirbúningi þingsályktun þess efnis og það verður spennandi og gaman að sjá hvernig þingheimur tekur undir þá vinnu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland. Virðulegi forseti, óvenjumikill lyfjaskortur á landinu í dag og yfir 100 lyf skortir. Forstjóri Lyfjastofnunar Rúnar Hauksdóttir Hvannberg sagði að landsmenn þyrftu að sætta sig við viðvarandi lyfjaskort. Þetta kom fram í fréttum Stöðvar 2. Hvar erum við stödd? Hvar erum við stödd ef að heilbrigðiskerfið okkar stendur þannig núna að við þurfum að sætta okkur við viðvarandi lyfjaskort í landinu? Hver ábyrgur fyrir þessu? Hvernig stendur á öllu þessu? Þetta algjörlega óviðunandi. Og í kvöldfréttum RÚV þá var rætt við konu
með alvarlegan taugasjúkdóm sem fær ekki nauðsynleg lyf. Þar kom fram að hún er að fá krampa og alls konar og þarf að taka þessi sérstöku lyf 3-4 sinnum á dag. En nei, þau eru ekki til, því miður. Þannig að hún er með alvarlegan taugasjúkdóm, fær ekki þessi lyf. Hún lýsti mikilli vanlíðan sem fylgir því og hún furðar sig á því að fyrirkomulagi að heildsala lyfja sé með líf sjúklinga í lúkunum. Ég verð að segja það, háttvirtur virðulegi forseti, ég furða mig á því líka og ég hefði haldið það að árið 2019 þá ættum við frekar að vera að fara fram á við ættum frekar að vera að eflast í heilbrigði heldur en að vera komin í bakkir. Því að það væri, ég efast að við getum fundið annan eins og því líkan lyfjaskort þó við leituðum aftur 20 ára aftur í tíman með logandi ljósi. Þannig ég segi, það betur má duga skal og það alveg, ég ætla að vona að við verðum ekki hér á næsta ári og tölum að vanti 200 lyf. Ég ætla frekar að vona að það sé komið niður í 10 eða bara hreinlega 0, það væri náttúrulega betra. Næst til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, helgina skrapp ég vestur á Flateyri til að vera við setningu lýðskólans þar í annað sinn. Nemendur skólans koma víða að, flestir þó annars staðar að af landinu. Þau hafa vetursetu á Flateyri og njóta þess sem samfélagið hefur upp á að bjóða samhliða náminu og gefa einnig af sér til samfélagsins, verða í raun hluti af samfélaginu meðan þau dvelja þar. Ég fór að velta því fyrir mér hvort það mætti ekki skoða eitthvað svipað, það er að segja nokkurs konar skiptinám innan framhaldsskólans á Íslandi, eða framhaldsskólana. Við þekkjum að nokkur fjöldi íslenskra ungmenna fer á hverju ári erlendis sem skiptinemar, bæði á eigin vegum og félagasamtaka og oftast hefur þetta gefið góða raun. En af hverju gefum við ekki kost á þessu hér innanlands? Af hverju getur ungmenni úr Kópavogi ekki tekið eina önn á vestur á Ísafirði, austur á Egilsstöðum eða norður á Akureyri? Því getur ungmenni á Tröllaskaga ekki tekið eina önn í Hafnarfirði eða Mosfellsbæ, eða 2. Ekki líklegt að með slíku myndi sjóndeildarhringur þessara ungmenna víkka? Það væri þess vegna hægt að hugsa sér að þetta væri bæði á heimavistar- og heimilagrunni og ungmennin gætu annaðhvort dvalið á einkaheimilum eða heimilum annarra ungmenna eða dvalið á heimavistum þar sem þeim til að dreifa. Myndi tilfinning ungs fólks fyrir landsbyggðunum, fyrir lífi og starfi fólks annars staðar á landinu ekki aukast? Myndi skilningur á mismunandi þörfum aukast? Umburðarlyndi? Gæti verið að brottfall myndi minnka? Ég skil náttúrulega að það gætu verið praktísk vandamál sem þyrfti að leysa, en í það heila ætti þetta að vera velgerlegt. Fjölskyldur fengju tækifæri til þess að búa með nýju ungmenni og ungmenni fengju tækifæri til þess að búa með nýrri fjölskyldu. Og þar sem þetta væri innanlands þyrfti þetta ekki að hafa í för með sér mikinn aukakostnað og við erum ofta að tala að hugsa út fyrir boxið og hér ein leið sem fær til þess. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, það þannig að fagfélög náttúrufræðinga á Norðurlöndum, þau sameinast núna að benda á hindranir í vegi þessara sérfræðinga innan Norðurlanda. Það verður unnin skýrsla með fjárstuðningi frá Norðurlandaráði þessa stöðu þessa fólks innan Norðurlanda og það kemur þá í ljós að það eru ýmsar undarlegar hindranir í vegi náttúrufræðinga sem vilja vinna á hinum Norðurlöndunum. Og það eru semst raunverulega landamæra hindranir og ekki nægt frjálst flæði þessa vinnuafls, þessa sérstæða vinnuafls. Það sem kemur í ljós að það vantar betri samsvörun á kröfum menntun náttúrufræðinga í löndunum, sum eru innan Evrópusambandsins, önnur ekki. Þetta snýr líka að flokkun í launum og öðru slíku, viðbótarnám og fleira. Þarna greinilega þörf á samræmingu. Skrifræði til trafala, það þarf að stytta ferli, leyfisferli og annað slíkt og það þarf að koma á fót rafrænum skilríkjum. Fjölskylduvænni aðstæður óskast í hópi þessa fólks. Það þarf til dæmis að samræma réttindi fólks í hverju landi fyrir sig, varðandi börn og annað slíkt.
Tungumál geta vafist fyrir greinilega og það óskað eftir bættum og fleiri námskeiðum, tungumálanámskeiðum. Og síðan þess óskað, og það þá ekki til stjórnvalda heldur félaga, að það séu teknar upp gestaaðildir að fagfélögum í hverju landi fyrir sig. Nú það svo, herra forseti, að mikilvægi starfa náttúrufræðinga það blasir við á tímum vanda í auðlindanýtjum, aukinnar áherslu á umhverfisvernd og frammi fyrir loftslagsvánni. Og auðvitað það svo að náttúrufræðingar eru lykilfólk þegar á að taka upp vinnu að grænu samfélagi. Og ég hvet stjórnvöld til þess að taka saman höndum við hin norrænu stjórnvöldin og leysa þessar hindranir og koma þannig málum fyrir. Það frjálst flæði náttúrufræðinga innan Norðurlanda. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Virðulegi forseti, atvinnuveganefnd hefur verið að kynna sér stöðu ferðamála og fengið á sinn fund framkvæmdastjóra Samtaka ferðaþjónustunnar og ferðamálastjóra. Og í morgun heimsóttum við höfuðstöðvar Íslandsstofu og kynntum okkur hvaða verkefni á þeirra borðum við markaðssetningu Íslands á erlendu vettvangi og í fjárfestingum og útflutningi og skapandi greinum. Það mikill sóknarhugur í ferðaþjónustunni þó að bakslag hafi orðið við fall WOW. Þá virðist greinin aftur vera rétt á kútnum og þó að sætaframboðið hafi breyst, þá virðist flugframboð vera að ná jafnvægi að nýju. Landsbyggðin hefur verið að styrkja sig í ferðaþjónustu og Íslendingar ferðuðust meira innanlands í sumar en verið hefur. Það hefur verið aukning í hótelgistingu og dvalartími og neysla hvers ferðamanns hefur aukist. Þetta eru vissulega ánægjulegar fréttir þar sem útlitið var vissulega dökkt í vor hjá þessari stóru og stærstu gjaldeyrisskapandi grein landsins. Það má reikna með hóflegri fjölgun ferðamanna á næsta ári, 3–5%, sem í sjálfu sér ekki slæmt, þar sem við verðum að byggja upp innviði í takt við fjölgun ferðamanna og reka greinina á sjálfbæran hátt, því það reynir virkilega á þanþol náttúrunnar á vinsælustu áfangastöðunum þegar til landsins koma yfir 2 milljónir ferðamanna á ári. Og við verðum að móta stefnu sem tekur tillit til þolmarka náttúrunnar jafnt til samfélagslegra þátta sem og efnahagslegra þátta. En það ánægjulegt að sjá hve Íslandsstofa að vinna að heildstæðri stefnumótun með fjölda aðila fyrir markaðssetningu okkar útflutningsgreina og markaðssetningu hér heima fyrir fjárfestingar á fjölbreyttum atvinnutækifærum eins og líftækniiðnaði, skapandi greinum og tæknifyrirtækjum, matvælaiðnaði svo eitthvað sé nefnt. Allt þetta með sjálfbærni að leiðarljósi. Samstarfsvettvangur stjórnvalda og atvinnulífsins loftslagsmál og grænar lausnir skiptir þróun og tækifæri í fjölbreyttri atvinnuuppbyggingu miklu máli og það skiptir máli að stefna að sameiginlegu markmiði í sjálfbærri nýtingu. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, lögreglan ein af grunnstoðum þjóðfélagsins og það skiptir öllu máli að lögregluna sem stofnun og störf hennar ríki traust og trúnaður, en því ekki að heilsa þessa dagana og vikurnar. 8 af 9 lögreglustjórum á landinu, auk landssambandslögreglumanna, stjórnar landssambandslögreglumanna, hafa lýst yfir því að þeir treysti ekki ríkislögreglustjóra. Þessi staða óþolandi og við henni þarf að bregðast núna, ekki eftir nokkrar vikur. Þessi staða sem nú uppi verður ekki leyst með skipulagsbreytingum svokölluðum. Það líkt því að reyna að setja plástur á svöðusár. Það sem þarf að gera núna og það sem þarf að gerast það að ríkislögreglustjóri víki frá störfum nú þegar til þess að skapa traust störf og starfsemi lögreglunnar á nýjan hátt. Ef að nýskipaður dómsmálaráðherra bregst ekki við með því að vinna akkúrat að því, bregst hún á fyrsta prófi sem fyrir hana lagt sem ráðherra.
Ég trúi því að ráðherra hæstv. Dómsmála muni taka á þessu máli af myndugleik og muni sjá til þess að ríkislögreglustjóri víki úr starfi þannig að traust geti aftur skapast störf lögreglunnar. Það má ekki bíða, herra forseti. Það þarf að gerast núna. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, mig langar hér að ræða einn vinkil á hugmynd hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra að taka RÚV af auglýsingamarkaði og ekki hefur verið mikið fjallað um. Eins og fram hefur komið hér í þessum sal og í fjölmiðlum ætlar ráðherra að bæta RÚV árlegt milljarða króna tekjutap sem almannamiðillinn verður af vegna hugmyndar að taka RÚV af auglýsingamarkaði. Enn þó óljóst hvernig ráðherra hyggst bæta þetta tekjutap, þó að rúmt ár sé síðan hann kynnti þessar hugmyndir. Ein hugmynd sem ráðherra hefur nefnt á Alþingi að hliðrað verði á milli málefnasviða ráðuneytisins til að bæta tapið. En hvað þýðir það? Jú, á mannamáli þýðir það niðurskurð hjá öðrum stofnunum og verkefnum ráðuneytisins. Það í fræðslu- og skólamálum, í lista- og menningarmálum, íþróttamálum og framlagi til vísinda- og æskulýðsmála svo dæmi sé tekið. Haldi ráðherra því til streitu að taka RÚV af auglýsingamarkaði, munu mögulega aðrar stofnanir ráðuneytisins þurfa að gjalda fyrir það. Þá vaknar upp sú spurning, hvað má það kosta að taka RÚV af auglýsingamarkaði? Má það kosta lægri framlög í menntakerfið eða í íþróttamál eða í listir og menningu? Hvað með lækkun framlaga til vísinda? Það ásættanlegt verð? Hver á verðmiðinn að vera? Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Herra forseti, bráðveikir á hrakhólum hafa verið til umræðu að undanförnu. Það að segja þeir sem sækja heim bráðamóttöku Landspítalans. Þetta ekki ný umræða, hún gömul, endurtekin. Fagfólk og allt starfsfólk spítalans starfar undir miklu álagi og vinnur störf sín af krafti og metnaði, eins og raunar allt starfsfólk í heilbrigðisþjónustu. Það á skilið miklu meira lof og umbun en það fær og skerðingar á kjörum þeirra hljóma eins og hvörunur fjarstæða í samhengi hlutanna í dag. Ég þekki þetta af eigin raun eftir áratuga þátttöku sem stjórnandi í heilbrigðisþjónustu. Rekstrarvandinn og mönnunarvandinn umtalsverður í dag, enn á ný og vitaskuld mestur á Landspítala, þjóðarsjúkrahúsinu sem líka bæjarspítali Reykjavíkur. Flest bendir raunar til að opinber heilbrigðisþjónusta sé verulega undir fjármögnuð og útdeilin peninga ómarkviss. En svo verður kúvending þegar við snúum okkur að einkageiranum, eins og hann nú ágætur. Allur einkageirinn kostnaðargreindur í smáatriðum, verðmiði á allri þjónustu. Þá jafnt við röntgenstofur, blóðrannsóknarstofur, sjúkraþjálfarastofur, sérfræðilækna og einkareknar heilsugæslustöðvar. Allt greitt samkvæmt unnum verkum og innsendum reikningi. Á það sem sagt ekki við Landspítala? Nei. Eða sjúkrahúsið á Akureyri? Nei. Eða hvað aðrar heilbrigðisstofnanir í landinu? Í eigu hins opinbera? Nei. Þessar stofnanir allar fá eina línu í fjárlögum, eina tölu og stjórnendur leggja síðan nánast á bæn að allt sleppi nú til næstu 12 mánuði. McKinsey benti á í vandaðri skýrslu fyrir 3 árum að þetta gengi ekki upp og löngu væri tímabært að snúa við blaðinu að bæði skilgreina hlutverk Landspítalans betur, kostnaðargreina verkþætti og borga spítalanum í samræmi við það. Sátt þurfi að gera hvað eigi heima á öðrum stigum í heilbrigðisþjónustunni, í heilsugæslu til dæmis, eða á nágrannasjúkrahúsum. Hætta að prjóna við kerfið þríhendis. Nú liggur fyrir heilbrigðisstefna, frumvarp til fjárlaga liggur líka fyrir og við blasir gamalkunnug snjáð mynd. Halli víðast hvar í opinbera heilbrigðiskerfinu, rekstraróvissa. Herra forseti, það einfaldlega ótækt að opinberar heilbrigðisstofnanir fá ekki að sitja við sama borð og þær einkareknu. Þetta óviðunandi sleifarlag. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir.
Herra forseti, ég vil byrja á að taka undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur þar sem hún sagði meðal annars að við þurfum að taka þátt í samstarfi þjóða til að sporna gegn loftslagsbreytingum og ég innilega sammála henni hvað það varðar og ég vil líka undirstrika að þar í rauninni Evrópusambandið okkar sterkasti bandamaður, eina þjóðarsamstarfi sem hefur í rauninni algjörlega tekið óskoraða afstöðu með umhverfinu. Ég líka sammála því og tek undir með hæstv. Forsætisráðherra sem sagði í gær á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna það að nú duga engar afsakanir lengur, við verðum að bregðast við núna. Þess vegna verð ég að segja að ég varð fyrir ákveðnum vonbrigðum með ræðuna að því leytinu til ég hélt satt best að segja að við myndum heyra nýjar tillögur ríkisstjórnarinnar á loftslagsráðstefnunni, að boltinn hefði verið gripinn sem aðalritari Sameinuðu þjóðanna henti á loft og sagði við þurfum að gera meira. Og ég bjóst við því einlægni að ríkisstjórnin myndi koma og kynna tillögu sem þýddi meiri aðgerðir því að miðað við yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar að þá erum við miðað við 2030 að fara að losa 29% minna af losun gróðurhúsalofttegunda. Það mun ekki duga miðað við núverandi aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar að verða kolefnishlutlaus árið 2040. Þannig að við Íslendingar við þurfum að gera meira og við þurfum að skapa hér heildstæða stefnu sem miðar að því að skapa jákvæða hvata. Hvort sem það tekur til samgangna, hvort sem það tekur til neyslumynstur almennings eða hvað eina sem hægt að nefna. Og við hér í þinginu, við getum líka til að mynda byrja á því að spegla allar ákvarðanir þingsins og ríkisstjórnarinnar í þessum markmiðum. Til að mynda, og við spyrjum okkur með öll þessi mál sem á dagskrá, þessi tiltekna ákvörðun til þess fallin að hafa jákvæð, neikvæð eða hlutlaus áhrif á loftslagið? Og ef hún neikvæð, þá getum við bara fellt hana strax. Ef hún hlutlaus, þá getum við skoðað hvernig hægt að bæta hana svo hún endanum verði jákvæð. Þetta verkefni sem við eigum að standa saman í, sameinað en ekki sundruð og við erum með sérstakt markmið að verða hlutlaus, kolefnishlutlaus 2040 og við þurfum sterkari og meiri aðgerðir heldur en ríkisstjórnin hefur nú þegar boðað. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, í skýrslu lífskjör og fátækt barna á Íslandi 2004-2016 kemur eftirfarandi fram með leyfi forseta. Öryrkjar eru sennilega sá hópur sem býr við hvað lökust kjör í íslensku samfélagi og börn þeirra standa síst betur en börn einstæðra foreldra. Hin augljósa leið til að draga úr fátækt öryrkja að auka örlæti örorkulífeyris, draga úr skerðingum og létta skattbyrði þeirra. Öryrkjar búa við skerta vinnugetu sem hamlar þeim við að bæta hag sinn. Félagslegar tilfærslur færa marga þeirra upp fyrir lágtekjumörkin en þó ekki mjög langt upp fyrir þau. Raunveruleiki margra öryrkja og barna þeirra því viðvarandi fjárhagsþrengingar og fátækt. Tilvitnun lýkur. Í ljósi þess að hæstv. Félags- og barnamálaráðherra ætlar einungis að hækka bætur hjá þeim lægst launuðustu í samfélaginu 3,5% frá og með 1. janúar 2020 og ekki stendur til að afnema skilyrði og skerðingar sem örorkulífeyrisþegar þurfa að lifa með, velti ég fyrir mér hvað það kostar samfélagið að viðhalda fátækt og af hverju í ósköpunum við leggjum ekki meiri áherslu á að reikna það út hver kostnaðurinn Í Bandaríkjunum hafa verið framkvæmdar rannsóknir sem áætla kostnað samfélagsins af fátækt og þessi kostnaður hefur verið metinn sem 5,4% af vergri landsframleiðslu Bandaríkjanna. Þetta eru gríðarlegar fjárhæðir. Ef við yfirfærum það hlutfall á íslenska verga landsframleiðslu þá þetta 150 milljarðar á ári, sem er kannski ekki sanngjarnt að gera en setur þetta í smá samhengi. Ef við deildum þeirri upphæð á hvern fullorðinn einstakling á Íslandi þá eru það rúmlega 500.000 krónur á ári. Það væri hreinlega ódýrara fyrir samfélagið að gefa öllum sem búa undir eða við fátæktarmörk þennan pening. Það væri mannúðlegra líka. Það væri win-win. En segjum sem svo að við séum helmingi betri en Bandaríkin, bara til þess að vera sanngjörn, þá þetta samt 75 milljarðar sem sirka það sem við setjum í Landspítalann á ári hverju. En forseti, tilgangurinn með þessum vangaveltum einmitt að benda á mikilvægi þess að hafa þessar upplýsingar hvað fátækt kostar okkur, út af því að ég get ekki séð þessar upplýsingar séu til. Ber okkur ekki að rannsaka neikvæðar afleiðingar ákvarðana ráðherra og kostnaðinn sem þær afleiðingar hafa fyrir samfélagið til lengri tíma? Þetta ekki ólíkt því sem verið að ræða hérna varðandi loftslagsmálin og umhverfismálin, að við skoðum bara hvað ákvarðanir okkar, hvaða áhrif þeir hafa, hvort þau séu jákvæð eða neikvæð á samfélagið til lengri tíma litið. Þetta skiptir máli. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson.
Virðulegur forseti, ég er kominn hérna í ræðustól, eiginlega foxillur, reiður. Hvernig dirfist Alþingi að setja lög í þessum þingsal, lög sem mismuna fólki svo gróflega að það nær engri átt. Að það séu til lög að borgari sem er að fá greiddar bætur upp á 115.000 krónur dráttarvexti og neitar að taka við þeim, er þvingaður til að taka við þeim. Ekki nóg með það, heldur þessar bætur notar til að skerða að hún fá ekki sérstaklega húsaleigubætur og skerða venjulega húsaleigubætur. Hversu langt getum við gengið í því að níðast á þeim sem geta ekki varið sig? Hvernig getum við leyft okkur að breyta dráttarvöxtum í refsingu til að ná 60, 70 og yfir 100% tilbaka að viðkomandi einstaklingum, veiku fólki, með lögum frá Alþingi? Það stendur skýrt í stjórnarskránni. Það er bannað að mismuna. Hvernig getum við haft svona lög? Og það skuli vera gert þannig að skuldir upp á 100.000 séu stofnað vegna dráttarvaxta sem venjulegt fólk út í bæ fær að eiga. Dráttarvextir vegna þess að dróst úr hófi fram að borga þessu fólki þar sem það átti rétt sín á. En með því að ríkið dró lappirnar í 2 ár að borga þetta, þá gátu við safnað upp dráttarvöxtum sem þeir gátu notað til að stela fólkinu bótunum. Hvers slags vinnubrögð er þetta? Þetta er okkur til háborinnar skammar og ég spyr bara, hvernig gátum við lyft okkur það? Og hvers vegna í ósköpunum erum við ekki löngu búin að breyta þessu? Vegna þess að ég tala eigin reynslu fyrir 20 árum síðan, fékk ég 3,2 milljónir í bætur sem endaði í 600.000 krónum tapi. Það sýnir það að það hefur ekkert breyst. Og fólk er að fá fullar bætur og passa sig að eyða þeim ekki vegna þess að veit að það er að greiða tilbaka eins og ein kona gerði, skynsöm. Hún þurfti að borga 12.000 krónur meira heldur hún hékk tilbaka. Þá tekur til máls að lokum hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, síðastliðinn föstudag var ég þess heiðurs aðnjótandi að hlýða á sænsku baráttustúlkuna Gretu Thunberg ávarpa 250.000 aðgerðarsinna í Battery Park í New York. Í ræðu sinni talaði Greta fyrir raunverulegum aðgerðum stjórnvalda í loftslagsmálum eins og hún hefur gert síðastliðið ár með stórkostlegum árangri. Og í ræðu sinni gaf hún lítið fyrir þjóðarleiðtoga sem gerði það eitt að biðja sjálfur með henni og tala aðdáun sína á baráttu hennar. Greta sagðist enga aðdáun þurfa frá þjóðarleiðtogunum. Hún vildi raunverulegar og áhrifaríkar aðgerðir strax til þess að bregðast við þeirri alvarlegu vá sem að jörðinni steðjar. Ég get ekki verið meira sammála. Virðulegur forseti, Píratar setja umhverfismál og aðgerðir í loftslagsmálum í forgang á þessu þingi rétt eins og því síðasta. Okkar fyrsta mál var að efla aðkomu almennings í vernd náttúrunnar með því að leggja til að umhverfissamtök hafi sterkari réttarstöðu þegar kemur að því að bregðast við þegar að framkvæmdir standa fyrir, geti þar með kært ákveðnar framkvæmdir til dómstóla eigi þeir aðild að máli fyrir úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála. Í dag munu Píratar mæla fyrir máli árangurstengingu kolefnisgjalda sem leggur það til að kolefnisgjöld hækki og lækki eftir því hversu vel okkur gengur að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins minnkun útblásturs. Og að lokum munu Píratar sem sitt 3. forgangsmál leggja til grænan sáttmála. Pólitískan sáttmála sem gengur út á það að Ísland fari í raun og sann að beita sér bæði hér heima og alþjóðlega í víðtæku samræði fyrir því að aðgerðir í loftslagsmálum verði teknar alvarlega, það verði farið í þær strax og það verði gert vel í samstarfi við aðrar þjóðir. En auðvitað er best að byrja fyrst hér heima. Það viljum við Pírata gera í samstarfi við allan þingheim. Þá er umræðu störf þingsins lokið að þessu sinni. Tekið fyrir annað dagskrármálið, ríkisendurskoðandi og endurskoðun ríkisreikninga. Það er frumvarp 125. mál á þingskjali 125, fyrsta umræða.
Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga. Frumvarpi flyt ég fyrir hönd forsætisnefndar Alþingis en nefndin stendur öll að frumvarpinu ásamt áheyrnarfulltrúum Viðreisnar og Flokks fólksins. Með frumvarpinu er nánar skýrt hvenær lög endurskoðendur og endurskoðun, samanber lög nr. 49/2019, taki til starfsmanna ríkisendurskoðunar en lögin taka gildi 1. janúar næstkomandi og koma í stað eldri laga endurskoðendur frá 2008. Af 43. grein stjórnarskrárinnar nr. 33/1944 leiðir að endurskoðun á fjárreiðum ríkisins, stofnana þess og ríkisfyrirtækja fer fram á vegum Alþingis og í umboði þess eftir nánari fyrirmælum í lögum. Er þetta grundvallarþáttur í fjárstjórnarvaldi Alþingis lýtur að eftirliti þess með framkvæmd fjárlaga. Samkvæmt lögum ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga frá 2016 skal ríkisendurskoðandi í umboði Alþingis hlutast til endurskoðunina. Hefur hann eftirlit með fjárreiðum ríkisins, stofnana þess og ríkisfyrirtækja. Er ríkisendurskoðanda meðal annars falið endurskoðun ársreikninga hlutafélaga og annarra félaga þar sem ríkið á helmingshlut eða meira. Samkvæmt 1. málsgrein 4. greinar laga endurskoðendur og endurskoðun sem nú hafa verið sett og taka eins og áður sagði gildi næstu áramót, skal endurskoðun fara fram á vegum endurskoðunarfyrirtækis sem hefur starfsleyfi og skráð í endurskoðendaskrá. Er endurskoðendum skylt að stofna félag rekstur endurskoðunarfyrirtækis í því formi sem þeir sjálfir kjósa og fengið hefur starfsleyfi til endurskoðunarstarfa. Fram hafa komið efasemdaraddir að ríkisendurskoðun og þeir endurskoðendur sem starfa hjá embættinu geti endurskoðað ársreikninga hlutafélaga og sameignarfélaga þar sem ríkið á helmingshlut eða meira, öðruvísi en þá í félagi sem ríkisendurskoðun eða hlutaðeigandi starfsmenn rækju. Frumvarp þetta miðar að því að eyða slíkri óvissu og taka af allan vafa að ríkisendurskoðandi geti framfylgt lögbundinni skyldu sinni án þess að það sé gert í sérstöku félagi. Því er lagt til að tekið verði fram í 21. grein laga ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga að þau ákvæði laga endurskoðendur og endurskoðun að endurskoðun fari fram eingöngu í endurskoðunarfyrirtæki með starfsleyfi sem rekið í sjálfstæðu félagi taki ekki til ríkisendurskoðanda, ríkisendurskoðunar eða starfsmanna embættisins. Samanber 1. grein frumvarpsins en hljóðar svo með leyfi forseta við 1. málsgrein 21. greinar laganna bætist ný málsliður svohljóðandi: ákvæði 4. greinar laga endurskoðendur og endurskoðun gilda þó ekki ríkisendurskoðanda, ríkisendurskoðun eða starfsmenn embættisins. Gildandi lög ríkisendurskoðanda gera ráð fyrir því að þeir starfsmenn ríkisendurskoðunar sem hafa löggildingu til þess að sinna endurskoðun falli undir gildandi lög endurskoðendur að því leyti sem lög krefjast þess að endurskoðunin sé unnin af mönnum sem hafi slík réttindi. Leggja ber áherslu á að með frumvarpinu er engu raskað þeirri skyldu endurskoðenda sem starfa hjá ríkisendurskoðun að fagleg störf þeirra falli að öðru leyti að lögum endurskoðendur og endurskoðun þegar kemur að alþjóðastöðlum endurskoðun og fyrirmælum verklag og faglega starfshætti. En sem sagt verði frumvarp þetta að lögum mun öllum vafa gildissvið laga endurskoðendur og endurskoðun gagnvart lögum ríkisendurskoðanda og endurskoðun ríkisreikninga verða eitt og staða ríkisendurskoðanda, ríkisendurskoðunar og starfsmanna embættisins verður óbreytt. Herra forseti, ég hef nú lokið við að greina frá meginefni þessa frumvarps sem er einfalt í sniðum og legg til að mál þetta gangi til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið. Breyting á ýmsum lagaákvæðum vegna sameiningar Seðlabanka Íslands og Fjármálaeftirlitsins. Þetta er frumvarp 131. mál
á þingskjali 131, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi breytingar á ýmsum lagaákvæðum vegna sameiningar Seðlabanka Íslands og Fjármálaeftirlitsins fyrir hönd meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, en þann meirihluta skipa sá hér stendur Óli Björn Kárason, Ólafur Þór Gunnarsson, Bryndís Haraldsdóttir, Smári McCarthy, Þorsteinn Víglundsson og Willum Þór Þórsson. Þetta á þingskjali 131, 131. mál. Hinn 20. júní síðastliðinn samþykkti Alþingi ný heildarlög Seðlabanka Íslands, samanber lög nr. 92/2019. Jafnframt samþykkti Alþingi lög breytingar á ýmsum lögum vegna sameiningar Seðlabankans og Fjármálaeftirlitsins, samanber lög nr. 91/2019. Í nefndaráliti meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við frumvörpin sem urðu að framangreindum lögum var tekið fram að breytingartillögur meirihlutans við safnlagafrumvarpið væru meðal annars til komnar vegna lagabreytinga sem orðið hefðu eftir framlagningu þess og vörðuðu Fjármálaeftirlitið þannig að það kallaði á breytingu samhliða gildistöku safnlagafrumvarpsins. Þar sem ekki væri fyrirséð hver yrðu afdrif allra þeirra frumvarpa sem komið hefðu fram eftir sameiningu safnlagafrumvarpsins og svo háttaði til mætti búast við að fleiri breytingar þyrfti að gera með nýju frumvarpi á komandi haustþingi. 1. og 6. grein þessa frumvarps kveða á slíkar breytingar og eru til komnar vegna gildistöku laga frystingu fjármuna, dreifingu vátrygginga, laga skráningu raunverulega eigenda og breytingu á lögum greiðsluþjónustu og laga breytingu á lögum vátryggingasamninga, eins og kemur fram í greinargerð. Í ákvæði til bráðabirgða 1 við lög Seðlabanka Íslands, nr. 92/2019, er meðal annars kveðið á heimild til að auglýsa og skipa varaseðlabankastjóra fyrir 1. janúar 2020 þrátt fyrir gildistöku ákvæði laganna. Til að taka af allan vafa að fyrirkomulag þessarar skipunar skuli vera í samræmi við ákvæði 4. greinar laganna, þar sem er í 7. grein frumvarps þessa lagt til að tilvísun til 4. greinar Seðlabankalaga bætist við 1. málsliður ákvæðis til bráðabirgða 1 í lögum. Lagt er til að þetta ákvæði öðlist gildi þegar, en önnur ákvæði frumvarpsins öðlist gildi 1. janúar næstkomandi. Herra forseti, ég óska eftir því að lokinni þessari umræðu að frumvarpið gangi beint til 2. umræðu. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Þá tekið fyrir 5. dagskrármálið, skattleysi launatekna undir 350.000 króna. Það þingsályktunartillaga, 9. mál á þingskjali 9, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Þingmaður væntanlegur í þingsal.
Þá erum við albúin til þess að taka fyrir 5. dagskrármálið, skattleysi launatekna undir 350.000 kr. Þetta er þingsályktunartillaga, 9. mál á þingskjali 9, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu í þingsályktunar skattleysi launatekna undir 350.000 kr. Þetta er 3. forgangsmál Flokks fólksins núna í upphafi þings, 150. löggjafarþings. Ég er flutningsmaður náttúrulega og Guðmundur Ingi Kristinsson er með mér á þessari þingsályktun. Við felum Alþingi að álykta að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram lagafrumvarp fyrir árslok 2020 sem kveði á í fyrsta lagi að tekinn verði upp fallandi persónuafsláttur þannig að skattleysismörk verði við 350.000 kr. og að persónuafsláttur falli niður við 927.087 kr. mánaðartekjur. Í öðru lagi að persónuafsláttur falli eftir sveigðu ferli þannig að vendipunktur miðað við persónuafslátt á tekjuárinu 2019 miðist við 575.000 kr. mánaðartekjur. Og í þriðja lagi að breytingar verði gerðar á skiptingu útsvars og tekjuskatts af skattstofni til þess að jafna tekjumissi vegna hækkunar skattleysismarka á milli ríkis og sveitarfélaga. Í greinargerð með frumvarpinu segir, með leyfi forseta: á undanförnum árum hefur íslenskur efnahagur dafnað. Á sama tíma hefur fjárhagsstaða íslenska ríkisins batnað og verðlag haldist stöðugt. Launaþróun hefur einnig verið jákvæð þrátt fyrir mikinn árangur síðustu ára hefur ábatinn ekki skilað sér til allra. Í skýrslu dreifingu skattbyrði sem unnin var fyrir stéttarfélagið Eflingu og birt í febrúar síðastliðnum kemur fram að milli áranna 1993 og 2015 lækkaði skattbyrði hæstu tekjuhópa en skattbyrði lægstu tekjuhópanna jókst. Á sama tíma hefur fasteignaverð hækkað gríðarlega eins og vitað en vísitala markaðsverðs íbúðarhúsnæðis hefur á síðasta áratug hækkað úr 222,5 stigum í 430,6 stig miðað við ársmeðaltal samkvæmt tölum frá Hagstofunni. Sú þróun kemur verst við lágtekjufólk sem þarf að verja stærstum hluta tekna sinnar í húsnæði. Afleiðingarnar birtast meðal annars í því að hlutfall leigjenda hefur aukist og ungmenni flytja nú seinna að heiman en áður. Á sama tíma hafa laun hinna tekjuhæstu hækkað verulega. Sífellt berast fréttir af ofurkaupi stjórnenda ýmissa fyrirtækja og yfirmenn ríkisstofnana hafa lotið umtalsverðar launahækkanir. Eins og hefur náttúrulega reyndar ekki farið fram hjá neinum. Miðgildi tekna nú 441.000 kr. á mánuði en meðaltekjur eru talsvert hærri eða 553.000 kr. samkvæmt tölum Hagstofu. Aðgerða þörf svo sporna megi við þróun undanfarinna ára og tryggja lágtekjuhópum viðunandi lífskjör. Mikil umræða hefur átt sér stað síðustu árum hvernig breyta í skattkerfinu þannig að það íþyngi ekki þeim sem minnstar tekjur hafa. Meðal annars hafa verið lagðar fram tillögur aukna þrepaskiptingu eignaskatta, lækkun skatthlutfalls og hærri skattleysismörk. Auk framangreinds hefur einnig verið fjallað að hækka skattleysismörk miðað við fallandi persónuafslátt. Fallandi persónuafsláttur felur það í sér að eftir að skattleysismörkum náð lækkar persónuafsláttur í samræmi við tekjuaukningu þar til hann fellur niður við ákveðin efri mörk. Með því að breyta íslensku skattkerfi og taka upp fallandi persónuafslátt hægt að hækka skattleysismörk talsvert og bæta tekjumissi með hærri skattbyrði hátekjufólks. Hér því lagt til að skattleysismörk verði hækkuð í 350.000 kr. á mánuði. Jafnframt lagt til að eftir því sem tekjur hækki umfram það lækki persónuafsláttur
þar til að hann falli loks alfarið niður við 927.087 kr. mánaðartekjur eða við mörk efri skattþrepis í gildandi kerfi. Þá lagt til að persónuafsláttur falli eftir sveigðu ferli og að vendipunktur verði við 575.000 kr. í mánaðartekjur. Í því felst að persónuafsláttur fellur hraðar í byrjun en síðan hægist á falli hans. Þá nær persónuafsláttur núverandi fjárhæð 56.447.000 kr. á mánuði þegar mánaðartekjur nema 575.000 kr. Breytingin skilar því auknum ráðstöfunartekjum til þeirra sem hafa tekjur undir þessum 575.000 kr. á mánuði en persónuafsláttur þeirra sem hafa hærri mánaðartekjur verður lægri en hann nú. Í september 2018 kom út skýrsla jöfnuð í skattkerfinu sem unnin var fyrir þingflokk Flokks fólksins. Í skýrslunni að finna útreikning á kostnaði ríkissjóðs af því að hækka skattleysismörk upp í 300.000 kr. á mánuði og taka upp fallandi persónuafslátt. Miðað var við þar að persónuafsláttur félli niður við 970.000 kr. mánaðartekjur og að vendipunktur miðað við núverandi fjárhæð persónuafsláttar yrði 562.000 kr. Niðurstaða skýrslunnar var sú að með breytingunni þá myndu tekjur ríkis og sveitarfélaga lækka 32 milljarða kr. Hækkun skattleysismarka á 300.000 í 350.000 kr. líkt og lagt til í þessari þingsályktunartillögu kemur til með að auka þetta tekjutap nokkuð en lækkun efri marka vegur þar á móti. Til samningslagafrumvarps samkvæmt tillögugreininni þá þarf að gæta sérstaklega að því að kostnaður við þessa aðgerð dreifist jafnt á milli ríkissjóðs og sveitarfélaga. Í frumvarpinu gæti þannig þurft að kveða á breytingar á útreikningi útsvars, ellegar hætta á því að tekjutap falli að mestu leyti á herðar sveitarfélaga sem hafa minna svigrúm en ríkissjóður til að bregðast við slíku. Því lagt til að breytingar verði gerðar sem tryggi að tekjutap skiptist milli ríkissjóðs og sveitarfélaga eftir hlutfalli meðalútsvars af tekjuskatti. Virðulegi forseti, ég sátt að mæla fyrir þessari þingsályktun. Ég bind vonir við það að ríkisstjórn og hæstv. Efnahagsráðherra sé stoltur af því að fá að taka þetta í fangið og virkilega vinna úr tillögunni eins og hún lögð fram. Í ljósi þess að við erum að tala einstaklinga sem að vinna fulla vinnu, láglaunastörf og að fá, eins og ég búin að fá ansi marga launaseðla sem ég nú ekki með hér og nú og mun ekki fara að sýna hér í þessum háttvirta ræðustóli. En að hugsa sér að einstaklingar sem að vinna fullan vinnudag, 8 stunda vinnudag, 40 stunda vinnuviku, þeir eru ekki að fá útborgað nema í kringu á bilinu 262.000 til 284.000 kr. Ég að tala láglaunastéttirnar í landinu. Það eru meira að segja undir 300.000 kr. útborgað. Hugsið ykkur. Sama tíma fórum við létt með það að þiggja 43% launahækkun á einu bretti þegar kjararáð kom með sína frægu niðurstöðu á því hversu mikið við varum metin og hversu háar tekjurnar okkar yrðu að vera. Það er í rauninni óþolandi að horfa upp á þessa gífurlegu stéttaskiptingu sem í landinu í dag. Það er óþolandi að 50% allra launþega í landinu skuli vera með 441.000 kr. eða minna í tekjur, samkvæmt Hagstofu Íslands. Hvað þýðir það í útborguð laun? 441.000 kr. Hvað þýðir það í útborguð laun? Virðulegi forseti. Það eru rétt ríflega 300.000 kr. Svo erum við að furða okkur, eða að minnsta kosti mætti halda það, að þeir sem hér starfa á hinu háa Alþingi trúi því bara ekki að yfir 10% barnanna okkar líði hér mismikið skort. Því að ég trúi því ekki að við séum í rauninni þannig að upplagi og þannig innrætt að ef við værum virkilega meðvituð og tryggum því að 10% barnanna okkar hér væru fátæk og liðu hér skort, að þá hljótum við og hlýtum við að taka utan það og reyna að gera eitthvað í málinu. Þannig að þessi hægagangur sem hefur verið hér á hinu háa Alþingi, það lýtur að því
að koma til móts við þá sem höllustu fæti standa, hann í mínum huga algjörlega óviðunandi og algjörlega síðasta sort. Og hann endurspeglar í engu þau loforð og þær væntingar sem að háttvirtir þingmenn og hæstvirtir sitjandi ráðherrar gáfu þjóðinni fyrir síðustu kosningar. Það nokkuð ljóst. En eins og ég hef áður sagt og mun halda áfram að segja, þá það einfaldlega þannig að það eru ákveðin mál sem að hlýtur að vera eðlilegt að við tökum saman höndum og reynum minnstakosti að gera hvað sem í okkar valdi stendur til þess að hrinda þeim í framkvæmd. Og þessar 350.000 króna lágmarksútborgulaun fyrir fulla vinnu, það er eitt af þeim. Öll forgangsmál Flokks fólksins lúta að því að útrýma fátækt. Flest þeirra koma í formi þingsályktunar til þess einmitt að gefa okkur möguleika á því að taka saman höndum hvar í flokki sem við stöndum og virkilega fylgja þeim eftir. En það er eins með þetta mál þegar ég mæli fyrir því. Hér sitja núna inni 5 háttvirtir þingmenn ásamt mér hér sjálfri af 63. Áhuginn fyrir þeim málum sem við höfum verið að mæla hér fyrir, hann hefur, ef það þá verið, það hefur náttúrulega stundum bara verið akkúrat engin, en það í rauninni sárara en tárum taki. Þegar það svona augljóslega, vísvitandi, sýnd lítilsvirðing við því sem við erum hér að reyna að berjast fyrir. Það gekk það langt, virðulegi forseti, að þegar við töluðum hér undir stefnuræðu hæstvirts forsætisráðherra, ég talaði hér í ríflega 8 mínútur sem sneru allar að því að benda á hversu ekkert hefði áskotnast á þessum tíma frá því að þessi ríkisstjórn tókst til starfa, hvað lýtur að því að virkilega hjálpa fólki sem býr hér við neyð og skattlagt í sárri fátækt. Ég talaði ekki neitt annað og háttvirtir þingmenn Vinstri grænna hlógu upp í opið geðið á manni. Sátu hér og hlógu þegar maður var að tala það hvernig hlutirnir væru. Og ég ekki að segja að það hafi verið allir sem gerðu það en 2. Og ég að segja að það er með ólíkindum ef að einhverjum þingmanni finnst það fyndið þegar við stöndum hér og bjöggum til stjórnmálaflokk til þess að reyna að útrýma fátækt. Sama tíma verið að tala hér MeToo og sleppa því að vera með eineltistakt á aðrar en að þurfa að standa hér í þessum háttvirta ræðustóli, hlustandi á fliss og hlátur yfir því sem að maður að boða hér. Það síðasta sort. Og þetta kannski eitthvað af því sem að maður á eftir að taka aftur til undir störfum þingsins. En í þessu máli hér, 3. forgangsmáli Flokks fólksins, þá erum við að tala skattleysi launatekna undir 350.000 krónum. Og ég veit að það engin ofsæll af því sem að vinna fulla vinnu. Engin. Og mér þetta gaman að sjá þann alþingismann háttvirtan koma hér upp og segja einhver væri sæll af því og of góður fyrir það að fá 350.000 króna lágmarksframfærslu. En staðreyndin sú, virðulegi forseti, að allt það sem við erum að bjóða þjóðinni upp á í dag, allt það sem að launþegarnir búa við í landinu í dag, sú fátækt sem í landinu í dag, mannanna verk. Og það í okkar höndum að útrýma henni og engra annara. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir að mæla hér fyrir þessari tillögu sem samhljóða tillögu sem flutt hefur verið 2 svar áður af háttvirtum þingmanni Ólafi Ísleifssyni og var flutt hér í fyrra án þess að núverandi þingmenn Flokks fólksins tækju þátt í þeirri umræðu. Og ég hnaut aðeins það vegna þess að það nú þannig, herra forseti, að það ekki venja að menn taki mál sem að sitjandi þingmenn hafa flutt undanfarin þing og geri þau að sínum nema þá kannski með samkomulagi þar
Og þess vegna hnaut ég nú þar sem að hv. þingmaður talaði að taka saman höndum þetta mál og það hefði nú verið bara létt verk fyrir hana og aðra þingmenn eða annan þingmann Flokks fólksins að leita samkomulags og taka saman höndum að flytja þetta mál hið 3. sinni. Og ég ætla að biðja forseta að hafa góða skikkan á fundinum en þannig mál með vexti að eins og ég sagði áður þá var þetta mál flutt nánast óbreytt hér á 148. og 9. löggjafarþingi. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann í ljósi þess sem hún talaði hvað þetta skiptir nú miklu máli og ég alveg algjörlega sammála það, að það langar mig til að spyrja hann að því hvers vegna hún sem sagt leitaðist ekki við það og annar þingmaður þessa ágæta flokks leitaðist ekki við það að taka saman höndum við þann sem áður hafði flutt tillöguna nánast óbreytta svona til þess að fá breiðari samstöðu á bak við hana. Og þá svarar andsvari hinu fyrir að sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég hef nú bara sjaldan og eiginlega aldrei frá því ég kom hér á þetta háa Alþingi upplifað aðra eins ósvífni. Eins og kemur hér frá hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni. Þetta mál 300.000 krónur sem hefur verið flutt hér tvisvar var flutt af þáverandi þingflokksformanni Flokks fólksins sem var vikið úr Flokki fólksins eftir að hann var með sínum núverandi félögum allnokkrum hér á Klausturbar, salla minninga. Flokkur fólksins greiddi hátt í 1 milljón króna fyrir þá útreikninga sem að fylgdu þeirri tillögu. Við vorum flutningsmenn með hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni eðli málsins samkvæmt sem hans félagar í Flokki fólksins þá. Þannig ég veit ekkert á hvaða vegferð hv. þingmaður þegar hann kemur með þessa dylgjur, því að ef við þurfum að fara að leita einhverja samninga í sambandi við mál sem að við höfum alfarið unnið og alfarið greitt fyrir Flokkur fólksins, þá held ég að sé nú fokið flest í skjól. Ég efast nú það að hv. Miðflokkur kærði sig það að við varum að hirða af honum mál sem hann hefði greitt sérfræðingum fyrir að koma á laggirnar. Mér þætti það afskaplega undarleg vinnubrögð. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, til þess að svara þessari meintu ósvífni að þá hér tillaga til þingsályktunar frá 149. löggjafarþingi, þar að segja í fyrra, samhljóða þeirri sem hér lögð fram. Og hér segir með leyfi forseta: flutningsmenn eru Ólafur Ísleifsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Guðmundur Ingi Kristinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Inga Sæland og Karl Gauti Hjaltason. Þetta sama tillagan og verið að flytja nú og ég segi aftur, ef að mönnum í mun að fá hér samstöðu mál og það stóð nú ekki í mönnum að vera með á þessari tillögu í fyrra en þó þeir tæki ekki þátt í umræðinu á þeim tíma. En þá segi ég aftur, hvers vegna leita menn þá ekki leiða til þess að taka saman höndum við aðra sem að hafa svipaðan áhuga og til þess að breikka stuðning við tillöguna sem hér til umræðu. Og ég held að svona bara, og ég ítreka það að það hefur ekki verið til siðs að menn tækju tillögur annarra þingmanna, annarra flutningsmanna fyrir 1-2 árum síðan og gerðu þær að sinni nema með því að hafa allavega samband við viðkomandi. Og það getur vel verið að þetta komi illa við þingmennina en en það verður það bara að hafa það. En þetta nú þær staðreyndir sem hér eru framlagðar að svona var þessu máli háttað. Og ég held að það sé nú vænlegra ef við erum að berjast fyrir þá sem að minnst mega sín sem við höfum áhuga á að gera, að það veitir ekki af í þessum sal akkúrat núna að leita samstöðu og eins og þingmaðurinn hv. Orðaði þetta svo ágætlega að taka saman höndum að vinna þessum málum saman. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland.
Virðulegi forseti, ég er nú eiginlega að verða algjörlega pass. Ég átta mig nú eiginlega ekkert á því á hvaða vegferð hann er nema að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson nema bara á þeirri siðferðilega taktísku vegferð sem að Miðflokknum einum er lagið. Þetta var þingmál Flokks fólksins frá A til Ö. Öll hugmyndafræði kemur hér frá öryrkjum Flokks fólksins frá A til Ö. Haukur Arnþórsson, hv. stjórnsýslufræðingur, fékk greitt fyrir það að koma með alla útreikninga varðandi þessa þingsályktun frá A til Ö. En í þessu tilviki var fyrrverandi þingflokksformaði veittur sá heiður að mæla fyrir tillögunni. Og ef þér dettur það í hug, hv. þingmaður, að ég fara að eltast við Miðflokksmenn í einhverjum tilgangi, þá er það mesti misskilningur. En þið eru alltaf velkomnir að styðja við góð málefni sem Flokkur fólksins leggur fram. Og hv. þingmaður veit það líka mæta vel að þeir eru 4 eða fleiri þingmenn í flokki, þá geta ekki allir verið að tala eins og þið sýnist í ræðupúlti Alþingis. Og í þessu tilviki, þegar ég var ekki hér í umræðunni í seinna skipti sem við fluttum þessa tillögu, heldur minn ágæti þingflokksbróðir Guðmundur Ingi Kristinsson, þá væntanlega býst ég við að hafi verið vegna þess að ég var einfaldlega ekki í þingsalnum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða hér þingsályktunartillögu Flokks fólksins skattleysi launatekna undir 350.000 krónum. Í sjálfu sér erum við ekki að tala annað á mannamál en það að þessar gigantísku skattahækkanir sem hafa dunið á launafólki frá 1988 að þeim verður bara skilað tilbaka. Því staðreyndin er sú að árið 1988 við upphaf staðgreiðslu borguðu þeir sem voru á lægstu launum enga skatta. Og það er eiginlega með ólíkindum ef við horfum á hvernig launataxtar eru hjá almennu launafólki. Inn á vef VR eru launataxtar fyrir 14 ára unglinga upp á 178.000 kr. á mánuði og fyrir 17 ára unglinga upp á 255.000 kr. á mánuði, sem er yfir þeim meðaltekjum sem flestir öryrkjar fá í sín lífeyrislaun, sem eru 247.000 og skilar ekki nema 215.000 kr. útborgað eftir skatta. Ef við horfum á byrjunarlaun í verslunum hjá VR, þá er það 287.408 kr. á mánuði og eftir 5 ár 315.264 kr. Þetta er vel undir þessu 350.000 sem við erum að tala að eigi að vera skattlaust, sem sýnir fram á það hversu fáránlega lægstu laun hafa setið eftir. En það er búið að setja upp kerfi það að hvernig á að hækka launin, og það er svokallaðir lífskjarasamningar, og inn á ASÍ kemur fram að 1. apríl 2019 eigi lágmarkslaun að vera 317.000 kr. En 2022 eiga að vera komin í heila 368.000 kr. Þannig var löskupinn. Þannig að við þurfum aldeilis að taka okkur á til þess að bara ná launum upp í það að það sem ætti að vera í dag að ná launum upp í það sem við erum að tala og á að vera og ætti að vera lágmark útborgað skattlaust í dag ef rétt væri gefið. Við gleymum ofta í því að 300.000 kr. lágmarkslaun, að þeir sem eru á lægstu launum í dag er að fá útborgað eftir að búið að taka skatt og draga frá aðrar önnur gjöld, þá er útborgunin 230.000 kr.
Og það segir sig sjálft að 2 einstaklingar á lægstu launum með 230.000 kr. útborgað eða 460.000 kr. á mánuði, að það verði ekki beysið að lifa á því. Vegna þess að flestum tilfellum er þetta fólk að borga 50-70 og jafnvel yfir af þessum launum, 50-70% og jafnvel yfir af þessum launum í húsaleigu. Bara rúm 200.000 kr. húsaleiga er 50% af þessum launum, eða rétt 230.000 kr. Og þá er eftir að eiga fyrir öllu hinum. Það er annað í þessu og það er til dæmis persónuafslátturinn. Þarna erum við að breyta því að persónuafslátturinn gangi ekki upp allan stigann. Við getum alveg gert okkur grein fyrir því að þeir sem eru á hæstu launum, 2-3 milljónum, persónuafslátturinn upp á rúmar 50.000 kr. skiptir þá engu máli. Það er svo lítil hlutu að prósenta af þeirra launum að það væri bara ósköp eðlilegt að þessi einstaklingar sem eru á þetta háa launum, þeir væri ekkert bara með persónuafslátt. Og þess vegna er í þessari þingsályktunartillögu tillaga um það að byrja að skerða persónuafsláttinn við 575.000 kr. Þeir sem eru þar undir fá mest út úr þessum þingsályktunartillögu og þeir sem eru þar fyrir ofan byrja að skerðast smátt og smátt. Og við 970.000 kr. á mánaðartekjur verður vendipunktur þar sem persónuafsláttur fellur niður. Og það myndi þýða það, að við sem þingmenn flestir myndum þá lenda í þeim hóp þar sem við fengjum ekki persónuafsláttinn og það væri mjög ásættanlegt ef það myndi skila sér til þeirra sem virkilega þurfa á því að halda. Flokkur fólksins hefur staðið að þessari þingsályktunartillögu frá upphafi. Þessi þingsályktunartillaga var og hugmyndafræðin henni var löngu komin fram áður en þeir sem áður en Ólafur Ísleifsson, ættustur þingmaður Ólafur Ísleifsson var kominn inn sem og kominn í Flokk fólksins. Þá var þessi tillaga þegar komin fram. Hún var löngu áður komin á dagskrá. Og það fer ekkert milli mála og það er bara alveg skýrt í þessu dæmi að það var Flokkur fólksins sem kom þessu mála á dagskrá. Það var Flokkur fólksins sem lét reikna út vandaða skýrslu það hvað þetta myndi kosta og það var Flokkur fólksins sem borgaði þessa skýrslu. Og þess vegna er það alveg stórfurðulegt að Miðflokkurinn og það umræða sem Þorsteinn Sæmundsson hefur beitt hér í þessum pontu það að Flokkur fólksins sé að ræna einhverju frá einhverjum er svo langt út úr kortunum að það er með ólíkindum. Og ég held í sjálfu sér að viðkomandi hv. þingmaður ætti nú að líta í eigin barm í þeim efnum þegar hann horfir aftur í tímann, þegar hann var með svokallaðan nefnd endurskoðun almannatrygginga. Hverjir sátu þá eftir? Hverjir fengu krónu á móti krónu burt? Hverjir sátu eftir og fengu ekki krónu á móti krónu burt? Það voru öryrkjar. Þannig að segjast vera að berja fyrir þá sem mest, það er alveg á hreinu. Flokkur fólksins var stofnað til þess og einbeitti sér eingöngu að því að berjast fyrir þá sem hafa það verst í þessu þjóðfélagi, eldri borgara, öryrkja og láglaunafólk. Og við munum halda því áfram og við hikum ekki eina sekúndu við það að leggja fram mál sem er okkar mál frá A til Ö og hefur alltaf verið sama þó að einstakir þingmenn hafa orðið upp við að bara ótrúlega framkomu á bar á sama tíma og fjárlög voru rædd í þessu sal og við rákum þá bara úr flokknum vegna þess að við höfðum þessa klósur til að reka þá. Og þar af leiðandi er það mjög undarlegt að sömu einstaklingar ætla síðan fara að skreyta sig á þeim fjöðrum sem Flokkur fólksins á og hefur borgað fyrir.
Það er ekki boðlegt. En þetta er gott mál og þetta vonandi nær það ekki fram að ganga vegna þess að þetta skiptir fólk gífurlegu máli sem er á lægstu launum þannig að það eigi smámöguleika á því að lifa mannsæmandi kjörum og við ættum að einbeita okkur á því frekar en að vera með einhvern undarlega fyrirbrigði það að einhverju sé að stela einhverju. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Ég þakka nú hv. þingmanni fyrir prýðisræðu sem hann hefði einnig getað haldið í fyrra sama efni ef að hann hefði tekið þátt í umræðunni þá, sem hann gerði ekki. En það verður nú að segjast eins og að þessi tillaga er náttúrulega í sjálfu sig góð, enda byggist hún á tillögu sem þegar er búið að leggja fram 2 sinnum áður. En það vekur samt athygli að hún er svona frekar aðeins útþynnt og greinargerðin sem að fylgir þessari tillögu nú er náttúrulega ekki svipur hjá sjón miðað við þá greinargerð sem fylgdi þessari tillögu hér í fyrra og fer mjög vel yfir þróunina sem hefur orðið á skattbyrði, sérstaklega meðaltekjufólks og lægri tekjuhópa. Tekur sem sagt ekki á því sem slíku. En nú er það þannig að ég verð að leiðrétta hv. þingmann. Ég talaði hvergi þjófnað í andsvari mínu hér áðan. Ég sagði hins vegar að það hefði verið til siðs hér að ef menn væru að taka upp tillögur sitjandi þingmanna þá væri yfirleitt svona hátturinn sá að menn hefðu samráð við þá þingmenn eða þann þingmann sem hefði flutt þá tillögu áður. Og þetta er nú svona bara regla sem hefur verið í heiðri höfð og orðið þjófnaður eða eitthvað slíkt kom ekki af mínum munni í þessum ræðustóli og ég bið forseta að gaumgæfa það ef slíkt hefur komið fram í mínu andsvari hér áðan að ég hafi vænt fólk þjófnað þá þætti mér vænt að forseti gaumgæfði það en ég vil vekja athygli forseta á því að svo er ekki og heldur var þetta sett fram eins og ég rakti nú áðan. Þannig að menn ættu nú að fara varlega í það að vera hér með slík brigsl. Það breytir hins vegar ekki því eins og ég segi að málið er þarft og ágætt en ég myndi í sjálfu sér vilja leggja til við flutningsmenn að þeir skerptu á tillögunni líkt og gert var í tillögunni í fyrra þar sem gert var ráð fyrir því að viðkomandi lagabreytingar yrðu gerðar fyrir lok árs 2018. Í tillögunni núna er gert ráð fyrir því að nauðsynlega lagabreytingar til þess að tillagan komast á koppinn verði gerðar fyrir lok ársins 2020. Sem sagt þetta er 1,5 ár. Þetta þykir mér að menn ættu nú svona aðeins að skoða og skerpa á tillögunni sérstaklega og þegar hún er komin til meðferðar í nefnd vegna þess að ég held að við getum þó öll verið á einu máli það að þeir sem að lakast hafa kjör hér á Íslandi og bágast eru settir eiga ekki að bíða eftir réttlæti eins og fram kom í ræðu þáverandi hv. þingmanns og núverandi hæstv. Forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur hér fyrir 3 árum síðan. Og þess vegna er það náttúrulega mjög mikilvægt að þau skref sem stigin eru fyrir þá sem bágast standa séu stigin eins hratt og örugglega eins og hægt er. Ég tók eftir því að þó að það sé nú óskylt þessu máli hér að hv. þingmaður minntist á nefnd sem að ég stýrði eftir fráfall Péturs Blöndals heitins, hv. þingmanns, endurskoðun almannatryggingakerfisins. Og þingmaðurinn spurði hverjir sátu eftir. Jú, það voru öryrkjar, sagði hann. Það er vegna þess að það náðist ekki samstaða í nefndinni
það sem að þar var til úrlausnar, þrátt fyrir það að sá sem stýrði nefndinni dragi niðurstöðu nefndarinnar og skýrslugerð í líklega 2 mánuði, ef ég man rétt, til þess að freista þess að ná fullkominni samstöðu málið. En þessi fullkomna samstaða náðist ekki vegna þess að öryrkjar, þar að segja Öryrkjabandalagið þá, ásamt flokkum á vinstri væng, vildi ekki taka þátt í að afgreiða málið. Það gerðu hins vegar eldri borgarar og fengu bót sinna mála á nokkurn hátt með því að þeir stóðu að því að afgreiða málið. Og það er ekki á ábyrgð þess sem hér stendur að fulltrúar öryrkja í þessari nefnd og eða Öryrkjabandalagið vildi ekki standa því að ljúka þessu máli þá. Það er ekki á ábyrgð þess sem hér stendur. Það er á ábyrgð fulltrúa Öryrkjabandalagsins í nefndinni og Öryrkjabandalagsins sjálfs. Það er hins vegar mjög miður að sú samstaða skyldi ekki nást þá og það er mjög miður að öryrkjar skyldu sitja eftir vegna þess og það virðist nú svo að það sé enn erfitt að koma málum öryrkja hvað þetta varðar í gott horf vegna þess að ekki hefur það gengið björgulega í nefnd sem nýlokið hefur störfum og hv. þingmaður átti sæti í einn stjórnarandstöðu þingmanna. Það vísu fréttist ekkert í aðra flokka svona hvað gerðist í þessari nefnd fyrir að niðurstaðan var fengin. En niðurstaðan var ekki hagfelldari öryrkjum nú heldur hún var þá, því miður. Því miður. Og veitti nú ekki af. En þetta er nú einfaldlega þannig að þegar er verið að vinna flókin mál, að þá tekur það á og það tekur tíma og það þarf mikinn samningsvilja og traust. Og auðvitað skil ég það vel núna til dæmis. Ég skil það vel að fulltrúar öryrkja í nefndinni sem nú var við störf hafi ekki traust á núverandi stjórnvöldum. Ég skil það mjög vel. Og núverandi félags- og barnamálaráðherra, ég skil það bara mæta vel. En þetta var útúrdúr og er ekki málið sem við erum að ræða hér. Við erum náttúrulega að ræða það að skattleysismörk verði hækkuð á Íslandi og í sjálfu sér þurfum við ekkert að bera það saman við eitthvað annað. Við þurfum ekkert að bera það saman við einhverja launahækkun sem þingmenn fengu og hafa nú ekkert fúlsað við henni, held ég. Við þurfum ekkert að bera það saman við það. Okkar verkefni er ekkert að búa hér til einhverja togstreitu milli tekjuhópa í þjóðfélaginu. Þvert á móti, okkar hlutverk er hér að brúa það bil sem best við getum. Að brúa það bil sem best við getum. Og við gerum það ekki neitt með því að vera með einhverja yfirlýsingar hér í ræðustólum að það sé hræðilegt að þingmenn fengu launahækkun. Það er að segja með því að þeir hafi tekið móttekið hana. Ég held að það sé alveg ljóst. Og það er einnig líka í sjálfu sér hvimleitt að menn skuli koma hér í ræðustól eins og hv. þingmaður Inga Sæland gerði hér áðan og fór að tala niður til siðferðis Miðflokksins. Já, ég bara óska henni til hamingju með það að vera yfir það siðferði hafin. Ég held að það hljóta að vera einhvers virði. En það er náttúrulega í sjálfu sér kemur náttúrulega ljós á hverjum degi hvaða siðferði við búum yfir, þingmenn sem sitjum hér. Og ég held að það sé bara ágætt fyrir okkur að gaumgæfa það á hverjum degi. En að því sögðu þá ítreka ég það náttúrulega að ef að þingmönnum Flokks fólksins háttvirtum hefði verið mikið niðri fyrir að taka saman höndum við aðra þingmenn og flokka hér á þinginu þetta mál, þá hefði verið ágætt að sjá tilburði til þess áður en að málið var lagt fram. Og það þýðir ekkert að anskotast í þeim sem koma hér og taka til máls undir þessum dagskrárlið
út af því að þeir séu einhvern veginn öfugsnúnir við þessu máli. Ég kannast ekki við það að það hafi verið leitað eftir því að Miðflokkurinn til dæmis styddi þetta mál eða væri meðflutningsmaður eða við værum meðflutningsmenn þingfólk Miðflokksins. Og ég veit ekkert nema við hefðum brugðist vel við því ef eftir því hefði verið leitað. En ég segi aftur, þetta mál er svona aðeins útþynnt miðað við það sem það var lagt fram til dæmis í fyrra og árið þar áður. En málið er gott engu að síður og fær vonandi góða afgreiðslu hér á þinginu. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu og ég vil taka það strax fram og biðjast afsökunar strax ef ég hef farið með rangt mál og talað þjófnað og þá biðjast afsökunar á því og enn og aftur. En það er svolítið undarlegt ef við förum að horfa á það í baksýnisspegilinn að hv. þingmaður finnur að því að þetta mál eigi ekki að taka að leggja frumvarp fyrir árslok 2020. Þetta er eitt af 5 málum Flokks fólksins, forgangsmál. Og þau koma núna hvert inn á fætur öðru og í lokin mun koma mál þar sem skýrir út nákvæmlega hvernig við ætlum að fjármagna allt okkar velferðarpakka. Þar mun koma vel og veldilega fram skýringar á því hvernig þetta allt fer fram og hvernig við ætlum að fjármagna þetta og þannig að það fer ekki á milli mála að við munum sýna fram á það og við munum nota auðvitað í þeirri röksemdafærslu alla þann útreikning við þurfum að halda og sérstaklega þann útreikning við höfum þegar borga fyrir í Flokki fólksins. Og síðan er annað sem er í undarlegt í þessu sambandi er að af hverju við hefum ekki fengið Ólaf Ísleifsson með eða Miðflokkinn. Það er einfaldlega vegna þess að viðkomandi einstaklingar voru komnir í krull með Miðflokknum, að ganga yfir hann. Miðflokkurinn var að krulla með því að reyna að vela inn menn úr öðrum flokkum sem ég get ekki ímyndað með sér gott siðferði eða eðlilega háttalag hér á þingi. Það getur svo sem vel verið að ég sé villu við þar og ég spyr bara, er þetta það sem er eðlilegt að ganga í því að reyna að vela menn úr öðrum flokkum og í stjórnarandstöðu sem eiga að berja saman gegn ríkisstjórn? Er það kannski eðlileg meðferð mála hjá Miðflokknum? Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, af því að þingmaðurinn spyr hvort að það sé til einhvers að véla fólk yfir í aðra flokka, þá erum við nú öll fullorðið fólk hérna inni og tökum okkar ákvarðanir út frá því. En ég vil hins vegar vekja athygli þingmannsins á því að þeir 2 ágætu hv. þingmenn sem að bættust við þingflokk Miðflokksins nú fyrir skömmu komu til liðs við Miðflokkinn eftir að þeirra eigin flokksmenn hefðu rekið þá úr sínum flokki. Þannig að þegar að þeir komu til liðs við Miðflokkinn voru þeir óflokksbundnir þingmenn sem að í raun og veru höfðu verið á hrakhólum vegna þess að leið og þeir voru reknir úr sínum fyrra þingflokki þá mistu þeir þáverandi skrifstofuhúsnæði sitt og voru, eins og maður segir, svona frekar einir á báti í þess orðs fyllstu merkingu. Þannig að allt tal það að Miðflokkurinn hafi verið að véla fólk til sín, það eru náttúrulega allir velkomnir þangað, sérðu, hv. þingmaður, og auðvitað fögnum við hverjum góðum liðsmanni sem gengur til liðs við Miðflokkinn og ég get alveg trúað því að fleiri þingmenn eiga til að fylgja þessum 2 sem að hingað til hafa komið til liðs við þennan góða flokk. En ég vil bara vekja athygli þingmannsins á því að þegar að þessi 2 heiðursmenn komu til liðs við Miðflokkinn
þá voru þeir utan flokka vegna þess að þeirra eigin fólk hafði rekið á úr þingflokki sínum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Þingmanni fyrir andsvarið, en ég veit ekki og veit þá að þessi umræða sem fór fram á Klausturbar á sínum tíma, að viðkomandi þingmaður var ekki í þeirri samkundu, en það sem fór þar fram hefur verið ítarlega sagt frá í fjölmiðlum og honum finnst kannski ekki hafa verið ástæða og næg ástæða þar sem þar fór fram til að reka viðkomandi úr okkar flokki, menn sem voru að marka það að fara úr okkar flokki og ganga yfir í Miðflokkinn á fyllirí á sama tíma og fjárlögin voru í umræðu hér 100 metrum frá. Það kannski eðlilegasta vinnubrögð hjá Miðflokknum, ég veit ekki, þetta kannski bara eitthvað sem þeim finnst bara ósköp eðlilegt, en við í Flokki fólksins finnst það ekki. Við höfðum þessa klásúlu, við rákuðum út af því og það sem ég fylgdi máli minni, og það tók mig ekki 12 tíma ákvæða þess að reka það úr flokknum, var enda ræðan sem þau heldur að þau voru að fara út af þessu 4 tíma fyllirí og það sem þau hraunuðu yfir alla og öryggi og ég veit ekki hverja konur og á því líka fáránlega hátt sem við vitum nú þegar, var það að þau þökkuðu hverju öðrum fyrir frábært kvöld og góðar umræður. Og ef þetta veganestið sem menn þurfa að hafa til að komast inn í Miðflokkinn, þá eru þeir bara velkomnir þar. En það setur okkur líka það að mína siðferði og siðferði Flokks fólksins á það stig að við viðurkennum ekki svona hluti og við höfum ekki samband við svona menn sem hafa sér svona og við erum ekki í samkvæmlu við á einn eða neinn hátt og munum ekki vera. Og það það sem við stöndum við. Og þá svarar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég ætla nú að byrja á því að biðja þingmanninn að velvirða við mig að ég tók ekki afsökunarbeiðni hans áðan sem ég geri fúslega. Það byrja á því. Nú það þannig að sá sem hér stendur var ekki á Klausturbar þetta umrædda kvöld. Fylgdist þar ekki með umræðum, tók ekki þátt í þeim. Hann var reyndar staðsettur hér í stóli forseta þetta kvöld. Þannig að það sem þar fór fram var ég ekki viðstaddur. Hef hins vegar aldrei varið á, mun aldrei gera. Hef ekki dregið úr þeirri vanvirðingu sem það fór fram. Ég trúi því nú innst inni að allir menn og konur eigi möguleika á málsbótum og eigi möguleika á því að bæta ráð sitt. Og það einmitt það sem að ég tel að þeir sem að þarna voru hafi gert, sem ítrekað hefur komið fram. En að sjálfsögðu kemur það svo í ljós hvort að það traust sem þeim hefur verið sýnt hér innan hús síðar, hvort að þeir eigi það traust ennþá utan hús. Það fréttum við eftir 2 ár. Og að sjálfsögðu munu þeir og þingflokkurinn allur taka þeim dómi þegar hann fellur. En sjálfur hef ég ekki lagt mig eftir þeim umræðum sem þarna fóru fram. Þannig að frásagnir þingmannsins af því háttvirts tekið náttúrulega trúanlegar en hins vegar fjölmiðlaumfjöllun þetta mál allt annars eðlis og ég hef ekki heldur lagt mig eftir henni. En að því leyti til að þá held ég að við getum skilið sáttir að sinni, ég og hv. þingmaður. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið. Virðisaukaskattur, frumvarp 27. mál á þingskjali 26, 1. umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti,
Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum um virðisaukaskatt. Við erum að leggja hér til að virðisaukaskattur verði endurgreiddur af fráveituframkvæmdum sveitarfélaga. Og við 3. málsgrein 2. greinar laga bætist nýr töluliður sem orðast svo: fráveituframkvæmdir sveitarfélaga. Það er þá vitnað til þess. Það er reiknað með því að þessi lög öðlist þegar gildi 1. janúar 2020. Í greinargerð með frumvarpinu segir að þetta hafi verið lagt fram á 149. löggjafarþingi. Það náðum við ekki að afgreiða málið og það er nú endurflutt óbreytt. Það er óhætt að taka það fram hér, virðulegur forseti, að þær umsagnir sem málið bárust voru mjög jákvæðar og það var mikil áhersla lögð af hálfu sveitarfélaganna að þetta gæti komist í gegn. Fráveitur eru hluti af lögbundinni almannaþjónustu sveitarfélaga utan samkeppnisumhverfis. Nánar er fjallað um skyldur sveitarfélaga í þessum málaflokki í lögum um uppbyggingu og rekstur fráveitna nr. 9/2009 með síðari breytingum. Fráveituframkvæmdir uppfylla því vel þau skilyrði sem almennt eru sett fyrir endurgreiðslu virðisaukaskatts og standa rök til þess að virðisaukaskattur vegna slíkra framkvæmda sveitarfélaganna verði endurgreiddur að fullu. Breyting á lögum um virðisaukaskatt nr. 50/1988 felur í sér að sveitarfélög fái framvegis fulla endurgreiðslu á virðisaukaskatti vegna fráveituframkvæmda. Sjónarmið sem ráða því að undanþágur eru gerðar í 3. málsgrein 2. grein laganna er af ýmsum toga. Þannig má segja að félagsleg og heilbrigðissjónarmið ráði undanþágum í 1. og 2. tölulið, tæknileg sjónarmið í 7. og 10. tölulið, félagsleg og tæknileg í 3. og 9. tölulið og svo framvegis. Í samanburði við aðrar þjóðir standa Íslendingar sig ekki nægilega vel í meðhöndlun skólps og fráveitumálum almennt. Umhverfismál eru sett á oddinn í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þar sem segja að gera þurfi átak í fráveitumálum í samstarfi ríkis og sveitarfélaga en veruleg þörf er á uppbyggingu þessum málaflokki, sérstaklega á landsbyggðinni. Umfang endurgreiðslna komi til þeirra liggur ekki fyrir en helgast væntanlega af eftirstöðvum þess verkefnis sem stofnað var til með lögum um stuðning við framkvæmdir sveitarfélaga í fráveitumálum nr. 53/95. Á gildistíma þeirra laga hefur stuðningur ríkisins numið meira en 2 milljörðum króna og var stuðningurinn hlutfallslega mestur fyrst. Lítið hefur verið um nýframkvæmdir í fráveitumálum frá árinu 2008. Flest fjölmennustu sveitarfélögin hafa náð að ljúka framkvæmdum en allmörg fámenn og meðalstór sveitarfélög hafa hins vegar enn ekki hafið framkvæmdir. Almenn lagabreyting sem þessi felur í sér fulla endurgreiðslu á virðisaukaskatti vegna fráveituframkvæmda er heppilegur kostur að mati flutningsmanna. Með frumvarpi þessu er ætlunin að ríkissjóður veiti stuðning við fráveituframkvæmdir með því að gefa eftir þann hluta framkvæmdakostnaðar sem ella myndi skila sér sem virðisaukaskattur. Nettótap ríkisins verður þó óverulegt ef frumvarpið verður að lögum enda vandséð að sveitarfélögin leggi fjárfrekar framkvæmdir á þessu sviði án fjárhagslegs stuðnings ríkisins. Tillagan er ekki alveg ný af nálinni. Í skýrslu tekjustofnanefndar sem skilaði skýrslu árið 2010 var umfjöllun um endurgreiðslu virðisaukaskatts til sveitarfélaga. Í skýrslunni lagði nefndin til að tekið yrði tillit til kostnaðar sveitarfélaga sem flytist af greiðslu virðisaukaskatts af fráveituframkvæmdum. Nefndin taldi 2 leiðir koma til greina í því sambandi, það er að ríkissjóður endurgreiddi sveitarfélögum virðisaukaskatt sem legðist á umrædda starfsemi eða að sveitarfélögin fengju auknar fjárveitingar, til dæmis í gegnum jöfnunarsjóð sveitarfélaga til að mæta kostnaði við greiðslu virðisaukaskatt af verkefnum. Í frumvarpi þessu er lagt til að fyrrnefnda leiðin verði farin, enda er hún að flestu leyti einfaldari í framkvæmd. Virðulegur forseti, hér er mikilvægt mál á ferðinni sem hefur áður verið flutt hér á Alþingi og er mikil áhersla lögð á af hálfu sveitarfélaganna. Þannig ályktaði þing Sambands íslenskra sveitarfélaga á fundi sínum að mikilvægt væri að þingið myndi reyna að ljúka þessu máli. Þetta eru dýraframkvæmdir og það er alveg ljóst að það er víða pottur brotinn, alveg sérstaklega í litlum og meðalstórum sveitarfélögum eins og fram kemur í meðfylgjandi greinargerð. Það er því mikilvægt að við klárum þetta mál. Þetta er hluti af stjórnarsáttmálunum sem við verðum uppfylla með þessu máli. Öflugt skref. Það liggur fyrir að mörg sveitarfélög horfa til þessa máls og eru jafnvel að bíða með framkvæmdir
og búin að undirbúa það að verði þetta veruleika þá megum við reikna með að nýtt átak í þessum mikilvæga málaflokki fari af stað. Meðflutningsmenn auk mín í þessu máli Ásmundur Friðriksson, Haraldur Benediktsson, Njáll Trausti Friðbertsson, Vilhjálmur Árnason, Halla Signý Kristjánsdóttir og Líneik Anna Sævarsdóttir. Ég legg til að málinu verði vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, hér afar mikilvægt mál að ræða eins og hv. þingmaður Jón Gunnarsson nefndi hér á undan mér. Þetta er svona, eins og við segjum stundum, gamall vinur síðastliðinna ára. Frárennslismál eru yfir höfuð mjög stórt úrlausnarefni því að það er nú þannig að þó við séum frekar fámenn stóru landi að þá eru þéttbýlisstaðir og það er víða viðkvæmir viðtakar. Þetta tengist vatnsgæðum og hreinleika lífvera í nærumhverfi okkar, bæði á sjó og landi. Og það er jú þannig að eins og fram kom hér líka hjá hæstv. Framsögumanni hér á undan mér að það eru ýmsir staðir þar sem að þetta hefur gengið ágætlega. Það eru góðir viðtakar við frárennsli, gjarnan eða sæmilegir, gjarnan sjórinn sjálfur. Það eru aðrir staðir, sérstaklega landlugtir, þar sem að viðtakinn er viðkvæmur og málið mun erfiðara í lausnum. Það er líka mikilvægt að muna það að það skiptir máli hvers konar hreinsibúnaður er þarna á ferðinni. Þetta er ekki bara rotþvær, heldur er þetta flóknari tæknibúnaður. Fyrsta, annars eða þriðja stigs hreinsun eins og gjarnan er talað um. Því að það er hægt jafnvel að losna við örplast úr frárennsli og það er til úttekt það sem var verið að bera saman Ísland og Svíþjóð til að mynda. Það sem kom fram að á þéttbýlustu svæðum, það er að segja annars vegar Reykjavík og hins vegar stórborgum í Svíþjóð, þá er örplastmengun í frárennsli miklu mun hærra heldur en hér, heldur en í Svíþjóð. Þannig að þetta er eitt af þeim málum sem þarf að taka mjög vel tillit til. En herra forseti, ég kem hér upp til að lýsa því að mér líst mjög vel á þessa tillögu, svo langt sem hún nær, og er sammála auðvitað því að þátttaka ríkisins er nauðsynleg í þessum málaflokki. Það er nú svo að eftir í hvernig við förum að þessu, með virðisaukaskattsfráfellingu eða einhverju öðru, þá er erfitt að sjá fyrir í bili hver fjárhæðin er sem að þarna er verið að fara fram á að falli á ríkissjóð í raun og veru. Hún er örugglega allhá, en ég ætla ekki að fjölyrða um það. En mitt erindi var hér fyrst og fremst til þess að reifa stöðu mála í stjórnkerfinu því að ég kannaði það sérstaklega. Og þá vil ég fá að segja frá því að það var lagt fram minnisblað mjög nýlega í ríkisstjórn og í framhaldi af því það var ákveðið að stofna starfshóp málefni sem hér ræðir. Þar eru fulltrúar frá umhverfis- og auðlindaráðuneytinu, frá fjármálaráðuneytinu og frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu auk sérfræðinga og verkefni hans er að kortleggja hvar skórinn kreppir. Við vitum jú að það eru allmörg sveitarfélög sem þurfa þessa aðstoð. Hvers konar skilyrði þarf að uppfylla þegar er að ræða þessi frárennslismál eða frágang hans, eða þeirra öllu heldur, hvaða reglugerðir þarf að uppfylla og hvernig hreinsun þarf að vera og svo framvegis. Og síðan er það verkefni þessara nefndar að áætla kostnað miðað við leiðir í ríkisstuðningi og þá sérstaklega þessu að fella niður virðisaukaskatt af framkvæmdum. Þannig að þetta mál, herra forseti, er komið á rekspöl og það er auðvitað ljóst að afgreiðsla á því hvernig sem það nú verður má ekki dragast mikið vegna þess að þetta er mikilvægur hluti umhverfismála og frárennslismál eiga að vera alls staðar á Íslandi
í góðu lagi vegna þess að við erum bæði að leggja áherslu á matvælaframleiðslu, við erum að leggja áherslu á hreinleika landsins í ferðaþjónustu og svo framvegis, þannig að það er til mikils að vinna. Fleiri hafi ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar. Ef enginn hreyfir andmælum, það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið. Tekjuskattur, frumvarp 27. mál á þingskjali 27, 1. umræða. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég flyt hér frumvarp til breytinga á tekjuskattslögum sem eru frá 2003 og þetta er eitt af forgangsmálum Vinstri grænna. Við köllum þetta gjarnan frádráttur vegna kolefnisjöfnunar og ég ætla að gera grein fyrir því að flutningsmenn eru auk mín Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Guðmundur Andri Thorsson, Helgi Hrafn Gunnarsson, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Líneik Anna Sævarsdóttir, Óli Björn Kárason og Ólafur Þór Gunnarsson. Þetta frumvarp gerir ráð fyrir því að við 31. grein laganna bætist nýr töluliður sem er svohljóðandi: framlög til aðgerða sem gagnast kolefnisjöfnun þó ekki yfir 0,80%, 85% fyrirgefiði, 0,83, 85% af tekjum samkvæmt B-lið 7. greinar á því ári sem framlögin eru innt af hendi. Þetta er 0,85%. Þetta á við aðgerðir í rekstri kolefnisjöfnunar sem og fjárframlög til skógræktar, uppgræðslustarfa og endurheimtar votlendis. Til framlaga teljast auk fjárframlaga til sjóða, stofnana, sjálfseignarstofnana og samtaka sem vinna kolefnisjöfnun verklegar framkvæmdir sem fyrirtæki taka að sér í samvinnu við sjóði, stofnanir, sjálfseignarstofnanir og samtök og taka ekki greiðslu fyrir. Til framlaga telst einnig framkvæmdakostnaður svo sem fæði og ferðir þegar er að ræða sjálfboðaliðastörf starfsmanna fyrirtækis til kolefnisjöfnunar. Ráðherra skal setja reglugerð framkvæmd ákvæðisins. Þetta frumvarp var lagt fram á síðasta þingi, 149. löggjafarþingi, og er núna lagt fram aftur með breytingum í samræmi við ábendingar sem að bárust. Íslensk stjórnvöld hafa sett sér framsækin markmið í loftslagsmálum. Fyrra skrefið verður tekið með því að gangast undir skuldbindingar Parísarsamkomulagsins samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda, en seinna skrefið felst í því að ná þeirri stöð að vera kolefnishlutlaust samfélag fyrir árið 2040. Og hvorugu markmiði verður náð án virkrar samvinnu ríkis, sveitarfélaga, atvinnulífs, og ég legg á það áherslu, atvinnulífs og almennings. Meðal aðgerða í samþykktri aðgerðaáætlun ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur er aukin binding kolefnis. Það er einna fyrirferðarmest aukin skógrækt og uppgreiðsla auðna og illa farins gróðurlendis. Það hefur ljós komið að endurheimt votlendis sem ræst hefur verið fram og er ekki nýtt, er einnig áhrifarík aðgerð við að binda gróðurhúsalofttegundir og minnka losun. Og ný íslensk aðferð við að dæla kolefnisgasi niður í berggrunn og mynda þar steind hefur vakið athygli og getur líka hentað í þessum aðgerðum, einkum í orkufrekum iðnaðarverum. Unnið er jafnt og þétt að endurskoðun aðgerðaáætlunina sem ræðir og sett fram skilgreind markmið eftir því sem fjárlög hvers árs teljast rúma. Þátttaka fyrirtækja í öllum atvinnugreinum í baráttunni gegn hlýnun loftslags á heimsvísu er afar mikilvæg. Ég nefni þar svokallaðan Parísarsáttmála, ekki Parísarsamninginn, heldur sáttmála sem var gerður þar sem að borgir og stórfyrirtæki, meðal annars Reykjavík, taka þátt í að vinna að minnkun losunar og kolefnisbindingu, og eins núna nýjar fréttir af 19 fyrirtækjum og stofnunum á Akureyri sem að tóku höndum saman við bæjarfélagið að gera slíkt hið sama. Og það liggur í augum uppi að þessi þáttaka fyrirtækja hún á við reksturinn sjálfan en ekki síður, og á það leggjum við það áherslu í þessu máli, framlög fyrirtækja til skógræktar, endurheimtar landgæða og endurheimtar votlendis. Og þessi framlög geta verið að formi kolefnisjöfnunar í starfsemi fyrirtækja í samvinnu við Kolvið, sem að ég vænti að
margir þekkja, samstarfssamning kolefnisbindingu við til dæmis sjálfboðaliðasamtök eða Landgræðsluna. Einnig þátttaka í styrkjum til samtaka og stofnana sem vinna á þessu vettvangi og svo framvegis og framvegis. Og fyrir utan Landgræðsluna þá vil ég nefna önnur dæmi eins og skógræktina eða skógræktarfélög, skógrækt ríkisins eða skógræktarfélög og svo nýstofnaðan eða ungan votlendissjóð. Það má einnig nefna að fyrirtæki, til dæmis byggingariðnaði eða í verkefnum með þungavinnuvélum, hafa sýnt áhuga að fá verkefni við endurheimt votlendis og vinna þau án þess að fá greitt fyrir. Og framlag þeirra verður auðvitað metið til fjár, það kostnaður við rekstur og notkun tækja og kostnaður vegna ferða og fæði starfsmanna. Mér langar að nefna hér tvennt sem að ég tel nokkra nýlindu frá því að þetta mál var fyrst flutt. Það von á EES-innleiðingu sem þá á þingmálaskrá utanríkisráðuneytisins í nóvember, þar sem að fjallað samvinnu á sérstökum sviðum innan fjórfrelsisins svokallaða, breyting á bókun 31 við EES-samninginn. Og þar koma fram tvö meginatriði sem ég ætla aðeins fá að rekja. Það annars vegar að það verður leyfilegt að fella losun gróðurhúsalofttegunda og upptöku gróðurhúsagasa frá landnotkun, breyttri landnotkun og skógrækt inn í loftslags- og orkurammann til árið 2030. Og eins hitt að það gert að skilyrði að það verði tekin upp bindandi árleg skerðing á losun gróðurhúsalofttegunda aðildarríkjanna frá 2021 til 2030. Það semst verið að veita þarna lágmarksaðhald hvað snertir árlega losun og það jú gott vegna þess að það eykur þá skilvirknina. Hitt atriði sem ég langar að nefna varðandi votlendisumræðuna sem hér hefur verið gagnsemi þess að minnka losun frá framræstu mýrilendi eða votlendi og auka bindingu þar, að það sé stuðst þar við faglega ráðgjöf. Það hefur borið á því að menn hafa dregið gagnsemi þessa í efa og ekki vilja styðjast við erlenda tölur sem að reyndar mælingar á Íslandi hafa sýnt fram á að eru nokkuð réttar, en engu að síður taka tillit til faglegrar ráðgjafar, taka tillit til ólíkra bindigetu trjátegunda þegar að ræða bindingu með skógrækt og vaxtarhraða þeirra, því að það þannig að allar þessar aðgerðir þær þurfa að hámarka, það þarf að hámarka þær með því að styðjast við bestu vísindalega ráðgjöf eða faglega ráðgjöf hverju sinni. Hitt sem ég langar að minnast svo á það að við munum virkilega eftir gildi uppgræðslu auðna sem eiga að vera gróðna en eru það ekki og illa farins eða mjög skemmds lands. Þar inni fléttast ákveðið atriði sem við erum farin að sjá fyrstu merki ágreining. Það að segja samvinnu sveitarfélaga og þeirra aðila sem fara út í endurheimt votlendis. Það að segja leyfisveitingar eða annars konar samvinnu sem byggir á skilning á mikilvægi þessa og mikilvægi landbúnaðarlands og mikilvægi votlendis, en þarna þarf að skoða hvort að þessi samvinna sé ekki í góðu lagi. Ég ætla aðeins að nefna það líka að skilyrði fyrir að heimilt verði að nýta kostnað til frádráttar að framlög nýtist til aðgerða sem raunverulega gagnast við kolefnisjöfnun og framlögin þau beinist til lögaðila sem til þess bær að taka við slíku framlagi. Í frumvarpinu lagt til að ráðherra setji reglugerð framkvæmd ákvæðisins, svo sem hvað teljist til aðgerða sem gagnist kolefnisjöfnun, hvort og þá með hvaða hætti bókhaldsskyldur aðili fyrirtæki eða einyrki með skattskylda starfsemi skuli leggja fram staðfestar upplýsingar slík framlög, fjárhæð framlagsins, hvað felist í því og hvers eðlis það sé, til dæmis hvort sé að ræða bein fjárframlög til samtaka eða stofnana, greiðslu vegna ferða og fæðis, eins og ég minntist áðan, þegar starfsmenn innan til dæmis af heildi sjálfboðaliðastörf eða framlög í sjálfan reksturinn sem gagnast til kolefnisjöfnunar. Allt þetta skiptir máli og verður að koma fram í reglugerð sem þessari.
Að lokum þá vil ég fara örlitlum orðum um skylt mál sem að ég vil kalla þætti staðreynda í loftslagsmálum. Það hafi verið hér nýleg dæmi í umræðu í þingsal þar sem frjálslega er farið með fullyrðingar sem að eiga að vera staðreyndir en standast ekki rýni, og þá á ég við orð forstöðumann Alþjóðaveðurfræðistofnunar sem að voru hér afbökuð og rangtúlkuð. Ég nefni orð þar sem verið er að afflytja staðreyndir fellibylju og hitabeltislægðir, orð sem að snúa að því að vistspor fljótandi gass sem notað er í orkuframleiðslu, að það sé minna eða meira heldur en vistspor vindorku, milla og svo framvegis. Þetta eru sem sagt atriði sem að hafa bergmála hér í sölum en ber þess vitni að menn dragi annaðhvort í efa áhrif loftslagsbreytinga, orsök loftslagsbreytinga eða yfir höfuð eitt og annað sem að þeim snýr. Það er jú þannig að orðræðan í loftslagsmálum, ef hún styðst ekki við staðreyndir sem að þola rýni, þá endar hún með því að gera lítið úr mótvægisaðgerðunum sem við þurfum að fara út í, hvort það er losun eða binding, gerir lítið úr nauðsyn grænna skatta og áhrifa þeirra og gera lítið úr þeim aðgerðum í loftslagsmálum, mótvægisaðgerðum, sem að hafa verið samþættar og eru í farvatninu. Við þurfum vissulega að auka, en gera lítið úr því sem vel er gert, og eins þegar kemur að aðlögun, að gera lítið úr því sem að ætlað er til aðlögunar, hvort það er hugsanlegu þjóðarsjóður, hvort það er aðgerðir eða starfsemi loftslagsráðs og svo framvegis. Þannig að vil bara ítreka það að hvort sem að það er í tengslum við þetta mál hér gagnsemi þess að taka 0,85% tekna fram hjá tekjuskatti eða mun stærri mál sem að hér eru í farvatninu er verið að flytja jafnvel í dag og á þessu þingi yfir höfuð, að við stöndum okkur sjálf að því að nota staðreyndir, afflytja ekki vísindalega niðurstöður og gerum allt sem við getum til þess að halda fram staðreyndum og gildum rökum. Því að þegar allt kemur til alls, að þá er sú tegund málflutnings og sú hófsemi mikilvæg til þess að byggja brýr milli ólíkra hópa sem að hafa mismunandi skoðanir á loftslagsmálum. En ég vona það og það er von okkar flutningsmanna, að þetta, ég vil kalla það litla frumvarp, að með því opnist góð gátt til viðbragðs gegn loftslagsvánum. Þá tekur til máls háttvirtur sjötti þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég er einn flutningsmanna þess máls og ég fagna því mjög. Ég ætla ekki að eyða tími í að fara betur ofan í umrætt mál. Háttvirtur þingmaður Ari Trausti Guðmundsson gerði það mjög vel hér í framsögu sinni. Mig langar aðeins að fagna því framtaki sem háttvirtur þingmaður sýnir með því að vinna og leggja fram þetta mál, sem og fleiri háttvirtir þingmenn hafa gert varðandi ýmis önnur mál þessu tengdu. Því það er nefnilega þannig, eins og við höfum mörg hver komið inn á í umræðum loftslagsmál, að þegar að þeim kemur, þá er ekki eitthvað eitt sem þarf að gera. Það er einfaldlega allt sem gagnast sem þarf að gera. Þó að stjórnskipun okkar sé sú að málaflokkur þessi heyrir undir ákveðið ráðuneyti og þar með talið ákveðinn hæstvirtan ráðherra, þá eru þessi mál af þeirri stærðargráðu og svo víðfeðm að enginn einn getur haft yfirsýn yfir þau
hvað þá þær lausnir sem grípa þarf til að bregðast við þeirri stöðu sem upp komin. Einmitt þess vegna svo mikilvægt að við öll sem í stjórnmálum störfum, sem erum í þeirri stöðu að geta lagt fram hér mál og eins öll úti í samfélaginu, komum á framfæri hugmyndum okkar að aðgerðum, lausnum, tillögum, skrefum sem hægt að stíga sem nýtast í þessum efnum. Það okkar sameiginlega ábyrgð sem sitjum hér í þingsal og við eigum að taka öllum svona tillögum fagnandi og ég vildi gera það sérstaklega hvað varðar þessa tillögu. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Þá tekið fyrir 8. dagskrármálið. Það mótun efnahagslegra hvata til að efla ræktun orkujurta á Íslandi. Þetta þingsályktunartillaga 44. mál á þingskjali 44, fyrri umræða. Til máls tekur háttvirtur þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir, háttvirtur 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég mæli hérna fyrir þingsályktunartillögu mótun efnahagslegra hvata til að efla ræktun orkujurta á Íslandi. Fyrsti flutningsmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir og ásamt þeirri sem hér stendur, Líneik Anna Sævarsdóttir, Willum Þór Þórsson og Þórarinn Ingi Pétursson. Alþingi ályktar að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að skipa starfshóp til að móta og hrinda í framkvæmd aðgerðaáætlun efnahagslegan hvata til að styrkja forsendur fyrir ræktun orkujurtanna repju og nepju í þeim tilgangi að framleiða eldsneyti, bíódísel, sem nota verða á skip í stað jarðefnaeldsneytis. Aðgerðaáætlunin verði í samræmi við stefnumörkun innlenda umhverfisvæna orkugjafa í þingsályktun nr. 11/149 samgönguáætlun fyrir árin 2019 til 33 og þingsályktunartillögu nr. 10 5 ára samgönguáætlun fyrir árin 2019 til 23. Aðgerðaáætlunin með tillögu að framkvæmd hennar liggi fyrir eigi síðar en 1. mars árið 2020 og verði þá kynnt Alþingi. Í aðgerðaáætluninni skal meðal annars tekin afstaða til beitingar eftirfarandi hvata. Númer 1. Ræktunarstyrkja til bænda sem nýta land sem ekki notað til annarra ræktunar til að rækta orkujurtir. Í öðru lagi styrkja til uppskera og þreskja orkujurtir. Þriðja lagi styrkja til uppbyggingar á aðstöðu til að hreinsa og þurrka fræ orkujurtanna. Og í fjórða lagi styrkja til uppbyggingar á geymslum og búnaði til varðveislu orkujurtanna og í fimmta lagi styrkja til uppbyggingar á búnaði til að framleiða söluvöru úr fræjum orkujurtanna. Og númer 6 að styrkja til markaðssetningar og dreifingar á framleiðsluvörum úr orkujurtum. Í greinargerð segir: Með tillögu þessari lagt til að samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra verði falið að skipa starfshóp til að móta og hrinda í framkvæmd aðgerðaáætlun efnahagslega hvata til að styrkja forsendur fyrir ræktun repju og nepju sem verði notaðar til framleiðslu bíódísel. Og árið 2008 hófust tilraunir með að afla innlendra umhverfisvænna orkugjafa á vegum Siglingastofnunar Íslands. Þegar Siglingastofnun rann inn í Samgöngustofu árið 2013 var þessu verkefni haldið áfram á það vettvangi og hefur verið svo síðan. Rannsóknarverkefni fór fljótt að snúast ræktun á orkujurtum, repju og nepju og vinnslu afurða úr þeim. Ástæður þess voru einkum að fyrir lá að þessar tegundir væru ræktaðar til orkuöflunar og annarra nytja á norðlægum slóðum erlendis og þótt mikilvægt að kanna hvort hafa mætti af þeim sambærilega nytjar hér á landi á tímum þar sem leitað leiða til að afla umhverfisvænna orkugjafa og nota þá hvarvetna þar sem kostur á því. Skemmst frá því að segja að tilraunirnar lofa góðu.
Unnt er að rækta nepju og repju víða land með góðum árangri og ekkert virðist því til fyrirstöðu að nýta afurðirnar með sama hætti og gert annars staðar þar sem þessar jurtir eru ræktaðar til nytja. Sökum þess að ræktun á repju til framleiðslu á olíu og kjarnfóðri ný grein landbúnaðar hér á landi er nauðsynlegt að styðja við þessa þróun þessar atvinnugreinar meðan hún er að ná þeim þroska og styrk að hún geti séð sig sjálf. Við ræktun og vinnslu á repju og nepju verða til 3 meginafurðir: olía, fóðurmjöl og stönglar. Olían er 15% lífmassans, fóðurmjöl 35% og stönglarnir 50%. Stönglarnir eru notaðir til að bera undir húsdýr og einnig sem vistvænn og lífrænn áburður á tún og akra. Fóðurmjölið er mjög próteinríkt og hentar því prýðilega sem kjarnfóður fyrir nautgripi og svín og eldisfiska. Olían er unnt að nota sem eldsneyti á vélar sem brenna dísilolíu og einnig í matargerð. Unnt er að nota olíuna á stærri dísilvera án þess að breyta þeim en eigi að nota hana á minni dísilvélar þarf að setja á þær olíuhitara sem hitja repjuolíuna í 50–70 gráðu hita áður en hún fer inn í eldsneytiskerfi vélarinnar. Auðvelt er að nota repjuolíu sem íblöndunarefni í jarðdísilolíu og það gert í hlutföllunum frá 5–25%. Ætla má að þannig verði repjuolían einkum notuð sem orkugjafi fyrst í stað. Þessar mundir notar fiskiskipafloti Íslendinga 160.000 tonn af jarðdísilolíu árlega og útgerðir skipanna algjörlega háðar þessum orkugjafa. Íslenskar rannsóknir á ræktun repju og nepju til olíuframleiðslu hafa því haft það markmið að kanna hvort og þá að hvaða marki unnt væri að uppfylla þarfir fiskiskipaflotans fyrir orkugjafa með nýjum og umhverfisvænum hætti hér innanlands. Tilraunir hafa sýnt að hver hektari lands gefur af sér 1 tonn af repjuolíu. Því þyrfti að rækta orkujurtir á 160.000 hekturum lands eða 1.600 ferkílómetrum til að mæta núverandi notkun fiskiskipaflotsins á dísilolíu. Til samanburðar má nefna að ferjur Vegagerðarinnar nota 4.000 tonn af jarðdísilolíu árlega. Unnt væri að framleiða sama magn af jurtaolíu á 4.000 hekturum lands eða 40 ferkílómetrum. Repjan telst ekki kröfuhör með tilliti til ræktarlands og þrífst til dæmis vel í sendinni og rýrri jörð. Því má ætla að vel væri unnt að nota hana sem lið í uppgræðslu lands, einkum sanda, með því móti að sá lúpínu í sandinn og plægja hana niður áður en hún hefur myndað fræ. Lúpínuleifarnar innihalda köfnunarefni, fósfor og önnur næringarefni sem repja nýtir sér og með þessum hætti unnt að breyta landi sem ekki nýtt í ræktun í ákjósanlega ræktunarland fyrir orkujurtir. Olían sem framleidd úr repju sem ræktuð hér á landi innlendur orkugjafi. Slík framleiðsla myndi því efla orkuöryggi Íslands þar sem landið yrði ekki eins háð framboði og verðsveiflum í jarðolíu og nú raunin. Olíuframleiðsla úr repjufræjum felur þannig í sér hagrænan ávinning en mestu skiptir þó að notkun repjuolíu hefur langtum minni óæskileg áhrif á umhverfið en notkun jarðdísels. Ræktun repju og nepju á 1 hektara lands bindur það bil 6 tonn gróðurhúsalofttegunda, koldíoxíði, sem plönturnar taka í sig og þær vaxa, leið og þær vaxa. Við bruna á þeirri olíu sem fæst af 1 hektara fara 3 tonn af koldíoxíði aftur út í andrúmsloftið en helmingurinn af því sem plönturnar bundu í sér fer með stönglum aftur í jarðveginn þegar þeir eru nýttir sem áburður í ræktunina. Vinnsla olíu úr fræjum repju og nepju verður því til þess að binda meira koldíoxíð en losað við bruna á olíunni, en sem kunnugt gerist hið gagnstæða þegar jarðolíu brennt. Árleg losun fiskiskipaflotans nemur 500.000 tonnum á ári. Ef 30% þessa eldsneytis sem notað á vélar fiskiskipanna væri repjuolía, væri unnt að draga úr koldíoxíðlosun íslenskra fiskiskipa nær 300.000 tonn eða sem nemur 60% núverandi losunar. Þetta samsvarar heildarlosun
frá vegasamgöngum á höfuðborgarsvæðinu árið 2016. Bæði hagrænar ástæður og umhverfisástæður mæla með því að unnið verði einarðlega að því að rækta orkujurtir til framleiðslu á vistvænum innlendum orkugjafa til atvinnustarfsemi og einstaklinga. Þessi þingsályktunartillaga er flutt í því skyni að stuðla að því að svo verði og bent skal á eftirtalið málinu til stuðnings. Í fyrsta lagi, við ræktun repju og nepju binda 6 tonn af gróðurhúsalofttegundinni koldíoxíði í plöntunum á hverjum hektara. Einungis helmingur þess berst aftur út í andrúmsloftið við bruna á olíunni sem unnið er úr fræjum plantana. Í öðru lagi, ræktun repju og nepju styður við landgræðslu og jarðvegsundirbúning fyrir aðra ræktun. Í þriðja lagi, repjuolía er ekki skaðleg umhverfi sínu eins og jarðolía. Og í fjórða lagi, repjuræktun, olíuframleiðsla og repjufræjum skapar tækifæri til nýsköpunar í landbúnaði og iðnaði. Og í fimmta lagi, repjuræktun eflir sjálfbærni íslensks samfélags og styrkir íslenska atvinnuvegi. Þá tekur til máls 8. dagskrármálið hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég kem nú hér einu sinni inn í stólinn í dag vegna þess að við erum jú að ræða umhverfismál og þau standa mér nærri. Ég vil byrja á því að fagna þessari þingsályktunartillögu þingmanna Framsóknarflokksins. Ég held að hún sé ákaflega athyglisverð og gæti leitt af sér mjög góðar framfarir í þessum efnum. Mig langar að vekja athygli í leiðinni á framleiðslu innlends eldsneytis annars í sjálfu sér og það er vegna þess að það liggur hér frammi frá því á síðasta þingi skýrsla innlenda eldsneytisframleiðslu þar sem verið að fjalla vetni sem að gagnast bæði til að drífa áfram rafvélar eins í brunavélar á vissan hátt. Það er rætt framleiðslu á metanóli, alkóhólinu sem við þekkjum frá framleiðslu carbon recycling í Svartsengi. Það er rætt metan bæði úr sorphaugum og eins sem er framleitt úr gróðurhúsalofttegundinni sem er þá koltvísýringur. Það er að framleiða metan úr þeirri lofttegund, til dæmis bara koltvísýringi sem kemur úr jarðhitaorkuverum eða þess vegna álverum. Og þar er rætt repjuna vissulega og einnig annan lífdísil. Ástæðan fyrir það ég nefni þetta hér er sú að ég þreytist aldrei á því að minna á það að rafvæðing, hvort það er einkabílaflotans eða vinnuvélaflotans eða jafnvel hluta af skipaflotanum, hún getur aldrei orðið eina leiðin í þessu. Það eru alltaf aðrar leiðir sem við þurfum að fara líka, einfaldlega vegna þess hvernig framleiðsla véla er háttað í heiminum og eins vegna þess að sumir af þessum orkugjöfum sem ég verið að nefna eru mjög hagkvæmir og einkanlega þegar kemur að stærri vélum í hvort það er bátar, skip, jafnvel flugvélar og annað slíkt. Þannig að, eða jafnvel sem íblöndunarefni í eldsneyti eins og tíðkast nú með metanólið. Þannig að allt þetta verðum við að hafa í huga og ekki láta eða tala, og ég er ekki að segja að það sé hér gerst í tengslum við þetta, ég er bara þetta frumvarp eða þessa þingsályktun fyrirgefiði, ég er að tala það almennt í samfélaginu, að leggja alla áherslu á eins á raforkuvæðingu eða orkuskiptin snúist fyrst og fremst raforku, en það er ekki svo. Aðeins aftur að repjunni. Við sjáum það í greinargerð þingsályktunarinnar að við erum þá að tala ef að ætti að nota repjuolíu á allan fiskiskipaflotann, þá væri þetta 1600 ferkílómetrar af ræktarlandi. Það fer nú að slaga hátt í flatarmál Reykjanesskagans, en þá vil ég taka það fram að það í sjálfu sér ekki ókleift hér á Íslandi. Það hefur stundum verið
borið á gagnrýni á repjurækt og lífdísil, jafnvel alkóhól, vegna þess að það er verið að nota ræktarland til þess að framleiða þetta í staðinn fyrir matvæli handa hungruðum heimi, eins og sagt er stundum. Og það er á vissulega rétt á sér. Einkanlega það sem verið að ræða þéttbýl lönd, gamalt landbúnaðarland sem á að vera slíkt aldur alda helst, eða ruddir skógar eða eitthvað því líkt. Hér á Íslandi er til mjög mikið af svæðum sem eiga að vera gróin samkvæmt loftslagi, samkvæmt legu ofan sjávarmáls, en eru það ekki. Og henta til akuryrkju, hvers konar matvælaframleiðslu, en líka til repjuræktunar. Þannig að þetta er ekki ókleift að sjá fyrir sér 1.000–2.000 ferkílómetra af ræktanlegu landi undir repju. Svo það sé nú sagt. En mig langar svona í lokin á þessari svona ræðu sem á nú að vera til þess að halda á lofti þessari ágætu þingsályktun, að ræða aðeins annan lífdísil sem mér leikur svona viss hugur á að kynna og ræða Það er annars vegar þörungar úr sjó. Það er jú þannig að þeir eru ljóstillífandi, þurfa sem sagt birtu og súrefni, og það er þannig að á Íslandi er mjög hagfellt að rækta þörunga. Það er út af jarðhita, það er út af nægu ljósi sem að fæst á einhverju leyti með raforku, grænni raforku, og það er út af því að við getum nota koldíoxíð til þess sem er til dæmis útblástur úr jarðhitaverum eða verksmiðjum fyrir þá skuld. Þannig að það er hægt að rækta hér mikið magn af þörungum. Og hvað gera menn við þá? Jú, það hefur sýnt sig að til dæmis vegna starfa vísindamanna við Háskólann á Akureyri, ég nefni það til dæmis Hjörleif Einarsson prófessor, ég get nefnt Bláa lónið og ég get nefnt ýmsa framleiðendur fæðubótaefna, að það eru mörg verðmæt efni sem hægt er að vinna úr þessum þörungum. Það eru litarefni, það eru prótein, það eru fjölsykrur og síðast en ekki síst olía. Og ef þetta er nú gert heildrænt, þannig að þörungarnir eru ræktaðir til þess að nýta nánast allt sem frá þeim kemur, þá er ekkit útilokað að hluti af lífdísilframleiðslu á Íslandi geti verið unnin með þörungum. Hitt atriði sem ég langar að minna á eru ófrumbjarga smádýr sem eru, það er að segja, þurfa ekki þessi sömu skilyrði og þörungarnir. Þetta eru smádýr sem hafa gengið undir gælunefninu fitubólur, af því að þetta eru litlar kúlur sem eru svona frumstæð smádýr sem lifa í aðallega í sjó og hafa fengið út af latneska nafninu, sem ég ætla ekki að fara með, hafa fengið viðurnefni traustar, einn trausti og margir traustar. Og þessi traustar, þeir eru svipaðir og þörungarnir, það er að segja gefa frá sér eða framleiða olíu sem er ekkert ólík olíunni úr þörungunum, og önnur efni sem hægt er að nýta eins og glýserín og margs konar verðmæt efni sem hægt er að vinna úr þessum traustum auk olíuna sem hentar í lífdísil. Þannig á þessum tveimur sviðum þá gætum við staðið fyrir ákveðinu þróun og létt undir eða aukið við þessa repju olíuframleiðslu sem hér er til umræðu. Ég get nefnt það að nú stundir þá er verð á svona þörungaolíu svona 3 til 10 evrur á kílógrammið, þá við bæði þörunga og þessa trausta, en þegar kemur að olíu þá er það hálf evra á kílóið, þannig að þið sjáið að það er langur vegur þarna á milli, en það er einmitt hægt að þrengja mismuninn með því að gjörnýta þessi dýr og þessar jurtir og ná mjög langt í því að við tala ekki á tímum loftslagsvár að
viðurkenna jafnvel það að sumt eldsneyti getur verið dýrara en sú olía sem við notum og við verðum að sætta okkur við það. Allra síst þá megum við verða fyrir því að nýta ekki öll þau tækifæri sem að náttúran býður okkur. Herra forseti, ég vil svo að lokum bara hvetja til framfara í innlendri eldsneytisframleiðslu, benda mönnum á að þessi skýrsla er aðgengileg hér hjá Alþingi og hvetja til þess að það séu lagðir fjármunir til þessara verkefna og ég veit það að það er búið að taka ákvörðun um það að hluti af framlögum tækni þróunarsjóðs og vísindasjóðs eigi að vera innan ramma loftslagsmála og þarna er kjörið tækifæri til þess að leggja fé í ekki bara repju, ræktun og vinnsluaðferðir og hvað eina, heldur líka í þróun varðandi þörunga og sjó og varðandi fitubólurnar. Fleiri hafi ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið. Réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, frumvarp 129. mála á þingskjali 129, fyrsta umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég flyt hér í 3. sinn framsögu frumvarp til laga breyting á lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins nr. 70/1996 með síðari breytingum. Hækkun starfslokaaldurs. Og flutningsmenn ásamt mér eru hv. þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Karl Gauti Hjaltason, Ólafur Ísleifsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Páll Jónsson og liðsauki þar sem er hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Það segir nú hér að þetta er í sjálfu sér mjög einfalt frumvarp. Þetta eru 3 greinar og það segir hér með leyfi forseta í 1. grein: eftirfarandi breytingar verða á 33. grein laganna. A. Í stað orðanna 70 ára aldri í 1. málsgrein kemur 73 ára aldri. B. Í stað orðanna 70 ára aldri í 2. málsgrein kemur 73 ára aldri. Og í 2. grein segir svo með leyfi forseta: í stað orðanna 70 ára aldri í 2. málsgrein 43. greinar laganna kemur 73 ára aldri. Og 3. greinin er: þannig lög þessi öðlast þegar gildi. Þannig er, herra forseti, að nú nokkurt skeið höfum við haft hér á Íslandi nokkuð sem er kallað sveigjanleg starfslok. Það er að segja að lífeyristökualdur getur verið allt frá 65 ára aldri og upp í áttrætt. En það er einn hópur sem ekki fellur undir þessa skilgreiningu, en það eru ríkisstarfsmenn. Þeim ber samkvæmt lögum 70/1996 að láta af störfum í næsta mánuði eftir að þeir verða 70 og skiptir þá engu við hvað þeir starfa. Það er að vísu undantekningar líklega 2 á þessu. Það eru lögreglumenn og tollverðir sem láta af störfum 65 ára samkvæmt kjarasamningum. Í sjálfu sér eru sveigjanleg starfslok, eins og þarna er áminnst, lítils virði ef ekki er hægt að fara eftir því eða njóta þeirra réttinda sem í því felast. Og það er þannig að núna í þessi fyrri tvö skipti sem þetta mál hefur verið flutt hér á þinginu, þá hefur í sjálfu sér ekki verið mikill ágreiningur þetta mál. En einhverjum hluta vegna þá hefur það ekki náð fram að ganga. Það hefur komið fram til dæmis í samþykktum eða yfirlýsingum frá Félagi eldri borgara til dæmis að þau eru mjög fylgjandi því að eldra fólk fái að vinna lengur heldur en til 70.
Og ég held að sá ágæti formaður þeirra samtaka, Landssambandsins, hafi sagt einhvern tímann í ræðu að fólk fari ekki fram yfir síðasta söludag þó ákveðinni aldurstölu sé náð. Og þetta er hverju orði sannara, frú forseti, vegna þess að auðvitað er það þannig að í fyrsta lagi eru við Íslendingar að eldast að meðaltali og við erum sem betur fer svona yfir höfuð sprækari fram eftir aldri. Það er að segja að ég er nú orðinn svo gamall að ég man þá tíð að fólk sem var 70 þá var gjörsamlega útkeyrt af vinnu og fór þá gjarnan beint inn á elliheimili, 70. Elliheimili. En þeir tímar eru liðnir sem betur fer og nú er það þannig að menn eins og ég segi og konur eru sprækari langt fram eftir aldri og lengra fram eftir aldri heldur en áður var. Það er einnig þannig og líka þess vegna var þetta frumvarp í sjálfu sér sett fram að það eru svo margir fletir sem það stertir að geta unnið lengur. Í fyrsta lagi er það augljósa, það er að vinna sér inn tekjur lengur fram eftir aldrinum. Í öðru lagi að losna við þá einangrun sem óneitanlega skapast þegar fólk lætur af störfum. Og þannig snertir þetta mál til dæmis mál sem hér var flutt ef ég man rétt í gær. Ágætt þingmál hv. þingmanns Ágústs Ólafs Ágústssonar að sporna við þunglyndi eldri borgara og einmitt það að geta unnið lengur heldur en til 70 að það dregur úr þessari einangrun sem ég nefndist á áðan og er þannig liður í því að fólki líði betur, það sé í meiri tengslum, það sé virki þátttakendur í þjóðfélaginu og að það einangrist ekki og verði ekki fórnarlamb þunglyndis eða síður. Það er líka annað sem hvetur til þess að þetta frumvarp verði samþykkt. Það er oft þannig að ríkisstarfsmenn, bæði almennir og embættismenn, búa oft á tíðum yfir þekkingu sem þeir hafa áunnið sér og reynslu yfir langan tíma og það er raunverulega óskynsamlegt að kasta þeirri þekkingu og reynslu á glæ með því að innan gæsalappa reka þetta fólk heim 70 aldri. Og það er þannig að dæmi sem að maður þekkir eru þannig að sumir ríkisstarfsmenn sem að láta af störfum 70 þeir gerast verktakar hjá vinnuveitanda sínum. Hvað þýðir það? Það rekst aftur á móti á annað þingmál sem að við Miðflokksfólk höfum flutt áður og munum flytja aftur, til dæmis nú við aðra umræðu fjárlaga, að það er það að lífeyristekjur skerðist ekki, það er að segja atvinnutekjur skerði ekki lífeyristekjur. Þetta hangir saman, það mál og þetta mál. En nú í dag er þetta þannig að þau dæmi þekkjast að fólk sem er búið að vinna og vinna til 70 í ríkinu, það er gert að verktökum og það má vinna sér inn heilan 100.000 kall sem verktaki áður en að lífeyristekjur þeirra fara að skerðast. Og þetta er náttúrulega í sjálfu sér dónaskapur vegna þess að ríkið og ríkiskassinn hann tapar ekki krónu á því að breyta þessu til þess horfs sem að við Miðflokksfólk höfum barist fyrir og borið fram vegna þess að menn borga jú skatta af þessum tekjum sem þeir er að ná sér í. Þannig að þetta er það sem að ég ætla ekki að fara með enska málið af því að þingmálið er íslenska, en þetta er tvöfaldur vinningur. Þetta er tvöfaldur vinningur. Það er að segja þess sem að vinnu sér inn tekjurnar og ríkisins sem að fær skatttekjur af þeim tekjum. Þannig að því get ég ekki lagt nógu mikla áherslu á það að þetta mál er svo jákvætt á svo margan lund
eins og ég segi. Það gerir fólki kleift að vinna sér inn tekjur lengra fram í ævina. Það kemur í veg fyrir einangrun og hugsanlega sjúkdóma sem menn verða fyrir þegar þeir hætta að vinna og setjast í helgan stein. Það framlengir þann tíma sem menn eru skattgreiðendur, tala nú gamall innheimtumaður ríkissjóðs, og að sjálfsögðu þar sem ekki er síst að það er þessi þekking og þessi reynsla sem að ég minntist á áðan. Og ég þekki þess dæmi að menn til dæmis í náttúruvísindum sem búa yfir gríðarlegri langvinnri þekkingu hafa kannski stundar rannsóknir á einhverjum afmörkuðum sviðum, fuglarannsóknir, rannsóknir á gróðri, að ég þekki dæmi það að menn halda áfram að vinna, mæti vinnuna, jafnvel kauplaust. Þeir eru orðnir aldraðir til þess að geta fylgt rannsóknum sínum áfram. Og þá segi ég aftur, það er dónaskapur við fólk sem býr yfir þekkingu eins og þessari að ætla að senda það heim sjötugt eða gera það af verktökum og kroppa svo að hverja krónu sem þau vinna sér inn umfram 100.000 krónur. Þetta er dónaskapur gagnvart þessari kynslóð. Og það er annað líka, við höfum ekki efni á því, Íslendingar, að fara á mis við þessa þekkingu og þessa reynslu sem þetta fólk býr yfir. Og þess vegna held ég því fram að þetta mál sé þess eðlis að það ætti í sjálfu sér, það ætti að eiga að greiða leið því gegnum þingið. En tvisvar áður hef ég haldið að svo myndi gerast en ekki varð úr. En það er líka sagt að allt sé þegar þrennt er, frú forseti, og auðvitað trúi ég því að nú sé komið að því að þetta mál fari í gegn og verði afgreitt. Og ég heyrði ávæningi af því síðara sinni, þegar í fyrra, þegar þetta frumvarp var flutt, þá heyrði ég ávæningi af því svona utan að mér, úr nefndinni sem þetta væntanlega fer til, þar að segja efnahags- og viðskipta, að menn hefðu þá haft áhyggjur af því að nú eru kjarasamningar opinberra starfsmanna lausir og svo framvegis. Það vill nú þannig til að ég hef átt viðtöl við forystumenn launþegasamtaka, þar að segja BHM til dæmis, og ég hef ekki heyrt á þeim neina andstöðu við það að þetta mál gangi fram, alls ekki. Og menn hafa líka verið eitthvað stressaðir á því að nú standi við kjarasamninga við þessa hópa og ég sé nú ekki alveg hvernig þetta á að trufla það. Og ég hef líka heyrt þá mótbáru að þetta atriði, þar að segja aldurinn inn í þessum lögum, ætti að fara inn í kjarasamninga. Ég tel nú reyndar ekki að svo eigi að vera, vegna þess að ég tel að þetta er búið að vera inn í þessum lögum síðan 1996 sem þá voru endurskoðuð, meðal annars með því, eins og menn vita, að þá breyttist skipunartími embættismanna. Menn voru æviráðnir fram að þessum tíma en eru núna skipaðir til 5 ára í senn. Og eitt í viðbót vil ég benda á sem hefur verið svona ekki kannski mótbára en athugasemd við þetta frumvarp og menn hafa sagt af hverju 73 ár? Af hverju ekki bara 75 eða af hverju bara ekki engin aldurstakmörk? Og því er til að svara að í fyrsta lagi þá er það þannig að samkvæmt rannsóknum sem ég hef séð og statistikk eða hagtölum, afsakið frú forseti, að þá er það þannig að atvinnuþátttaka, menn eru mjög virkir atvinnuþáttakendur fram yfir 73 ára aldurinn, en þá virðist koma einhver brekka. Þannig að auðvitað gæti þessi tala verið 75 ár. En flutningsmönnum þótti að þetta væri gott skref að taka 73 árin, ef að það reynist vel, hækka það í 75. Ef við ætlum hins vegar að fara í ótakmarkað, þá hlytum við að verða að setja inn hæfniskröfur. Nákvæmlega eins og þegar fólk er komið á þennan aldur, þá fær það ekki bílpróf nema til einhvers ákveðins tíma og þarf þá að undirgangast
undirgangast aftur endurnýjun á ökuskírteini og svo framvegis. Og ég held að það hljóti að vera að ef við værum með þennan tíma frjálsan, þannig að menn getur verið til 80-85 ára aldur ef þeim endist trek og heilsa, þá hlytum við að þurfa að setja inn einhver slík hæfisskilyrði það hvernig öldrun leikur menn mismunandi, þannig að menn væru virkilega hæfir til þess að sinna þessum störfum. En það allavega persónuleg skoðun þess sem hér stendur, en það kann að vera að það eigi ekki hljómgrunn með þeirra sem eru meðflutningsmenn, en ég tel allavega að það myndi kalla á þetta, held ég. En þess vegna held ég að þetta skref að hafa þetta 73 ár, það sé bæði skynsamlegt og það sé þannig að það muni ekki raska neinu. Nú hef ég reyndar ekki enn gert eða látið gera athugun á því hvernig aldursskipting opinberra starfsmanna en ég myndi ætla að þessi breyting frá 70 upp í 73 ár, hún gæti snert svona hugsanlega 3.000 til 4.000 manna hóp. Ég hygg að það sé ekki meira. Og ef ég man rétt eru ríkisstarfsmenn á Íslandi, þar að segja í bæði opinbera geiranum, þar að segja hjá ríki og sveitarfélögum, í kringum 23-4.000 ef ég man rétt. Þannig að, en þetta nú sagt án ábyrgðar. En allavega þá held ég að þetta myndi ekki raska, því að það eitt sem verður líka að koma fram í þessari ræðu, það það að þessi ákvörðun að vinna til 73 ára, hún valkvæð. Það segir ekki í frumvarpstextanum eigi heldur megi, og það skiptir verulegu máli. Og þannig erum við aftur farnir að styðja við þessi sveigjanlegu starfslok. Það hefur líka komið fram sú skoðun, og lögin heimilega algjörlega, að það að á einhverjum tímapunkti, til dæmis 70, að þá væri hægt fyrir fólk að halda áfram í hálfu starfi og byrja að töku hálfslífeyris. Þetta fullkomlega fyrir hendi. Þannig að með því móti gæti menn, eins og maður segir, svona tekið starfslok sín í mjúkri lendingu, ef við getum orðað á þannig. Á sínum tíma, þegar að Finnar gengu í gegnum efnahagsleg harðindi í kjölfarið á hruni Sovétríkjanna, þá aftur á móti lögðu Finnar mikla áherslu á það að fá ungt fólk til starfa og settu menn á eftirlaun yngri heldur en áður hafði verið. En það var ekki gert í einni handarvendingu, heldur var þetta gert þannig að þeir sem voru að láta störfum, þeir voru tiltækir, þeir mættu annað mánuð í 1-2 ár, líka til þess að koma í veg fyrir spekileika, koma í veg fyrir það að þekkingin sem að þessir sem voru að fara á eftirlaun, að hún læki út. En það er nú önnur saga. En þetta allavega teljum við flutningsmenn. Við fengum líka í fyrra hér inn á þingið þingmenn í tölvuskeytum. Við fengum sem sagt tölvuskeyti frá fólki sem var mjög ósátt við að þurfa að hætta í fullu fjöri, eins og það sagði sjálft, með hausinn stútfullan af þekkingu. Og bara núna mjög nýlega að þá heyrði ég útvarpsviðtal við ágætan skordýrafræðing sem búinn að vera tíður gestur í útvarpi til þess að skýra út fyrir okkur landsmönnum hvað ber að varast á öllum árstíðum, hvað skordýr varðar, lús, mý, allt þetta. Og hann núna að komast á eftirlaun, þessi ágæti maður, og var ekki sáttur, skiljanlega. Og í sjálfu sér við sem höfum notið þekkingar hans og þjónustu í öll þessi ár, við ættum líka að vera ósátt yfir því að maður eins og þetta, þessi ágæti einstaklingur sem þarna ræðir, að hann skuli neyddur til þess að hætta vinnu, láta af störfum 70 þegar hann í fullu fjöri og eins og ég segi með hausinn stútfullan af þekkingu og alla þessa reynslu. Þetta sóun, frú forseti, og við megum ekki við því. Nú að þessu sögðu þá vænti ég þess að þetta frumvarp fari að
lokinni umræðunni hér í dag til efnahags- og viðskiptanefndar og í þetta sinn þá vona ég það að fulltrúar allra flokka sem eiga fulltrúa í efnahags- og viðskiptanefnd að þeir munu taka undir það að máli verði nú afgreitt alla leið og að það geti tekið geti öðlast gildi strax. Og ég tel að það væri vel ráðið og eiginlega biðla til þingmanna það að þetta verði gert með þeim hætti að við getum afgreitt þetta mál fljótt og örugglega í gegnum nefndina, fengið það hér aftur inn í aðra umræðu og gert þetta mál að frumvarp að lögum hið allra fyrsta. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Fínasta mál og ég íhugaði lengi að vera meðflutningsmaður á því en ákvað að gera það ekki í þetta sinn allavega út af endilega nákvæmlega 73 árum. Útfærslan nákvæmlega þar er kannski ekki, var það ekki alveg nógu vel útskýrt og hv. þingmaður fór vel yfir það í ræðunni hins vegar. En óháð því hver útfærslan væri á því þá er málið almennt séð mjög brýnt. Og það sem mér finnst áhugaverðast í þessu öllu er einmitt það sem sagt í stefnu stjórnvalda að það eigi að auka atvinnuþátttöku aldraðra en samt einmitt þetta hámark sem bara hvernig ætlið þið þá að breyta ef það hvort er hámark þarna þá ekki þetta að auka neitt allavega umfram það. Og það settir svona ákveðin verkefni hérna í allavega fjárlaga frumvarpinu aukna þátttöku aldraðra og svo framvegis sem að hlýtur að þurfa að tækla nákvæmlega þennan þetta lagaákvæði sem er til umræðu hérna. Það er augljóst. Þar af leiðandi ætti auðveldlega að vera hægt að taka þetta máli gegn hvort sem sé nákvæmlega 73 ára eða hvort sem sé einhver önnur útfærsla. Í staðinn fyrir að gera eins og venjulega af því að ríkisstjórnarflokkarnir vilja sitt frumvarp síðan sem samvitt að kippa þess úr og setja sitt frumvarp í staðinn og svo framvegis. Ég nenni ekki að sjá svoleiðis pólitík mér ógeðslega þannig að ég tek heils hugar undir með hv. flutningsmanni og flutningsmönnum að þetta er bara augljóslega skref í áttina að því sem meira segja ríkisstjórnarflokkarnir vilja að laga nákvæmlega þetta lagaákvæði og sem slíkt ætti ekki vera mikið flókið að bara rúlla þessu í gegnum efnahags- og viðskiptanefnd. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarsssyni kærlega fyrir þetta andsvar. Og þetta alveg rétt sem kom fram í máli þingmannsins að þessi yfirlýsing að efla atvinnuþátttöku aldraðra að hafa, eins og kom fram í ræðunni minni, sveigjanleg starfslok. Þetta verður ekki að neinu ef við erum að dæma fólk úr leik á þessum aldri. Og ég leyfi mér að nota þetta orðalag að dæma fólk úr leik vegna þess að síðan er hitt málið sem ég minntist á sem að í sjálfu sér þetta er náttúrulega ekki eina málið sem við erum að flytja sem varðar aldraða, altså Miðflokkurinn og þetta sem ég minntist á áðan þar að segja að atvinnutekjur rýri ekki eða raski ekki lífeyristekjum. Það er nauðsynlegur þáttur og það mun koma fram einmitt til þess að sporna við þessu sem ég hér áður rekti. Þannig ég gleðst mjög yfir því að hv. þingmaður skuli vera jákvæður í garð frumvarpsins þó hann hafi ekki verið meðflutningsmaður og auðvitað hefðum við fagnað því að hann hefði verið það. En auðvitað er alveg sama hvernig stuðningurinn kemur fram. Hvað 73 árin varðar, eins og ég reyndi nú að útskýra ágætlega áðan, þá er það ekki heilög tala og auðvitað fer þetta í nefndina og telji nefndarmenn eða meirihluti nefndarmanna að það sé æskilegra að hafa til dæmis aldursmörkin 75 ár. Þá er það ekki frágangssök eða eitthvað stórmál í augum þess sem að hér stendur eða annar flutningsmanna tel ég. Og aðalatriðið er bara að þetta óréttlæti sem ég tel að sé í gangi vegna þess að á almennum markaði geta menn jú samið það að vinna lengur, það er að vísa háð samkomulagi milli þeirra og vinnuveitenda þeirra, en það er ekkert sem bannar fólki nákvæmlega að vinna fram yfir 70 eins og þetta ákvæði laganna nr. 70/1996
gerir. Þannig við erum líka að eyða misrétti með því að samþykkja þetta frumvarp. Fallið frá síðara andsvari. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, hér erum við að ræða afskaplega brýnt mál sem hækkun starfslokaldurs ríkisstarfsmanna. Ég er stoltur af því að vera einn af 10 flutningsmönnum þessa frumvarps sem gengur út á að hækka starfslokaaldur ríkisstarfsmanna úr 70 árum í 73 ár. Það eina sem ég er kannski ósáttur við að ekki skyldi vera gengið lengra í þessa veru. Margir þeir sem neyðast til að hætta að vinna þegar þeir verða 70 eru mjög ósáttir við að hætta að vinna. En þetta eru þó þeir sem hafa jafnvel heilsu, vilja og getu til að halda áfram vinnu. Og þá á auðvitað ekki að neyða til að hætta, alls ekki. Og sérstaklega ekki á tímum þar sem vöntun á vinnuafli í samfélaginu eins og nú er. Það vantar fleiri vinnufúsar hendur. Og þetta einmitt þeir sem eru meðal þeirra starfsmanna sem eru samviskusamastir, stundvísastir og hafa yfir þekkingu og reynslu að ráða, oft talsvert umfram aðra. Hér erum við einmitt að tala hreina sóun á vinnuafli. Að menn í þeim mánuði sem verða 70 að þá rennu fyrir þeim seinasti söludagur og þeir neyðist til að hætta að vinna, jafnvel, sumir, hverjir, með heilsu og starfsgetu, vilja til þess að halda áfram. Þetta er auðvitað sorglegt, frú forseti. Við erum að tala að jafnvel þótt að þessi aldursmörk verði farið ofar, að þá er auðvitað hverjum þeim frjálst að hætta störfum þegar hann sjálfur kýs þegar hann kominn á eftirlaunaaldur. Þetta frumvarp breytir ekki því. Nú eins og kunnugt þá er íslenska þjóðin að eldast og hefur verið að eldast mjög hratt undanfarin ár og áratugi. Það er auðvitað öllum kunnugt það að fyrir 30-40 árum að þá var fólk sem var komið á áttræðisaldur eða níræðisaldur var orðið fjörgamalt. Það er allt annað í dag. Mjög margir sem eru komin fyrir 70-aldurinn hafa mjög góða starfsorku og við eigum auðvitað að stuðla að því að þeir geta unnið kjósi þeir svo. Ég hef, eins og hv. flutningsmaður nefndi, að hann hefði fengið símtöl. Ég hef fengið þannig símtöl líka og skeyti frá þeim sem eru, einn var 69 ára og kveið mikið fyrir þeim degi sem hann þyrfti að hætta að vinna og hann langaði til að vinna áfram. Og við eigum auðvitað ekki með lagasetningu að koma í veg fyrir það að fólk geti unnið lengur ef það kjósi svo. Það er ekki bara meðalaldur þjóðarinnar sem hefur farið vaxandi og hækkandi undanfarin ár. Heilsa þess sem eldri hefur einnig farið batnandi. Og það eru ríkar kröfur þátttöku allra í samfélaginu, líka þeirra sem eldri eru. Í dag vill fólk vera virkir þátttakendur í samfélaginu og einn hluti af því er auðvitað að fá að vinna, fá að starfa. Og þeir verða þá einnig áfram og lengur skattþegnar samfélagsins sem eykur skatttekjur ríkissjóðs. Hvers vegna skildum við þá ekki hækka þessi mörk? Þetta snýst líka virðingu fyrir mannlegri reisn. Þetta snýst líka lífsgæði þessa fólks. Þessu máli nokkuð skylt, frú forseti, er staða miðaldra fólks á atvinnumarkaði. Einmitt næstkomandi fimmtudag stend ég hér fyrir sérstakri umræðu þau málefni
Fólk á aldrinum yfir 50 á oft afar erfitt með að fá vinnu ef það verður fyrir því að missa atvinnu sínar. Þau eru ekki virt viðurlits, þau eru ekki kölluð til viðtals, þeim er ekki svarað þegar þau sækja um vinnu og lenda í því miklu oftar heldur en yngra fólkið að vera atvinnulaust mjög langan tíma. Það virðist vera sem kennitalan fæli atvinnurekendur frá því að ráða fólk sem komið er yfir miðjan aldur til vinnu, sem er að mínu viti mikill misskilningur vegna þess að þetta fólk er oft að samviskusamasta, stundvísasta, reynslumest auðvitað af þeim hópum sem á atvinnumarkaði eru. Þannig að ég vil nú hérna í lok ræðu minnar minna á þessa umræðu sem verður næstkomandi fimmtudag og vonast ég eftir því að í þeim umræðum komi fram tillögur eða hugmyndir hvernig má bæta stöðu þessa fólks einnig. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá gerum við örlitla breytingu á fyrirliggjandi dagskrá og tökum næst fyrir 15. dagskrármálið, skylda ferðaþjónustuaðila til að bjóða upp á kolefnisjöfnun við sölu þjónustu, þingsályktunartillaga, mál nr. 43 á þingskjali 43, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu skyldu ferðaþjónustuaðila til að bjóða upp á kolefnisjöfnun við sölu á þjónustu. Með mér sem flutningsmenn á málinu eru hv. þingmenn Ari Trausti Guðmundsson, Ásmundur Friðriksson, Helga Vala Helgadóttir, Helgi Hrafn Gunnarsson, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Lilja Rafney Magnúsdóttir og Þórarinn Ingi Pétursson. Í tillögunni er gert ráð fyrir að 3 ráðherrar, það er ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra vinni í sameiningu lagafrumvarp sem skyldi söluaðila í ferðaþjónustu til að bjóða upp á þessa jöfnun. Það er hins vegar gert ráð fyrir að þeir hafi tíma fram að haustþingi 2020 enda má gera ráð fyrir að undir verði nokkrir lagabálkar sem að þarf að skoða til að ná þessum markmiðum fram. Eins og kunnugt er þá hafa íslensk stjórnvöld sett fram metnaðarfulla stefnu í loftslagsmálum og stefnt er að því að Ísland verði kolefnishlutlaust árið 2040. Þessi mál er einnig mjög mikið í deiglunni á alþjóðavettvangi eins og hv. þingmenn hafa vafalítið orðið varir við og því mikilvægt að við sýnum í rauninni svona svolítið lit með því að ýta við mönnum og ýta við fyrirtækjum til að taka þessi skref. Við hv. þingmenn höfum líka orðið vör við að ungt fólk, sér í lagi ungmenni, ekki bara hér á Íslandi heldur út allan heim, eru mjög að vakna til vitundar mikilvægi loftslagsmála og mikilvægi þess að brugðist sé við og þá er það álit mitt og vafalítið margra annarra flutningsmannatillögunnar að þar megi engum steinum vera óvelt við, það þurfi að taka á sem flestum málum í þessu. Sem betur fer er það þannig að ýmsir aðilar í ferðaþjónustu eru þegar farnir að bjóða upp á kolefnisjöfnun en það er langt í land að markmiðið náist. Það má reyndar gera ráð fyrir að þurfi breyting á allnokkrum lögum til að ná markmiðinu. Flutningsmenn telja mikilvægt að það verði valkvætt fyrir neytandann allavega í fyrstu að meta hvort að honum þyki mikilvægt að nýta sér þjónustutilboð þessu tagi
en skyldan framboðið liggi hins vegar hjá söluaðilanum. Þetta mikilvægt til þess að vekja neytendur til vitundar kolefnissporið sem kann að hljótast af þeirra ferðalögum, en jafnframt að gera þeim kleift að bregðast við með jákvæðum hætti. Flutningsmenn telja að með því að skylda kaupendur til þess að kaupa sér kolefnisjöfnun fremur heldur en að hafa það valkvætt, þá kunni breytingin að vera of íþyngjandi, bæði fyrir söluaðila og neytendur, og því leiðin valin sem að hér lögð til. Það þannig að ímyndaruppbygging mjög mikilvæg fyrir land eins og Ísland sem ætlar sér á næstu árum og áratugum að hafa ferðaþjónustu sem eina af stoð atvinnugreinum landsins, og einmitt í slíkri þjónustu skiptir gríðarlega miklu máli að þeir sem koma til landsins og þeir sem eru að kaupa þjónustuna, að þeir hafi það á tilfinningunni að hér sé raunverulega verið að gera eitthvað til þess að bregðast við. Við höfum líka heyrt talað hluti eins og flugviskubit sem sennilega nýjasta tískuorðið svona allavega á síðustu misserum, og það má þó segja að þessi leið sé að minnsta kosti ein leið til þess að hjálpa fólki að sefa þá vanlíðan sem af slíku kann að hljótast. En auðvitað það ekki aðalatriðið heldur hitt að koma því inn í svona heildarhugsun allra, ekki bara ferðaþjónustuaðila heldur allra, að þetta sé eitthvað sem skiptir máli og að við grípum til aðgerða. Flutningsmenn benda á að flest ferðaþjónustufyrirtæki, ef ekki öll, þau uppfæra sitt kynningarefni reglulega. Þetta orðið í langflestum tilfellum á einhvers konar heimasíðum eða vefsíðum eða fésbókarsíðum eftir atvikum, og því ætti það að skylda fyrirtækin til þess að vera með tilboð þessu tagi ekki að vera þeim neitt sérstaklega íþyngjandi, en á hinn bóginn getur það gert að verkum að það þurfi þá að vera nægur þóttunartími fyrir fyrirtækin og einnig fyrir náttúrulega stjórnvöld til þess að bregðast við. Eins og áður hefur komið fram að þá má gera ráð fyrir að það verði töluverð svona handavinna, skulum við segja, af hálfu þeirra ráðuneyta sem að undir eru að vinna þær lagabreytingar sem að þarf til þess að þetta verði að veruleika, og þess vegna í tillögunni gert ráð fyrir að viðkomandi ráðuneyti hafi tiltölulega rúman tíma, það að segja fram á haustþing 2020, til þess að klára vinnslu málanna. Að lokinni, nú verður forseti líklegast að leiðbeina mér hvert heppilegast að þetta mál, til hvaða nefndar þetta mál fari. Það líklega atvinnuveganefnd sem að þarna ætti best við, og ég hlakka til að sjá þær umsagnir og úrvinnslu nefndarinnar á málinu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Við gerum aftur breytingu á þegar auglýstri dagskrá, og mér skilst að það sé vegna samningaviðræðna þingmanna hér á göngunum. En þá tökum við fyrir 12. dagskrármálið, betrun fanga, þingsályktunartillaga, mál nr. 24 á þingskjali 24, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar betrun fanga. Flutningsmenn auk mín eru þau Hanna Katrín Friðriksson, Jón Steindór Valdimarsson, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, Guðmundur Ingi Kristinsson, Guðjón S. Brjánsson, Björn Leví Gunnarsson, Halldór Mogensen og Ari Trausti Guðmundsson. Þingsályktunin svohljóðandi: Alþingi ályktar, með leyfi forseta, Alþingi ályktar að fela dómsmálaráðherra í samráði við félags- og barnamálaráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra og heilbrigðisráðherra að setja á fót
starfshóp mótun heildstæðrar betrunarstefnu í fangelsismálakerfinu, þar með talið að leggja til nauðsynlegar breytingar á lögum og fjármagn til þess að tryggja öllum föngum einstaklingsbundna meðferðar- og vistunaráætlun, bættan aðgang að menntun og heilbrigðisþjónustu og aukinn stuðning að afplánun lokinni. Starfshópurinn skili skýrslu með niðurstöðum eigi síðar en 1. maí 2020 og dómsmálaráðherra kynni Alþingi niðurstöðu starfshópsins. Þingsályktunartillaga þessi hefur í tvígang verið lögð fram áður án þess að hafa náð fram að ganga og hún er lögð núna fram að nýjum minni háttar breytingum og felur í stuttu máli í sér að fela ofangreindum ráðherrum mótun heildstæðrar betrunarstefnu í fangelsismálakerfinu. Markmið betrunar er að auka færni og lífsgæði fanga og sporna við frekari brotastarfsemi og endurkomu í fangelsi með sálfræðilegri og félagslegri meðferð í fangelsunum, menntun, starfsþjálfun eða vinnu og styrkingu tengsla við fjölskyldu er þannig leitast við að hjálpa föngum að aðlagast samfélaginu að lokinni afplánun. Í gildandi lögum fullnustu refsinga nr. 15 frá 2016 kemur fram að lögunum sé ætlað að stuðla að farsælli betrun fanga og aðlögun þeirra að samfélaginu. Heildstæð betrunarstefna er þó ekki til staðar og óljóst að hvaða marki lögin stuðla að betrun, enda er aðgengi að námi og heilbrigðisþjónustu afar mismunandi á milli fangelsa og meðferðaráætlun einungis aðgengileg þeim föngum sem Fangelsismálastofnun telur nauðsynlegt að hljóti meðferð. Til að tryggja árangur fangelsisvistar og fækka ítrekuðum brotum er mikilvægt að það sé tekið á móti öllum föngum með greiningu á stöðu þeirra og þörfum og áætlun gerð meðferð innan fangelsis. Slík áætlun miði að því að hjálpa föngum að verða virkir samfélagsþegnar að afplánunar lokinni og rétt að geta að í eldri lögum fullnustu refsingar nr. 49 frá árinu 2005 kom fram að Fangelsismálastofnun skyldi í samvinnu við fanga gera meðferðar- og vistunaráætlun en með lögum nr. 15 frá árinu 2016 sem áður var minnst á var þessi skylda afnumin nema eins og að framan greinir í tilvikum þar sem meðferðaráætlun telst nauðsynleg að mati sérfræðinga Fangelsismálastofnunar. Og í greinargerð með því frumvarpi kom fram að ekki hefði gengið eftir að setja meðferðaráætlun fyrir alla fanga þar sem Fangelsismálastofnun hefði ekki fengið fjármagn til að sinna verkefninu. Það var kannski dálítið dæmigert fyrir það hvernig við stundum störfum. Það voru sett fram háleit markmið og mikilvæg markmið betrun fanga en því fylgdi aldrei nauðsynlegt fjármagn og þá var brugðið til þess ráðs að í stað þess að fjármagna verkefnið að einfaldlega afnema skylduna úr lögum. Tilgangur þessarar þingsályktunartillögu er einmitt að reyna þá að snúa aftur til upprunalegrar áætlunar og að bæði verði mótuð heildstæð stefna, betrunaráætlun og einnig, og ekki síður mikilvægt, að slíkri stefnu verði þá tryggt nauðsynlegt fjármagn. Það er ágætlega gert grein fyrir helstu röksemdum að baki þessari þingsályktun í greinargerð sem henni fylgir. Það ber þó að velta upp hér nokkrum þáttum. Það er ófullnægjandi upplýsingar nú þegar endurkomutíðni fanga og það greinir nokkuð á sérfræðinga það hvort raunin sé sú eins og opinber gögn benda til að endurkomutíðni hér sé lág í samanburði við önnur Norðurlönd. Þess ber að geta í því samhengi að við erum að vinna með afar gömul gögn í þessu samhengi. Það er auðvitað mjög mikilvægt að við metum á ný endurkomutíðni fanga með tilliti til lengra viðmiðunartímabils heldur en hingað til hefur verið stuðst við. Það er auðvitað líka mikilvægt að hafa í huga þegar horft er til þess inntaks þessara tillögu að það sé tryggt nauðsynlegt fjármagn til betrunaráætlunar hver kostnaður samfélagsins og einstaklinganna sem í hlut eiga er af þeirri refsivist í raun og veru sem við ástundum í dag í stað markvissrar betrunaráætlunar. Það er auðvitað vel þekkt að fangelsi og sérstaklega þá fangelsi eins og Litla-Hraun þjóni oft fremur kannski til þess að herða afbrotamenn heldur en að betra. Og þar komi einstaklingar jafnvel í verri stöðu og umtalsvert verri stöðu út heldur en þeir fóru þangað inn.
Þetta er auðvitað gríðarlegt tjón fyrir samfélagið í bæði þá áframhaldandi afbrotum, fórnarlömb þeirra afbrota en ekki síður auðvitað sú staðreynd að eftir sitja einstaklingar óvirkir í samfélaginu og jafnvel þvingaðir á braut afbrota aftur. Og auðvitað verður að hafa hér í huga erfið staða einstaklingar sem að ljúka afplánun. Það getur verið mjög snúið að fá atvinnu. Það getur verið mjög snúið að fá viðeigandi húsnæði og þetta er gríðarlega mikilvægt að markviss betrunaráætlun hugi að því að byggja upp viðkomandi einstakling frá því að strax að afplánun hefst og vera í skipulegu ferli að undirbúa endurkomu inn í samfélagið sem virkur samfélagsþegn. Þannig held ég að þetta sé gríðarlega mikilvægt mál og ég vona svo sannarlega að það fái góðan stuðning hér í þinginu, fái hér framgang þessu sinni og auðvitað ekki síður að stjórnvöld axli ábyrgð í þessu máli. Núverandi fyrirkomulag og ástand er óásættanlegt. Við erum ekki að reka betrunarstefnu eins og við tölum að við gerum. Þvert á móti er þetta miklu meira skylt við hreina refsistefnu og frá þeirri braut verðum við auðvitað að snúa. En ég ætla ekki að gera mál mitt lengra að þessu sinni og legg til að málinu verði vísað til hæstvirtrar velferðarnefndar, geri ég ráð fyrir, forseti, nema ég sé leiðréttur. En það mun þá rétt vera. Já, það er tillaga hér frá þingfundaskrifstofu að málið fari til umræðu í allsherjar- og menntamálanefnd. Já, en þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir hvernig hann gerði hér grein fyrir þessari þingsályktun betrun fanga. Ég tel að þetta sé að mörgu leyti mjög gott mál og mikilvægi heildstæðar betrunarstefnu í fangelsismálum sé brýnt fyrir okkur öll. Það sé fyrir almannaheill. Því að stuðningur við hvern og einn til að vera besta útgáfan af sjálfu sér er mjög mikilvæg. En ég er ekki sannfærð hins vegar að það sé samasemmerki á milli heildstæðrar betrunarstefnu og nauðsyn á einstaklingsáætlun fyrir hvern og einn. Heildstæða stefnan og almenn stefna getur nýst kannski hluta hópsins mjög vel meðan að einhverjir þurfa sérstaka einstaklingsbundna áætlun. En það sem ég langaði að koma inn á og vil beina þeirri spurningu til flutningsmanns hvort að hann telji ekki að ýmsar forvarnir það þurfi að vera hluti af þessari stefnu eins og til dæmis kennsla í líkamsrækt fyrir hvern og einn. Það er ekkert nefnt þarna líkamsrækt eða það að hirða líkamann. Það er komið inn á geðheilbrigðisþjónustu en þar vil ég líka beina til flutningsmanns hvort ekki sé mikilvægt að vera jafnframt með þjálfun í að rækta eigin geðheilsu fyrir utan náttúrulega bara þjónustu við vandamál sem kunna vera til staðar. Þannig að hvort að það væri ástæða fyrir nefndin að fara sérstaklega yfir þessi máli ef að flutningsmaður telur að það skipti máli. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og kannski fagnaði enn frekar til þess að fá tækifæri þá til þess að skerpa á sem að ég hef þá ekki verið nægilega skýr með í framsöguræðu minni, sem er að við erum hér að tala heildstæða betrunarstefnu stjórnvalda vissulega, en sem einmitt innihaldi einstaklingsbundnar betrunaráætlanir. Að þær séu sniðnar að þörfum hvers fanga en ekki að það sé einhver ein samræmd formúla sem eigi yfir alla ganga. Og það er auðvitað ágætt sem hv. þingmaður minnist á eins og bara einfalda hugsun að bæta heilsu sína, stunda líkamsrækt og svo framvegis, að auðvitað skiptir það allt saman máli og þarfir fanga auðvitað í þessu tilfelli
mjög misjafn. Sumir fangar kunna að þurfa á mjög ríkri þjónustu sálfræðings að halda sem að hefur verið gagnrýnt mjög lengi að sé af mjög skortum skammti í íslenskum fangelsum. Sumir þurfa mögulega aðstoð félagsráðgjafa, sumir þurfa kannski sterk menntaúrræði og svo framvegis. Margir eiga auðvitað við vímuefnavanda að stríða og þurfa kannski einmitt þess vegna mjög á heilsueflandi stuðningi að halda. En hugsunin einmitt þessi að þetta sé þá einstaklingsmiðuð nálgun út frá þörfum hvers og eins fanga og auðvitað þau atriði sem nefnd eru í greinargerð á engan hátt tæmandi upptalning á þeim úrræðum sem að slíkar áætlanir kynnu að innihalda og ég myndi bara fagna því í umfjöllun nefndarinnar ef þar væri skerpt enn frekar á þá mismunandi úrræðum sem mögulega þyrfti á að halda. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið en vil ítreka að heildstæð betrunarstefna og framboð á þjónustu og forvörnum hlýtur að vera yfir regnhlífin yfir öllu og svo getur þurft einstaklingsáætlanir en ekki endilega fyrir hvern einasta heldur út frá því hvort að grunnurinn þjónustar nægilega vel. En mig langar að spyrja hvort að þingmaðurinn þekkir til þess að í rauninni það sé inni í kerfinu núna eitthvað framboð á til dæmis kennslu í líkamsrækt eða námskeiðum til þess að ekki sem hluta af formulega skólakerfinu heldur til þess að rækta geðheilbrigði til dæmis eða ná betri sjálfsþekkingu í gegnum til dæmis námskeið eins og HAM eða eitthvað slíkt. Og sumt sem að gæti verið flokkað sem afþreying á einum stað getur verið mjög haft mikilvægt forvarnar og mannræktargildi í þessu samhengi og hvort að það þurfi ekki að reyna að horfa mjög vítt á þetta mál í umfjöllunum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið öðru sinni. Tillaga þessi er unnin meðal annars í samstarfi við hagsmunasamtök fanga og kemur til þannig að ég átti samtöl nokkur við hagsmunasamtökin fulltrúa þeirra meðan ég sat sem félagsmálaráðherra á sínum tíma og mér fannst það mjög sláandi hversu ómarkvisst væri unnið meðföngum að einhvers konar betrun að skapa þeim tækifæri til þess að bæta líf sitt og bæta ráð sitt að afplánun lokinni og fangelsisdómur væri raun og veru ekkert annað heldur en hin eilífa bið eftir síðan að komast út á nýjan leik án þess að þar væri unnið með markvissum hætti einmitt að því að byggja einstaklinginn upp að nýju. Ástæður þess að fólk leiðist út í afbrot eru auðvitað margvíslegar en það hlýtur að vera vilji okkar í þessu samfélagi að fólk fái raunveruleg tækifæri til endurkomu sem virkir samfélagsþegnar að afplánun lokinni. Þetta sé ekki refsivist heldur beinlínis þá tækifæri til þess að nýju upphafi fyrir viðkomandi einstakling og þetta byggjum við viðhorf okkar til þá betrunarvistar eða ættum að byggja viðhorf okkar til á grundvelli fyrirgefningar og að fólk fái raunveruleg tækifæri en sé ekki útskúfun eða útilokuð úr samfélaginu með einhverjum hætti eftir að hafa framið afbrot hversu alvarlegt sem það síðan kann að reynast. Það bætir ekki samfélag að fólk komi niðurbrotið og án góðrar vonar framtíð út úr hreinni refsivist. Þannig að ég held að það sé einmitt kjarni þessa máls að þetta sé virkni í afplánun eins og sem gerir öllum gott hvort sem bara í okkar daglegu störfum eða þá í þessu tilfelli fanga. Og þess vegna sé alveg gríðarlega mikilvægt að það sé unnið með markvissum hætti og fengum skapa þetta mikilvæga tækifæri til þess að bæta líf sitt. Andsvörum er lokið.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðsvör umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 11. dagskrármálið, árangurstenging kolefnisgjalds, þingsályktunartillaga, mál nr. 75 á þingskjali 75, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Þetta mál er nú lagt fram í annað skipti en var einnig lagt fram á síðasta löggjafarþingi og hljóðar svo að Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra í samráði við umhverfis- og auðlindaráðherra að leggja fram frumvarp til breytingu á kolefnisgjaldi á þá leið að gjaldið hækki eða lækki í samræmi við árangur að uppfylla skuldbindingar Íslands samkvæmt Parísarsamningnum árið á undan og markmiðið að ná kolefnislausu Íslandi fyrir árið 2040. Ráðherra leggi frumvarpið fram eigi síðar en á vorþingi 2020. Til þess að tryggja enn betri árangur af þessu tæki sem við höfum, sem kolefnisgjaldið, þá leggjum við til þess að gjaldið hækki í veldisvexti ef illa gengur að uppfylla þessar skuldbindingar samkvæmt Parísarsamningnum og markmiðinu kolefnishlutlaust Íslands fyrir 2040. En að sama skapi að gjaldið lækki töluvert ef góður árangur næst við minnkun útblásturs og losunar. Á síðasta löggjafarþingi barst umsagnir vegna málsins frá Umhverfisstofnun og Viðskiptaráði Íslands. Í umsögn Umhverfisstofnunar var bent á að rauntölur losun birtast ekki fyrr en 2 árum síðar. Umhverfisstofnun benti jafnframt á að hún framreiknar áætlaða losun fram í tímann með þær stefnur og aðgerðir sem eru í gildi hverju sinni og að þessi framreikningur ætti að duga til þess að ná markmiðum þessarar tillögu. Rétt eins og áætlun þróun verðlagsvísitölu er notað til þess að reikna launabætur og þess háttar í fjárlögum hvers árs. Auðvitað væri betra að rauntölur væru aðgengilegar fyrr og hvetja þá flutningsmenn Umhverfisstofnun til þess að leitast við að gera losunarbókhald aðgengilegt fyrr. Það má til að mynda gefa út endurmat á áætlunum miðað við nýjustu upplýsingar með reglulegra millibili. Flutningsmenn hvetja þá einnig Umhverfisstofnun til þess að sjá til þess að slíkt bókhald sé þá uppfært og birt með sem sjálfvirkustum hætti. Flutningsmenn sem eru þingflokkur Pírata leggja áherslu á að kolefnisgjaldið skuli vera notað í baráttunni gegn loftslagsbreytingum, meðal annars til að styðja við og styrkja þá aðila sem losa mest til þess að draga þá úr losun. Bent er á að markmið hækkunarinnar er að kostnaður vegna losunar skili sér til þeirra sem losa og verði því aðrar opinberar álögur ekki lækkaðar vegna hækkunar kolefnisgjalds. Þetta er nefnilega gjald sem á úrelda sjálft sitt, þannig að við eigum að hvetja til þess að losuninni klárist sem fyrst, við hættum að losa og þar af leiðandi þarf enginn að borga kolefnisgjald og allir vinna. Hnattræn hlýnun einmitt er af sökum þessa kolefnisútblásturs af mannavöldum er stærsta ógn sem steðjar að mannkyninu og bara samfélagi manna. Þetta hefur mikil áhrif á byggð við strendur, til dæmis út af hækkun sjávarborðs og breytingar á ýmsum veðurskilyrðum vegna landbúnaðar þar sem að gróðurmörkin eru sífellt að færast norðar. Það gerir það að verkum að þeir staðir sem nú verið að rækta gríðarlega mikið magn þeirra matvæla sem við neytum, að það verður ekki eins góð skilyrði fyrir þá ræktun þar sem núna er framleidd. Og jarðvegurinn einmitt norðar, það þarf að þá að vinna hann upp og gera hann hæfari til þess að taka við þá þessum plöntum sem annars eru notaðar. Þannig að það er gríðarlega stórt mál þar sem liggur undir. Álagning kolefnisgjalds hefur verið beitt í baráttunni gegn loftslagsbreytingum og er ein þeirra aðferða sem hafa bein áhrif á fjárhagslega afkomu fyrirtækja og einstaklinga. Og þetta er aðferð sem þjóðir heimsins hafa komið sér saman að sé nokkurn veginn eina leiðin til þess að hægt sé að nýta. Þetta var gert í Kyoto-bókuninni á þeim tíma sem hún var gerð, að þetta væri tækið sem væri hægt að beita til þess að láta kostnaðinn detta þar sem að verður til. Ýmis önnur kerfi eru þar innan líka eins og kvótakerfi mismunandi losun og svo framvegis, en allavega þá er þetta tækið sem að þjóðir heimsins komu sér saman að gæti virkað. Hugmyndin að þróun þessa þingmáls átti sér stað á Lýsu, rokkhátíð samtalsins, sem var haldin á Akureyri haustið 2018 og þar sem almenningi gafst tækifæri til að koma með tillögur og hugmyndir að aðgerðum í loftslagsmálum. Og
það var mjög áhugavert að sjá hvað margar hugmyndir komu, taka bara umræðuna á fundi með gestum og gangandi og ná þessu svona í heildina saman, þessu svona nýrri hugsun í rauninni á því hvernig við getum saman tekið þátt í því að bæta úr í þessum málum sem loftslagsmálin eru. Og ég hef séð einmitt núna undanfarna föstudaga í þó nokkuð tíma verið mótmæli úti, það sem hefur verið kallað á aðgerðir núna og aðgerðir strax. Og mér finnst ánægjulegt að sjá bara á dagskrá þessa þingfundar eru að minnsta kosti 5 mál sem að varða loftslagsmál á einhverjum hátt. Frádrátt vegna kolefnisjöfnunar, ráðstafanir til að draga notkun pálmaolíu á Íslandi, mótkun efnahagslegra hvata til að efla ræktun orkujurta, árangurstenging kolefnisgjalds að sjálfsögðu og skylda ferðaþjónustuaðila til að bjóða upp á kolefnisjöfnun við sölu þjónustu. Það vantar ekki hugmyndir, það vantar bara að klára og það dálítið ótækt finnst mér að málin sem að renna inn, hugmyndina sem þá að koma, sem ákveðið svar við kallinu uppi hérna fyrir utan. Það vantar aðgerðir strax, hugmyndirnar að koma, það vantar bara að ná þeim alveg í gegn og byrja að takla þetta. Við Píratar erum með bara 3 önnur mál hérna sem við höfum lagt fram líka varðandi til dæmis úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála sem er mjög mikilvægt mál kjötrækt og svo grænn samfélagssáttmáli sem við unnum í samvinnu við Samfylkinguna, þingflokk Samfylkingunnar. Þannig að möguleikarnir eru til staðar fyrir þingið. Alveg tvímælalaust frá öllum flokkum held ég hafi séð einhver þingmál sem varðar umhverfismála á einhvern hátt. Og það eina sem við þurfum að klára þau í nefndum, koma þeim út úr nefnd og fá fólk til þess að greiða atkvæðinu. Það það sem hefur vantað alveg gríðarlega oft við bara öll þingmál og hvað þá umhverfismálin að fá þau inn í þingsal þannig að fólk geti greitt atkvæði og komið þessum aðgerðum sem kallað eftir strax í verk. Og þetta eitt af þeim. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni framsöguna og að koma með þetta áhugaverða mál hér inn í þingið og ég get sagt að ég styð eindregið þessa hugsun. Ég held að kolefnisgjöld sem slík, megin tilgangur þeirra í raun og veru að útrýma skattstofnunum sem þau eru lögð á. Það að segja að við finnum leiðir til þess að nota umhverfisvænni orkugjafa og þar af leiðandi vonandi verði tekjur í framtíðinni af kolefnisgjöldum sem minnstar af því að þau hafi skilað árangri, en þá þarf auðvitað einmitt að huga því að þau séu nægjanlega há til þess að býta og þessi þá höfð hliðsjón af þeim markmiðum sem við höfum sett okkur í til dæmis orkuskiptum og að draga úr losun. Og mér finnst þetta því mjög áhugaverð nálgun og vel þess virði að skoða nánar hvort að ekki sé rétt á að stilla það af og hækka eða lækka sem kannski ólíklegt en hækka ef við sjáum fram á það að við séum ekki að ná árangri. Ég velti bara fyrir mér einnig spurningu til hv. þingmanns sem mér þykir að samanskapi líka mjög áhugaverð. Nú vitum við til dæmis að bensínverð sveiflast 10 krónum jafnvel innan hvers árs og yfir lengri tímabil og við höfum séð tímabil mjög hás eldsneytisverðs og mjög lágs eldsneytisverðs og auðvitað hvatinn til orkuskipta þeim mun meiri sem eldsneytisverðið hærra og það þegar við erum með kolefnisgjald sem 10 krónur en kannski verðsveiflur sem geta verið 30, 40, 50 krónur jafnvel innan árs. Þá hef ég heyrt þeirri áhugaverðu spurningu hugmynd fleytt fram hvort ekki væri rétt einfaldlega að leyfa kolefnisgjaldi að sveiflast líka aðeins með bensínverði. Þannig að ef að bensínverð að lækka mjög mikið sem vinnur þá beinlínis gegn markmiðum stjórnvalda í loftslagsmálum, dregur úr í raun og veru hvata til orkuskipta, að kolefnisgjaldi væri leyft að hækka á móti. Og ég velti fyrir mig hvort að flutningsmenn þessara tillögu hafi hugleitt slíka möguleika til viðbótar við þá hugmynd sem þarna sett fram. Þá svarar
svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, tillagan snýst heildarárangurinn, að allir vinna þessu saman. Ef að einum tekst vel til en engum öðrum, að þá okkur að ganga verr heldur en áætlanir gera ráð fyrir og þá hækkar kolefnisgjaldið. Þetta snýst aldrei það að við tökum öll þessa ábyrgð sem að setjum hann ekki á suma, því við berum öll þessa ábyrgð. Og að sveifla til kolefnisgjaldinu sérstaklega fyrir bensín, ég veit ekki endilega hvort það sé það skilvirkt. Það alveg hugmynd en það svona, mér finnst það dálítið mikil inngrip akkúrat þarna í að stýra í rauninni bensínverðinu sem slíku, þar sem að yfir heildina að jafnaði yfir árið að þá ættu áhrifin að vera svo sem þau sömu. Þú hefur ekki það mikla neyslustýringu að akkúrat þegar að verðið er lágt að þá ert að grípa til og kaupa bensínbíla og svo framvegis held ég frekar heldur en að þú ert á langtíma notkuninni og spá fyrir langtíma hugsun það hvort þú ert að velja þá jarðefnaeldsneytisbíl eða annað frekar heldur en endilega eftir sveiflum á eldsneytinu. Ég hef ekki það mikla trú einmitt á eldsneytisverðinu hérna á Íslandi að kolefnisgjaldsjöfnun á verði þar breytir henni nokkru til þess að ef eitthvað þá það einmitt bara verðbólguhvetjandi sem síðan líka ekkert rosalega skemmtilegt og færir okkur yfir annað vandamál. En ég væri alveg til í að sjá til þess bara bensíngjaldið sem slíkt falla niður og bara hækka kolefnisgjaldið á móti þannig að það væri þar. Á vísu kemur þá inn kílómetragjald á móti en það er svona fleira á þeim nótunum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, þetta er áhugaverð umræða og auðvitað með þessari vangaveltu er ég ekki að segja að kolefnisgjald eigi að vera að breytast frá degi til dags, heldur það sé kannski horft til 12 mánaða meðalverðs eða eitthvað því um líkt og kolefnisgjaldið þá stillt af kannski aðeins á móti. Það er auðvitað, það skýtur með ákveðnum hætti skökku við ef við erum að tala hér umræðuna hvort að við séum að hækka kolefnisgjald eins og hefur enda bara vakið mikla umræðu hér í þessum sal og mikla gagnrýni jafnvel að við séum að taka ákvörðun að hækka kolefnisgjaldið 1 til 2 krónur. Sama tíma erum við ekki að taka ákvörðun að hækka eldsneytisgjöld 5, 6, 7 krónur en það einhvern veginn siglir undir radar. En ofan á það allt saman kann síðan að vera að sveiflur og sem geta þá verið lengri tíma sveiflur líka í eldsneytisverði geti verið að draga verulega úr hvata til orkuskipta sem er jú tilgangur kolefnisgjaldsins sjálfs. Og kannski alveg vert að hafa það í huga þó að ég sé nú ekki það bjartsýnn maður að við séum endilega að horfa á þá framtíðin á næstunni, en ef okkur verður ágengt í að útrýma eða draga verulega úr notkun jarðefnaeldsneytis þá kann þetta að koma upp sú staða að eldsneytisverð fari jafnvel eitthvað lækkandi út af einfaldlega bara minnkandi eftirspurn sem aftur fer þá að vinna gegn markmiðum okkar í loftslagsmálum. Þannig að þess vegna sem ég velti upp þessari hugmynd og þetta er alveg áhugavert. Ég nefndi að einhverjar slíkar vangaveltur væru skoðaðar og ég heyrði fullyrt af hálfu sérfræðinga í orkuskiptum að með því að ef við hefðum gert eitthvað slíkt yfir 3-4 ára tímabil að jafna út einhverjar svona, getum sagt millilangar sveiflur með hækkun kolefnisgjalds, þá hefðum við getað borgað með tekjunum af því innviðauppbygginguna í orkuskiptum til þess fyrir hvað rafmagn varðar allavega, bara hleðslustöðvar hringinn í kringum landið. Þannig að mér finnst þetta allavega áhugaverð hugmynd að velta fyrir sér. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég skil spurningar nú aðeins betur og ég svona grundvöllin á bak við hana og ég get bara tekið undir þessa nálgun einmitt á því. Ég skil betur hvað þá við. Það er markmiðurinn samdrátt í notkun á jarðefnaeldsneyti og það rímar mjög vel inn í þessa tillögu. Þá er það bara sér undirþáttur á heildarmarkmiðinu, bara mjög fínt. Og svona í framhaldi af þeirri spurningu þá finnst mér einmitt að mikilvægt að við sjáum
að tekjurnar sem eru teknar af þessum umhverfisgjöldum renni þá í nýsköpun og aðgerðir sem vega á móti þessum áhrifum og þeim kostnaðurinn sem við komum til að sjá á næstu árum vegna alþjóðlegra skuldbindinga okkar. Að ávinningurinn eða tekjurnar sem við höfum á þessu renni í aðgerðir til þess beinlínis að koma í veg fyrir meiri losun. Þar af leiðandi bara að ef við fáum inn milljarð þá reynum við sem mest að nota þann milljarð til þess að minnka tekjurnar af kolefnisgjaldinu í sem næstu umferð sem slíkri. Þannig að bara mjög virkar aðgerðir til þess að koma losun niður sem hraðast sem fyrst. Þannig að já, allavega þetta var mjög góð ábending að horfa á þetta svona og ég tek bara undir það að þetta eitthvað sem væri vert að skoða. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví fyrir þessa áhugaverðu þingsályktunartillögu. Koma losun niður sem fyrst. Ég held að við getum öll verið sammála það og þá aðallega spurningin hvort að þetta sé rétta leiðin að auka álögur á borgarana almennt og eins og hv. þingmaður bendir á og segir að við verðum öll að leggja okkar af mörkum og taka þátt. Nákvæmlega þessi aðferð í sambandi við kolefnisgjaldið, ég var að velta fyrir mér hvort að hv. þingmaður hefði eitthvað spáð í eða hefði ígrundað það betur á hverju það myndi helst bitna, hvort að við ættum ekki samfélagshópa hér úti sem að gætu hreinlega ekki farið í þessi orkuskipta óbreyttu, hvort það væri ekki í rauninni stjórnvalda að reyna að koma til móts við einstaklinga enn frekar og sýna það í verki ef þeir ætluðu að reyna að aðstoða fólk við að reyna til dæmis að komast á rafmagnsbíl í stað þess að vera að brenna jarðeldsneyti. Þannig að í raun og veru þá það sárara en tárum taki að horfa upp á endalausar yfirlýsingar auknar álögur á meðan við vitum það að úti þjóðfélagshópur sem keyrir á gömlu druslunni, sem brennir allt of mikilli olíu eða bensíni með bláum reyk, þau ekki einu sinni efnarótalaga vélina með allt of laus og ventum og nefnið það bara. Að það bara alveg, maður fær bara sting að horfa upp á allan útblásturinn og hryllingi frá því. En hvað eru stjórnvöld í raun og veru að gera í þeim efnum að reyna að koma til móts við þessa einstaklinga því að kaupa sér rafmagnsbíl eru 4 milljónir pluss og ef þú farið 1 og 4 milljónir þá veit ég ekki hvort hann dregur frá Grafarholti niður í Háskóla Íslands, ég ekki alveg viss, svona til þess að vera svolítið gróflega ýkt, en það breytir ekki þeirri staðreynd að enginn sem með undir 300.000 krónur á mánuði geti mögulega eins og staðan í dag fært sig yfir í það sem við erum að boða og við þráum að geta séð í framkvæmd, því miður. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni kærlega fyrir að benda á þetta því að tillagan einmitt gengur út á hvata til þess að lækka gjaldið. Það nefnilega það merkilega við þetta. Þó að umferðin sem slík og bara almenn bílaumferð sé tiltölulega stór þáttur í útblæstri hvað samgöngur varðar, þá eru líka stórnotendur almennt séð sem að geta haft einna mest áhrif á það að ná markmiðunum hraðar heldur en að við erum að gera núna. Þannig að ef við náum betri árangri heldur en þau markmið sem að við stefnum að samkvæmt alþjóðlegum skuldbindingum, þá lækkar gjaldið. Þannig að það ákveðin krafa og hvati fyrir okkur, sérstaklega gagnvart stórnotendunum, að gera vel og betur sem lækkar þá gjaldið fyrir okkur öll. En við að sjálfsögðu þurfum við öll að taka smá ábyrgð á þessu og leggja okkar að mörkum til þess að þá lækka gjaldið ennþá meira. Þannig að ég líti ekki á þetta sem tillögu til þess að þetta bitna á neinum, heldur hvata til þess að gera betur heldur en að við erum að gera núna, við erum að gera verð heldur en að við erum að gera núna, en leið og þú farið möguleikann á því að borga minna ef þú gerir betur, þá held ég að þú takir hann. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið.
gera betur og annað slíkt og hvati til þess að lækka kolefnisgjaldið, segir hv. þingmaður. Í raun og veru þá myndi nú Flokkur fólksins bara alls ekki vilja sjá neitt kolefnisgjald, heldur vildum við nú kannski skipta úr svartolíu yfir í öðruvísi olíu, heldur myndum við nú kannski vilja koma þessum skemmtiferðaskipum tengdum í rafmagn í land. Í sambandi við Parísarsamkomulagið okkar og kolefnislaust Ísland árið 2040 hljómar ofsalega fallega, og ég get ekki betur séð en að þessi árangurstenging, þetta í rauninni tillaga að hvað heitir þetta, árangurstengja. Þetta bara árangurstenging, þannig að ef þetta gengur nú ekki eins vel eins og að stefnt, þá mun einfaldlega kolefnisgjaldið hækka. Þannig að það enginn sem kemur til með að segja að muni lækka, þó okkur hafi nú mjög oft tekist vel til. Þar sem við höfum nú ætlað að gera og taka okkur fyrir hendur, þá höfum við nú bara staðið oft á tíðum bara einstaklega vel hvað það varðar, Íslendingar yfirleitt. En í þessu tilviki, á meðan að ég sé fyrir mér þennan þjóðfélagshóp sem á sárt að binda og eftir miðjan mánuð á ekki einu sinni fyrir bensín á bílinn, að ætla að koma með þessar auknu álögur og vonast til þess að árangur jafnvel verði bara eins og að stefnt, bara hreinlega endalaust niður á við, þannig að muni lækka gjaldið. Mér finnst það allt of mikið hvað ég að segja, riski mér finnst það bara of mikil áhætta tekin hvað varðar þá hópa sem að ég er málsvari fyrir. Það er bara of erfitt fyrir mig að ímynda mér þessa einstaklinga sitja heima vegna þess að það ekki nóg að borga okur á bensínlítrann sem að hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson nefndi hér áðan, að ef hann lækkaði þá jafnvel hugmyndin að hækka þá bara á móti kolefnisgjaldi. Þetta er bara dapurt. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, áhættan er vissulega mikil og þeir hópar sem að hv. þingmaður talar fyrir, sem að ég tel mig líka tala fyrir, þau vandamál liggja tvímælalaust annars staðar heldur en í kolefnisgjaldinu. Ef að það er ekki hægt að hækka kolefnisgjaldið einhverjar krónur fyrir sem að hefur rauninu krónu áhrif á einstaklinga, mun meiri áhrif á stórnotendur, að þá erum við að gera þeim mun verra í þeim jöfnunarkerfum sem við erum með. Og þar eru tvímælalaust vandamál eins og hv. þingmaður kannast við. Þannig að ég sé það ekki sem vandamál fyrir kolefnisgjaldið að gera það að einhverjum óvinn fyrir tekjulága hópa, alls ekki. Af því að vandamálin þar eru í jöfnunarkerfunum okkar sem við erum að glíma líka við að séu flókin, léleg, skila með alls konar skerðingum fram og tilbaka. Þannig að kolefnisgjaldið er ekki óvinnur okkar þar, alls ekki. Kerfið er þar sinn eigin óvinnur að miklu meira leyti. Og ég lít á þetta alveg tvímælalaust og ég hef það bara allavega von þegar ég legg fram þessa tillögu og þingflokkur Pírata að það að hafa hvatan og möguleikann til þess að lækka sé það mikill fjárhagslega að þeir sem að það býtur á í stórum upphæðum, stórnotendurnir, að þeir gera eitthvað í því sem að allir geta þá hagnast af. Og ef að við tökum í þátt í því líka, þeir sem nota þá ekki það mikið af jarðefnaeldsneyti og erum ekki að borga hundruði eða milljónir í kolefnisgjald, að ef við leggjum smá í púkki líka umfram þær væntingar sem eru lagðar á okkur, að þá lækkar gjaldið ennþá meira. Þannig að ég sé ekkert bara jákvæðni í hvað þetta var. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tek ég fyrir 13. dagskrármálið, hagsmunafulltrúi aldraðra. Þingsályktunartillaga, mál nr. 69 á þingskjali 69, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, hér í gær mælti hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson fyrir tillögu um
það að yrði settur saman 9 manna hópur einmitt til þess að taka utan hagsmunamál aldraðra. Við vorum hér í þessum ræðustóli í gær að tala vanlíðan, þunglyndi, depurð og einangrun og fjölgun eldri borgara og hvað margir þeirra virkilega hafa það og erfitt. Flokkur fólksins hefur áður lagt fram tillögu nákvæmlega hagsmunafulltrúa aldraðra og mér finnst í rauninni, mér finnst það bara góður bragur á því að við gætum nú kannski tekið saman höndum með flutningsmönnum tillöguna frá í gær sem að bera hag aldraðra fyrir brjósti, ekki síður en Flokkur fólksins gerir, og útkoman yrði vonandi fullorðna fólkinu okkar í hag. En þessi tillaga hagsmunafulltrúana, ég er flutningsmaður og með mér á tillögunni er Guðmundur Ingi Kristinsson. Og hljóðar svo að Alþingi álykti að fela félags- og barnamálaráðherra að leggja fyrir árslok 2020 fram frumvarp til laga embætti hagsmunafulltrúa aldraðra. Í greinargerð segir meðal annars, með leyfi forseta, að þingsályktunartillaga þessi hafi verið lögð fram á 149. löggjafarþingi, mál nr. 825, en hlaut þá ekki afgreiðslu og er nú lögð fram að nýju óbreytt. Að hún hafi ekki hlotið afgreiðslu þýðir einfaldlega að hún var svæfð í nefnd og kom aldrei fyrir þingheim aftur til þess að greiða hana atkvæði eða ræða hana frekar. Staðreyndin er sú að allt of mörg hagsmunamál eru svæfð í nefnd, sitja þar eftir, koma ekki inn í þingsal til frekari umræðu, komast ekki til atkvæðagreiðslu og mjög mörg þessara mála eru þannig vaxin að það er vondur málstaður að verja fyrir hvaða stjórnmálamann sem hvaða ríkisstjórn sem að ætla að reyna að hamla eða kjósa gegn þeim málum sem að virkilega eru til hagsbóta fyrir þjóðfélagið okkar, fyrir almenning, fyrir fólkið í landinu. En með þessari tillögu þá er lagt til að fela félags- og barnamálaráðherra að undirbúa og leggja fram frumvarp til laga embætti hagsmunafulltrúa aldraðra. Því þjónusta við aldraða dreifist á ríki, sveitarfélög, félagasamtök og einkaaðila. Lög og reglur málaflokk aldraða eru flókin, ekki síst á sviði skatta, almannatrygginga og heilbrigðismála. Aldraðir eru stór og fjölbreyttur hópur, eins og ég áður sagði, hver fjölgandi, okkur fjölgar og misjafnlega erum við fær og eru aldraðir færir að gæta eigin réttar og hagsmuna. Að mati flutningsmanna þá er því rík þörf á málsvara sem gæti réttinda hagsmuna aldraðra og leiðbeinir þeim rétt þeirra. Hagsmunafulltrúa aldraðra er ætlað að vekja athygli á réttinda og hagsmunamálum almennt, jafnt á opinberum vettvangi sem hjá einkaaðilum. Hann á að leiðbeina öldruðum réttindin og hann á að bregðast við telji hann að brotið sé á þeim. Hagsmunafulltrúi aldraðra, honum ber að hafa frumkvæðiseftirlit, og takið eftir, þetta skiptir verulega miklu máli. Að embættan sé það öflugt og það máttugt að hann geti virkilega haft frumkvæðiseftirlit með persónulegum högum allra eldri borgara, sérstaklega með tilliti til þess að koma í veg fyrir félagslega einangrun, koma í veg fyrir næringarskort og almennt bágan aðbúnað þeirra. Hver man ekki eftir skýrslunni sem kom hér út í fyrra, ritgerð sem skrifuð var í rauninni vannæringu eldri borgara. Hugsið ykkur að fullorðna fólki okkar skuli vera í þeirri stöðu einangra heima hjá sér að það í rauninni, kannski vegna veikinda, kannski vegna hálku, kannski vegna þess að treysti sér ekki út í búð, að það bara sveltur heima. 13 manns, 13 eldri borgara sem heimsóttir voru eftir að þeir komu heim í sína sjálfstæðu búsetu, heim til sín aftur eftir að hafa verið á spítala. Allir þessir, þau voru öll með næringarskort, öll. Þannig að það er okkur til háborinnar skammar, væga sagt, ef við getum ekki, eða réttara sagt, ef við virkilega leggjum ekki í frekari vegferð til að koma í veg
fyrir það sem nú er að gerast út í samfélaginu. Okkur er í rauninni öllum fullkunnugt en stjórnvöld snúa að því blinda auganu. Jafnframt þá skal hagsmunafulltrúi gera tillögur úrbætur á réttarreglum varða aldraða og hafa frumkvæði að stefnumarkandi umræðu í samfélaginu málefni þeirra. Þessar tillögur, sambærilegar svipaðar tillögur einmitt fulltrúa sem að leiðbeinir öldruðum og heldur utanum þá, hafa oft komið fram og alveg 120, 121, 122, 126, 144 og 145. löggjafarþingi. Það hétu þá kannski umboðsmaður aldraða eitthvað slíkt. Við í rauninni ákváðum að þetta er hagsmunafulltrúi aldraðra í ljósi þess að það er svona ákveðin tilhneiging umboðsmaður barna, umboðsmaður Alþingis, bara til þess að vera vissum að við værum hér að svona greina betur á milli þessara hugtaka, þannig að það væri auðveldara fyrir okkur auðveldara fyrir alla að skilja í rauninni kannski munin á því að þetta er ekki það sama. Þannig að okkur hefur þótt skorta á þetta upplýsingaflæði réttindin, hvaða réttindi, hver eru réttindi mín þegar aldraður einstaklingur situr heima og hann er að fá útborgað frá Tryggingastofnun eða það er verið að vísa honum hingað og þangað og hann fer á milli Pontíusar og Pílatusar til að reyna að fá úrlausn sinna mála. Þetta er ekki á fullorðið fólk leggjandi. Það er ekki á fullorðið fólk leggjandi. Þurfa að hlaupa á milli og í rauninni vera vísað frá einum til annars. Hagsmunafulltrúi aldraðra, hann er í rauninni svarið. Hann getur tekið utan þetta og eins og hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson mælti þarna fyrir í gær, eins og ég talaði áður, að mynda þarna þennan starfshóp sem gerði þessa úttekt og tæki utan og rannsakaði raunverulega stöðu eldri borgara út í samfélaginu, þunglyndi, einangrun og jafnvel eins og áður segir, bara almennt aðbúnað. Að þarna sá ég bara þessu gjörsamlega að þetta myndi takast í hendur og vinna saman og ég tel það og ég trúi því virkilega. Ég er alltaf svona bjartsýn. Hvers skipti sem ég kem hér og mæli fyrir góðum málum sem virkilega skipta land og líð máli, þá hef ég fulla trú á því að við alþingismenn yfir höfuð, hver flokki sem við stöndum, að við séum nú yfir bara virkilega með fallegt hjarta. Og ef það væri einhver nokkur kostur á því að setja þjóðarskútuna á hliðina, koma til móts við fólki okkar, að þá trúi ég því að við viljum og munum gera það. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að mæla hérna fyrir tillögu til þingsályktunar hagsmunafulltrúa aldraðra sem Flokkur fólksins stendur að. Og í því samhengi væri ágætt að minna á það að þetta mál varðar, þó þetta sé sett eingöngu á aldraðra, þá varðar þetta mál líka öryrkja. Vegna þess að þegar öryrkinn verður 67 ára gamall, þá hættir hann að vera öryrki og verður eldri borgari og þá er brotið á honum í sjálfu sér að ríða til réttindi vegna þess að þá lækkar hann í lífeyrislaunum. Og þetta er einmitt mál sem hagsmunafulltrúi aldraðra gæti tekið á vegna þess að í sjálfu sér að við það að öryrkinn verði 67 ára og verði eldri borgari, þá ætti hann eiginlega að fá meira fjármagn vegna þess að því vegna veikinda sína þá er hann engin hætta á því hann sé að fara batnandi við hækkaðan aldur, heldur mun í mörgum tilfellum fötlun viðkomandi einstakling valda hann enn meira erfiðleikum. Og það veitir ekki af að fá hagsmunafulltrúa aldraðra vegna þess að við höfum orðið vitni að því þegar eldri borgarar eru útskrifaðir af sjúkrahúsi
Hann er heima hjá sér og það uppgötvaðist fyrir tilviljun að eina sem hann átti í ísskápnum var lýsisflaska. Og það sagði okkur það að því miður þá eru þarna eldri borgarar úti sem enginn er að hugsa um og þar af leiðandi eiga hætta á að svelta. Við höfum líka búið til þá fáránlegu orðum fráflæðisvanda eldri borgara af sjúkrahúsum og það er þekkt að á sjúkrahúsum eru eldri borgarar eiginlega í geymslu, á göngum, í margir saman í herbyggi og sjúkrahúsið er í sjálfu sér sagt vera stíflað af fráflæðisvanda eldri borgara en það er rangt. Vandamálið er ríkisstjórn hvers tíma sem sér ekki það að sjá til þess að það sé úrræði fyrir viðkomandi eldri borgara og það til þess að taka á þessum vanda með hjúkrunarheimilum og öðru. Hjúkrunarrými, þar er líka vandamál uppi og þar er mörg mál undir sem hagsmunafulltrúi aldraðra gæti tekið á. Og þá er einnig ónefnd heimaþjónustan. Það er alveg með ólíkindum að það skuli ennþá vera við lýði að eldri borgarar komnir hátt á níræðis eða jafnvel 100 árin séu útskrifaðir heim til sín þar sem maki á að hugsa viðkomandi sem er jafn á svipum aldri og jafnvel veikur og hefur enga aðstöðu til þess að taka við viðkomandi. Í svona tilfellum á hagsmunafulltrúi aldraðra að bregðast við. Og síðan er það auðvitað sem kom í umræðunni í gær og það var nefndin úttekt á þessu sem Ágúst Ólafur Ágústsson lagði fram og þar inni var og tók undir og þar inni vantaði og til dæmis Öryrkjabandalagið til þess að sjá það að gæta hagsmuna öryrkja þegar þeir verða eldri borgarar og þeir fái sína hagsmuna varið en eins og ég segi þetta er frábær tillaga og löngu tímabært að þessi hópur fái málsvara vegna þess að það er því miður búið að vera staðreynd að ríkisstjórn eftir ríkisstjórn hefur ekki tekið þennan hóp aldraðra undir sinn verndarvæng og borið hag hans við brjósti. Við vitum að staðreyndin er sú að það eru 10% eldri borgarar sem lifa í fátækt og aðrir 10% að gæla á línunni þar sem fátækt er og síðan vitum við líka sem er það ljótast af öllu ljótu, það eru eldri borgarar sem lifa langt undir fátæktarmörkum í sárri fátækt og eru eiginlega í svelti. Og þar er okkar skömm líka vegna þess að þar er líka inni fólk sem við höfum boðið velkomið að gerast íslenskir ríkisborgarar með erlendir ríkisborgarar sem hafa komið til Íslands og orðið íslenskir ríkisborgarar og við skerðum þá það gróflega með búsetuskerðingum að þetta fólk á ekki viðreistan von við að lifa hérna og það er ljótur hangur á okkar kerfi að bjóða fólk velkomið og leyfa því að setjast hérna að en gefa þeim ekki full réttindi og sjá til þess að þau geti lifað með reisn í okkar samfélagi. En eins og ég segi, við vonum að þessi tillaga hljóti framgang og við sjáum sóma í okkur að taka málefni eldri borgaranna föstum tökum og sjá til þess að þeir fái full réttindi eins og þeim ber. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 14. dagskrármálið, tekjuskattur. Frumvarp, mál nr. 34 á þingskjali 34, 1. umræða. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi breytingu laga lögum tekjuskatt nr. 90/2003 með síðari breytingum og frumvarpsgrein þessi er ákaflega einföld þar sem að
Aðeins er lögð til sú breyting að í stað orðsins 7 í 1. málslið 1. málsgrein 27. grein laganna komi 20. Og þetta frumvarp var flutt áður á 149. löggjafarþingi og náði ekki þar fram að ganga. Það hafði reyndar þá gengið til umsagna og meðferðar í nefndinni og það bárust umsagnir sem tóku nú afskaplega vel utan þetta mál og nauðsyn þess, en það fyrst og fremst flutt til þess að auðvelda kynslóðaskipti á bújörðum og ýmsum fyrirtækjarekstri eða kynslóðaskipti í íslensku atvinnulífi má segja. Og nái frumvarpið fram að ganga verður heimilt að dreifa skattskyldum söluhagnaði þar sem hluti söluandvirðis er greiddur með skuldaviðurkenningu til allt að 20 ára í stað 7 eins og er í núgildandi lögum. Kynslóðaskipti á fyrirtækjum og bújörðum í rekstri hafa oft og tíðum reynst erfið og margs þarf að gæta við yfirfærslu verðmæta, til að mynda réttinda annarra erfingja en þeirra sem við taka. Algengt er að stofnandi fjölskyldufyrirtækis vilji selja einhverjum í fjölskyldunni fyrirtæki sitt eftir langan rekstur. Oftar en ekki er viðkomandi reiðubúinn til að aðstoða við fjármögnun kaupanna, til dæmis með því að taka við greiðslu að hluta að öllu leyti í formi skuldaviðurkenningar. Slík fjármögnun er oft forsenda þess að sá sem við tekur við rekstrinum hafi til þess bolmagn. Leið og réttindi annarra erfingja eru tryggð, enda viðkomandi eign á seld á sanngjörnu markaðsverði en ekki undirverði líkt og oft hefur orðið vegna kynslóðaskipta. Erfingjar standa því betur og einnig ríkissjóður. Við útgáfu skuldaviðurkenningar frá kaupanda eignast seljandi í raun ígildi eftirlaunasjóð sem tryggir honum tekjur. Andist viðkomandi áður en greiðslum lýkur ef eftirstöðum skuldabréfsins skipta á milli erfingja í samræmi við lög og erfðaskrá þar og ríkissjóður fær eðlilega hlutdeild í skatttekjum sem áður er. Virðulegur forseti, ég þarf ekki að hafa mörg orð um þetta stóra verkefni sem margar fjölskyldur standa frammi fyrir, og þegar ég tala fjölskyldur þá erum við kannski flutningsmenn þessa frumvarps sem eru auk mín, fyrir hv. þingmann Óli Björn Kárason, Brynjar Níelsson, Þórarinn Ingi Pétursson, Líneik Anna Sævarsdóttir og Halla Signý Kristjánsdóttir, sammála að þetta sé kannski sá hluti atvinnulífsins, hvort sem það eru einyrkjafyrirtæki í byggingariðnaði eða smiðjur, verkstæði, búrekstur eins og er nú reyndar þungamiðja í þessari greinargerð sem fylgir þessu frumvarpi. Oft á tíðum erfiðleikum bundnir, fyrst og fremst vegna fjármögnunar kaupanna og þess að það sé þá ekki verið að leita annarra leiða, til dæmis með því að reyna að koma söluverðinu undir markaðsverð, en framkvæmd á meðferð á slíkum gjörningum hefur nú undanförnum árum tekið breytingum í meðferð skattstjóra. Það var hér áður þótti eðlilegt að færa þessar eignir á milli á skattmatsverðum, en með breyttri framkvæmd á eftirliti með skattauppgjöri og slíkum eignatilfærslum hefur orðið breyting þar á. Ég, virðulegur forseti, ætla ekki að rekja í lengra máli greinargerðina eða rök fyrir þessari litlu breytingu sem þarna verður, sem er kallað mjög eftir, og það kom mjög skýrt fram í þeim umsögnum sem senda voru frumvarpið á síðasta þingi að aðilar telja að þetta geti fært heilmikið líf í þetta mikilvæga verkefni sem við getum þá liðkað fyrir, sem eru kynslóðaskipti á ýmsum fyrirtækjum í okkar atvinnulífi. Það er freistandi, virðulegi forseti, að fjalla málið líka út frá þeirri hlið af því að hér hefur verið farið í þingsalnum og í samfélaginu heilmikil umræða jarðasölur og hvernig við ættum að standa betur að jarðasölum. Margir kalla eftir reglum í þeim efnum sem eru þá oftar en ekki reglur sem eru þá takmarkandi eða íþyngjandi fyrir þá sem á eignina, verið að setja einhvers konar skorður ráðstöfun hennar. Ég held að við ættum að leggja höfuðáherslu að horfa ekki síður á það bara í gegnum skattkerfið og hvernig við getum beitt skattkerfinu til þess að ná fram því sem við værum og erum öll sammála að við getum
gert betur til þess að auðvelda búsetu og kynslóðaskiptum í sveitum. Ég geri það ekki að efni þessa frumvarps og við flutningsmenn, en það háttar þannig til að víða í löndum í kringum okkur eru mjög áhugaverðar reglur skattalega meðferð á söluverði bújarða, meira að segja á söluverði fyrirtækja sem að starfa út á landi í fámennum byggðum. Fámennum byggðarlögum eru byggðarlega mikilvæg, ýmiss konar þjónustustarfsemi sem er gripið til þess að standa betur vörð utan slíkan rekstur. Virðulegur forseti, ég legg til að þessu frumvarpi verði vísað til meðferðar í efnahags- og viðskiptanefnd að lokinni umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Og þá er tekið fyrir 10. dagskrármálið, ráðstafanir til að draga úr notkun pálmaolíu á Íslandi, þingsályktunartillaga 120. mál á þingskjali 120, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu ráðstafanir til að draga úr notkun pálmaolíu á Íslandi. Yfirskrift tillögunnar hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra að vinna áætlun takmörkun á notkun pálmaolíu í allri framleiðslu á Íslandi og leggja fram frumvarp bann við notkun hennar í lífdísil. Ráðherra kynni Alþingi niðurstöður sínar og leggi fram frumvarp til laga bann við notkun pálmaolíu í lífdísli eigi síðar en í lok árs 2020. Herra forseti, þingsályktunartillaga sambærileg þessari var flutt á 149. löggjafarþingi, var þar 554. mál, en náði ekki fram að ganga. Tillagan er nú flutt í breyttri mynd en lagt til að gengið verði lengra og leita leiða til að draga úr notkun pálmaolíu í framleiðslu íslenskrar vöru almennt. Með þingsályktunartillögu þessari vilja flutningsmenn stuðla að því að bannað verði að nota pálmaolíu í lífdísil á Íslandi. Regnskógar eru ruddir þegar pálmaolía er unnin, en það hefur ill áhrif á umhverfið og veldur margvíslegum skaða sem brýnt er að girða fyrir með banni. Greinargerð tillögunnar sem fylgir með málinu er byggð á umfjöllun Rannveigar Magnúsdóttur vistfræðings og er eftirfarandi. Í ljósi þeirra áhrifa sem framleiðsla pálmaolíu hefur haft á umhverfið hefur Evrópusambandið meðal annars samþykkt reglugerð framkvæmdastjórnarinnar ESB 2019/807 sem miðar að því að draga úr notkun óendurnýjanlegs lífefnaeldsneytis og þar á meðal pálmaolíu. Olíupálmi er fljótvaxinn hitabeltispálmi og upprunninn í Vestur- og Suðvestur Afríku. Úr ávöxtum þessa pálma er unnin pálmaolía. 1 hektari af olíupálma gefur af sér 4 tonn af pálma og pálmakjarnolíu. Þessar afurðir er að finna í mörgu sem fólk á Vesturlöndum og í vaxandi mæli í Asíu notar og kaupir á hverjum degi. Þar má nefna snyrtivörur, sápur, súkkulaði, brauð, kökur, keks, eldsneyti og fleira. Lönd eins og Indónesía og Malasía, sem framleiða langmesta pálmaolíu, hafa nú þegar fellt stóran hluta af regnskógum sínum, meðal annars fyrir fjöldaframleiðslu á pálmaolíu, sem er ódýrasta jurtaolían á markaði. Eftirspurn eftir henni hefur aukist verulega undanfarna áratugi og til þess að anna henni er regnskógur ruddur í stórum stíl. Í dag er langstærstur hluti pálmaolíu á markaði ósjálfbær og valdur að eyðingu regnskóga. Talið er að hið minnsta 15 milljónir hektara á regnskógi sé nú þegar búið að fella fyrir framleiðslu á pálmaolíu, aðallega í Indónesíu og í Malasíu. Til að setja það í samhengi þá jafnast slíkt landflæmi á við 1,5 Ísland að stærð. Framleiðsla á pálmaolíu hefur tvöfaldast undanfarin áratug og mun líklega tvöfaldast enn fram til ársins 2020. En þetta er að miklu leyti vegna aukinnar eftirspurnar frá Asíu. Regnskógar eru mjög frjósamir og búa yfir miklum líffræðilegum fjölbreytileika. Á 1 hektara í Amazon-frumskóginum hafa til dæmis fundist fleiri en 230 tegundir trjáa. Þar að auki er skógur miklu meira en aðeins tré og því miður tapast einnig fjölmargar aðrar dýra- og smádýrategundir þegar skógar eru ruddir. Dýr þrífast ekki nema þau hafi skjól og heppilegt æti og fæðuvefurinn getur verið mjög flókinn í gömlum regnskógum. Sumar lífverur eru jafnvel háðar öðrum.
Víxl frjóvgun margra plöntutegunda verður ekki nema með hjálp ákveðinna skordýra, fugla eða spendýra og ef þau hverfa af svæðinu hverfa plöntunar í kjölfarið. Dýr geta þurft stór svæði til að athafna sig og þrífast ekki í litlum afmörkuðum regnskógaleifum. Þetta er ástæða þess að margar regnskógategundir eru í bráðri útrýmingarhættu. Regnskógar eru gríðarlega stórar kolefnisgeymslur og sumir regnskógar, einkum í Suðaustur-Asíu, vaxa í kolefnisríkum mýrum. Þegar skógarnir eru ruddir og brenndir aukast áhrif loftslagsbreytinga því bæði losnar kolefni út í andrúmsloftið þegar skógurinn sjálfur er brenndur og einnig þegar mýrin er ræst fram. Að auki kviknar oft í þessum mýrum og árið 2015 sem var mjög þurrt ár var mikill hluti Suðaustur-Asíu hulinn menguðu mystri sem að rekja má að miklu leyti til skógarelda í Indónesíu vegna pálmolíuframleiðslu. Við það að breyta regnskógum í plantekrur eru í raun búin til nær líflaus landsvæði þar sem að dýr eins og órangútar eiga sér enga von. Talið er að ef haldið verður áfram að eyðileggja regnskóga Indónesíu á sama hraða gætu órangútanir orðið útdauðir í náttúrunni innan örfárra áratuga. Að auki hefur Amnesty International nýlega komið upp hræðilegan aðbúnað fólks og barna sem að vinnur á pálmolíuplantekrunum þar sem að börnum er þrælað út og konur veikjast við að úða skordýraeitri á skógarbotninn. Herra forseti, árið 2013 voru samtals framleiddar tæpar 60 milljónir tonna af pálmolíu á heimsvísu. En þar voru aðeins 16,5% framleidd undir regnhlíf samtaka sem að kalla sig Hringborð sjálfbæra pálmolíu. Helmingur þeirra olíu var metin sjálfbær með sérstakri vottun sem samsvarar einungis 9% af heimsframleiðslunni. Indland, Indónesía og Kína kaupa 42% af þeirri pálmolíu sem framleidd er í heiminum og lönd í Evrópusambandinu 10%. En þar er einnig mest keypt af þeirri pálmolíu sem hefur fengið sjálfbæra vottun. Hringborðið sjálfbæra pálmolíu eru samtök sem að tengja saman hagsmunaaðila í framleiðslu pálmolíu í allri virðiskeðjunni. Þar á meðal eru pálmolíuframleiðendur. Aðra framleiðendur, verslanir, banka og frjáls félagasamtök. Hugmyndafræðin er einföld og snýr að því að stöðva skógareyðingu og framleiða og votta sjálfbæra pálmolíu. Því miður er kerfið mjög gallað en þó er unnið kappsamlega að því að bæta vottunina. Efast má þó í raun að nokkur pálmolía geti verið sjálfbær. Er framleiðslan orðin sjálfbær þegar 5, 10, 30 ár eru liðin frá því að regnskóginum var flett ofan af landinu? Staðreyndin er sú að regnskógur var á öllu því svæði sem að pálmolía er nú framleidd, hvort sem hún er vottuð sjálfbær eða ei. Rökin fyrir því að nýta þessi svæði sem nú þegar hafa verið rudd af regnskógi eru þau að pálmolíuframleiðsla sé mjög mikil á hvern hektara miðað við aðra olíuframleiðslu. Mörg umhverfisverndarsamtök hafa því lagt mikla áherslu á undanfarið að styðja við framleiðslu á sannarlega sjálfbærri pálmolíu og hvetja þau fyrirtæki og neytendur til að kaupa hana í stað þess að sniðganga pálmolíu alfarið. En þótt að stærstur hluti þeirra pálmolíu sem framleiddir fari í matvörur og snyrtivörur hefur hún í auknum mæli undanfarin áratug verið notuð sem eldsneyti eða íblöndun í eldsneyti. Því veldur aðallega loftslagsstefna Evrópusambandsins en áætlað er að árið 2014 hafi evrópsk farartæki brennt meira en 3 milljónum tonna af pálmolíu. Það er hér bil þriðjungur af allri lífeldsneytisnotkun í Evrópusambandinu. Hefð hefur verið fyrir því að líta á lífeldsneyti sem kolefnishlutlausa vöru en sú einföldun hefur í raun blekkt stjórnvöld til þess að trúa því að pálmolía lífeldsneyti sé betri fyrir loftslagið en jarðefnaeldsneyti. Því miður er þegar málið er skoðað staðreyndin í raun þveröfug. Aukin eftirspurn í Evrópu eftir lífdísli og lífeldsneyti hefur orsakað enn meiri framleiðslu á pálmolíu í Malasíu og Indónesíu og því fylgir aukin eyðing regnskóga, þurrkun á mólendi, minni líffræðilegur fjölbreytileiki og aukin losun gróðurhúsalofttegunda. Reiknað hefur út að lífeldsneyti frá jurtolíu sem er 70% af lífeldsneytismarkaði í Evrópu losi 80% meira af gróðurhúsalofttegundum en jarðefnaeldsneyti sem verið er að skipta út. Og þar prjónir pálmolían hæst og er 3 sinnum verri en jarðefnaeldsneyti en næstu á eftir kemur sojaolía sem er 2 sinnum verri. Staðreyndin er svo einnig sú að lífdísill er framleiddur á 3 stöðum á Íslandi í dag og er það nýtt tækifæri til þess að framleiða eins umhverfisvænan lífdísil og mögulegt er. Þannig er hægt að nýta fjölmargt annað heldur en pálmolíu eins og kom mjög skýrt fram í máli sem hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir flutti hér áðan varðandi repjuolíuframleiðslu. En
Til dæmis má einmitt líka nota úrgangsmatarolíu og dýrafitu, endurnýta metanól og mögulega í framtíðinni þörunga. Æskilegast væri að notkun pálmaolíu í matvæli væri alfarið hætt því að auk þess að vera með hátt kolefnisspor þá er pálmaolía mettuð fita. Landlæknisembættið mælir með að skipta út hluta af mettaðri fitu fyrir ómettaðar fitusýrur, bæði fjölómettaðar og einómettaðar, en þannig má minnka áhættu á hjarta- og æðasjúkdómum. En það er von flutningsmanna að með þessu máli, þó lítið sé í stóra samhenginu, að málið fái góðan framgang hér í þinginu og að Ísland leggi á þennan hátt örlítið að mörkum til að gæta að regnskógunum. Undir tillöguna skrifa ásamt þeirri hér stendur Ari Trausti Guðmundsson, Guðjón S. Brjánsson, Guðmundur Andri Thorsson, Hanna Katrín Friðriksson, Helga Vala Helgadóttir, Logi Einarsson, Oddný G. Harðardóttir, Ólafur Þór Gunnarsson, Smári McCarthy og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Ég legg að lokum til að málinu verði vísað til atvinnuveganefndar til umfjöllunar. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég langar að grípa hér tækifæri og fara í örstutt andsvar við ágæta framsöguræðu hv. þingmanns. Mér finnst þetta mörgu leyti mjög athyglisvert mál en það sem hvatti mig til þess að fara hérna upp, það voru orð hennar að það hefði verið blekkt til notkunar á pálmaolíu til eldsneytis. Og það er eiginlega sá þráður sem mig langar að spinna hér í stuttu andsvari við hv. þingmann því að þetta er eitt af vandamálum umræðunum loftslagsmál. Það eru alls konar rangar upplýsingar á kreiki. Og það er kannski spurning mín til hv. þingmanns í þessu tengdu. Ég held að svona í meðferð á þessu þingmáli sem hún mælti hér fyrir væri ástæða til þess að fyrir hv. atvinnuveganefnd að fjalla eilítið það hvernig við getum komið þessu í betra horf. Mig langar bara að koma með 2 punkta hér. Það var flutt hér athyglisvert mál ræktun orkujurta í dag og hv. þingmaður nefndi það í sinni framsögu líka. Eftir því sem ég kann það, þá er sú framleiðsla, sú ræktun að binda meir en hún losar. Þannig að þegar verður búið að nota eldsneyti þá standa eftir að 3 tonn af kolefni á hvern hektara hafi verið bundin umfram losunina þegar búið að brenna því eldsneyti sem unnið úr repjóli. Ég bara hnaut það á umræðum loftslagsmál í dag að framleiða nautakjöt í Noregi, samkvæmt norskum tölum, losa það 17 kíló kolefnis á meðan að nautakjöt sem framleitt með maísfóðrun losar 4 sinnum meira. Þetta allt saman bara 2 punktar og staðreyndir sem ég tek alveg undir með hv. þingmanni hér að það þarf að bæta verulega umræðum loftslagsmál og við þurfum að gera miklu betur í að koma meira skikki á straum mikilla upplýsinga í loftslagsumræðu. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni fyrir mjög áhugavert andsvar og áhugaverða vangaveltu varðandi loftslagsmálin. Og ég er í rauninni alveg hjartanlega sammála. Það er ofboðslega mikið magn af upplýsingum að koma til okkar loftslagsmálin. Og ég held að þar sé lykilatriði að vitna þar í Gretu Thunberg með að auðvitað eigum við að horfa á vísindin og það sem að vísindin segja okkur. Og þau eru alveg skýr varðandi loftslagsmálin. En hins vegar er líka mikilvægt að einbeiningi á smáu atriðin eins og það í þessu dæmi sem við erum að fjalla hér í tengslum við pálmaolíuna, auðvitað mengar pálmaolían minna þegar hún er brennd á bílnum en það er allt hitt sem er svo ofboðslega mengandi sem er framleiðslan á pálmaolíunni. Og það út af því að hv. þingmaður nefndi málið orkujurtirnar eins og ég kom inn á áðan líka í framsöguræðunni að við erum ekki að ryðja í burtu regnskógi og gríðarlega mikilvægu landi sem nú þegar er að framleiða svo mikið súrefni og stendur undir mjög stóru og fjölbreyttu lífríki. Á Íslandi eru aðstæður allt aðrar og við eigum einmitt og bara vil nýta tækifæri hér út af því ég náði ekki að taka þátt í umræðunni áðan að fagna því máli líka
við höfum svo mörg tækifæri til þess bæði að nýta það sem við erum nú þegar í rauninni er úrgangur, eins og ég nefndi áðan með að nýta úrgangsolíu í lífdísil og orkujurtir. En ég bara tek undir með hv. þingmanni að við þurfum að vanda okkur í umræðunni um loftslagsmál og það er engum til gagns þegar það er farið með rangt mál í rauninni í því samhengi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni hennar andsvar og hennar svar. Ég varðandi þingmálið sem hún flytur hér þá hvata sem eru til notkunar á pálmaolíu sem eru þá drifnir áfram eftirspurn á neytendamarkaði. Ég tek alveg undir það. Mér finnst eiginlega mjög alvarlegt mál hversu fólk er blint fyrir áhrifum sínum bara með daglegum innkaupum. Það er stöðugt að vera meira vitund þetta en eins og ég sagði í mínu fyrra andsvari mér finnst fólk vera svolítið afvegaleitt í þessu umræðu og ég ætla ekki að fara út í umræðum veganista og slíkar stefnur og sjónarmið í þeim efnum en aðeins segja það er til dæmis pálmaolíufita sem að nota að því ég tala oft og mikið landbúnað í kjarnfóðurblöndur og ýmsa fóðurbætandi í fóðurbætir, ég getum bara orðað með þeim hætti. En ég tek alveg undir með hv. þingmanni og að þess sem hún segir hérna, við höfum nefnilega svo ofboðslega mikið tækifæri heima. Það var allt í einu bara þannig að það er opnast fyrir okkur að þessar auðnir og allar þessar auðnir okkar sem við höfum haft hérna á Íslandi og séð stundum og góðviðrisdögum blása upp, það eru bara allt í einu stórkostlegt tækifæri fyrir okkur. Og mér finnst miður þegar maður er að vinna í loftslagsumræðu, ég ætla bara að segja það hér virðulegi forseti í þessum stól, mér finnst miður hvernig okkur hefur tekist að halda á málum fyrir Íslands hönd á alþjóðlegum vettvangi að geta ekki bent á og dregið fram hversu gríðarlega möguleika við höfum til að ráðast til aðgerða í loftslagsmálum með uppgræðslu lands eða endurheimt lands til þess að búa til það sem að einhver kallaði loftslags eða jafnvel lungu fyrir heiminn með því að efla hérna gróðurþekju og þetta mál eins og svo mörg önnur eru mjög gott innlegg inn í þessa umræðu sem við erum að taka byggða á vísindum en ekki hindurvitnum. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, það var nú kannski ekki bein spurning í síðara andsvari hv. þingmanns en ég bara tek undir með honum að það er fagnaðarefni hversu mikil og upplýst umræðan er orðin loftslagsmálin hér á þinginu þó ég telji samt sem áður að hún megi vera enn meiri og í því samhengi þá langar mig líka að nefna, ég held nefnilega að við eigum að reyna að gera þetta allt. Við þurfum að gera miklu meira og það kom svo skýrt fram líka í ræðu Gretu Thunberg í gær loftslagsmálin. Við berum gríðarlega mikla ábyrgð hérna í þessum sal, allavega hvað varðar Íslendinga og þá sem að búa hér á Íslandi, en við berum líka ábyrgð gagnvart umheiminum og gagnvart íbúum okkar á þessari jörð og þess vegna er gríðarlega mikilvægt að við leggjum okkur öll fram og gerum enn betur í loftslagsmálum og ég fagna því að heyra skilaboðin frá hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni hvað það varðar. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, mér langar að þakka hv. þingmanni Albertínu Friðbjörgu Elíasdóttur fyrir að leggja fram þessa þingsályktunartillögu sem mér finnst góð og allra athyglisverð. Og ég kannski var með svipaðar pælingar, virðulegur forseti, eins og hv. þingmaður sem kom hér upp í andsvari, Haraldur Benediktsson. En ég held einmitt að það sé mjög mikilvægt að ræða þessi mál einmitt út frá öllum þessum hliðum. Og ég verð að viðurkenna sjálf vankunnáttu mínu og taldi mig nú svona vera að fylgjast ágætlega með að það er ekkert langt síðan ég komst að því að pálmaolía væri notað í lífefnaeldsneyti.
Og það einmitt eitt af því og ég ætla líka að nefna það að hrósa hv. þingmanni fyrir mjög ítarlega og góða greinargerð með þessari þingsályktunartillögu, þar sem að farið mjög vel yfir þetta mál. En það sýnir kannski að stundum aðeins hlaupið og hratt þegar lögð áhersla til dæmis á lífefnaeldsneyti eða blöndunina, sem ég held í grunninn sé mjög góð, nema ef við erum að fást við hráefni eins og pálmolíu nefnt í þessu tilfelli, sem kannski ekki að skila sama árangri. Og þess vegna svolítið kannski leiðilegt að sjá hvað umheimurinn hefur brugðist seint við hvað þetta varðar. En einmitt þess vegna bara vil ég hvetja hv. atvinnuveganefnd áfram í því að fjalla þetta mál og fá einmitt mismunandi sjónarhorn upp á borði hvað það varðar. Og svo langaði mig líka að nefna það, og ég vænti þess að það geti líka komið til umræðu í atvinnuveganefnd, að fyrir okkur sem neytendur að þá skortir oft svo mikið af upplýsingum. Sjálf hef ég reynt það að forðast vörur með pálmaolíu í, og það getur stundum bara verið þrautinni þyngri í ákveðnum fæðuflokkum. Og ég ætla að mörgu leyti hefur verslunin staðið sig ágætlega núna undanförnu að merkja vörur og annað. Við höfum verið að leggja áherslu á þetta til dæmis í landbúnaðarafurðum, í kjötinu og svona. Við viljum sjá skýrt hvað íslenskt og hvað ekki íslenskt. Mér stundum skrítið að sjá, ég tek dæmi umbúnir af beikoni sem ég þekki sem íslenska framleiðanda, en svo þegar maður fer að lesa litla letrið þá er þetta svínakjöt frá Þýskalandi. Til dæmis þetta varðandi pálmaolíuna, sem ég veit að margir neytendur myndu vilja forðast og velja annan kost sem væri vistvænni, að þá mætti verslunin gjarnan taka það upp að aðstoða okkur neytendur í þeim efnum. Og þá má líka velta fyrir sér merkingum á vörum og hvaða kröfur við erum að gera til merkinga. En ég ætla að nota mjög klassíska setningu virðulegur forseti. Ég hafði ekki hugsað mér að lengja þessa umræðu neitt sérstaklega mikið, en ég auðvitað búin að vera því með þessu. En mér langaði kannski fyrst og fremst bara að lýsa stuðningi mínum við þessa þingsályktunartillögu og jafnframt að segja að mér finnst ánægjulegt að sjá það hvað þingmenn eru duglegir að koma með einmitt mál sem tengjast umhverfismálunum og hvað það sýnir það að þetta auðvitað stóra málið okkar og að stærsti hluti þingheims er mjög sammála mikilvægi loftslagsmálanna og mikilvægi þess að ráðast í einmitt mjög blandaðar og víðtækar aðgerðir til að ná árangri í þeim efnum. Og þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, mér langaði bara að koma örstutt upp til að þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir hennar ræðu. Það voru 2 punktar sem mér fannst sérstaklega athyglisverðir. Það er annars vegar þetta með lífdísilinn, að við séum að nota pálmaolíuna í lífdísilinn. Og það er nefnilega svo sorglegt út af því að auðvitað er mjög mikilvægt að við notum lífdísil til þess að minnka jarðefnaeldsneytið. En það þarf að hugsa eins og við komum líka inn á í andsvörum við hv. þingmann Harald Benediktsson. Það þarf að líta á stóru myndina og þegar það er svo margt annað sem við getum valið sem að hafa jafnvel jákvæð áhrif með ræktun frekar heldur en pálmaolíu sem við vitum svo skýrt að hafa slæm áhrif á umhverfið. Mér finnst það bara mjög mikilvægur og góður punktur hjá hv. þingmanni. Og svo langaði mig einnig að taka undir með hv. þingmanni varðandi bættar merkingar. Og það er ekki bara með þetta að það er ofboðslega flókið að sjá einmitt eins og til dæmis í hverju pálmaolían sem að virðist vera í bara nánast öllu, mjög leiðilegt. En það er líka, og það er mál sem ég hef verið að skoða og hefði gaman að heyra skoðun hv. þingmanns á, er varðandi að setja á einhvern hátt að merkja eða vera með einhvers konar upplýsingasíðu fyrir neytendur þar sem þau geta séð líka kolefnisfótspor vörunnar sem þau eru að kaupa. Ég veit að þetta er kannski stórt verkefni og yfirstígalegt og þess vegna datt mér í hug þessi leið að nýta frekar heimasíðu þar sem fólk getur bara sótt upplýsingarnar. En það væri áhugavert að heyra álit hv. þingmanns á þeirri hugmynd. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Og tækifæri mitt til að engja þá ennþá frekar þessa umræðu hér. En ég tek undir það. Ég
trúi því sjálf að það sé mjög mikilvægt að við séum með íblöndun í jarðefnaeldsneytið okkar og dragi þannig úr útblæstri. En þá er þetta mikilvægt, eins og hv. þingmaður kom inn á, að við séum þá að nýta bestu lausnirnar og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson fór ágætlega yfir þá kosti sem við höfum til að mynda hér á landi og ættu auðvitað að vera algjört forgangsatriði hjá okkur að nýta slíkt í allri umræðu loftslagsmálin. En aðeins varðandi einmitt þennan ágæta punkt sem hv. þingmaður kom inn á varðandi merkingar. Virðulegur forseti, minnir að það hafi verið í Kastljósþætti eða einhverjum álíka þætti í sjónvarpinu þar sem verið að fjalla verkfræðistofu sem hafi tekið upp á þessu í mötuneytinu sínu. Það er að segja að bjóða upp á grænmetiskost og kjöt annað en sýna alltaf kolefnisfótsporið. Nú, viðurkenni ég það að ég er engin sérfræðingur í því og ég ímynda mér að það kunni að vera svolítið skipta skoðanir útreikninga þessu og þetta er örugglega ekki einfaldasta mál í heimi. En einhvers konar vísbendingar slíkt held ég að hlytu að vera af hinu góða. Og bara út af því að ég var vör við það núna áðan þegar ég var að fara í gegnum fréttamiðla að það var mjög ítarleg og góð fréttaskýring á RÚV innflutning á plasti og gosvatni sem hefur stóraukist á síðustu árum. Og mikið til út af tilkomu Costco, mikið til út af því að breytti framleiðsluhættir hjá Vífilfelli og annað, að við erum að flytja inn alveg gríðarlega mikið magn af vatni, vatnsþjóðin sjálf, Ísland, sem viljum státa besta vatn í heimi. Og þetta hlýtur auðvitað að setja upp einhver spurningamerki fyrir okkur. Er okkur neytendum fyrsta lagi ljóst hvort við erum að nota íslenskt vatn eða erlent vatn? Og er okkur þá ljóst hver kolefnissporið á bak við vörurnar sem við erum að kaupa er. Og ég held að því miður að þá sé það alls ekki svo. Við getum alveg örugglega gert miklu betur í þeim efnum. Og þá er það náttúrulega helst bent til atvinnulífsins sjálfs og verslunarinnar að standa sig betur í því. Þá er andsvörum lokið og fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 16. dagskrármálið, fræðsla vefjagigt og endurskoðun á skipan sérhæfðrar endurhæfingarþjónustu, þingsályktunartillaga, 36. mál á þingskjali nr. 36 fyrir umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu sem fræðslu, sem hvatningu fræðslu og vefjagigt og endurskoðun á skipan sérhæfðra endurhæfingarþjónustu. Þingsályktunartillagan felur í sér að Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra að beita sig fyrir fræðslu til almennings vefjagigt og láta fara fram endurskoðun á skipan sérhæfðra endurhæfingarþjónustu með það að markmiði að styrkja greiningarferlið og bjóða upp á heildræna meðferð byggða á niðurstöðum gagnreyndra rannsókna. Þingsályktunartillaga þessa var lögð fram á síðasta þingi og er nú endurflutt með viðbótarumfjöllun í greinargerð. Við umfjöllun málsins á 149. löggjafarþingi bárust 5 umsagnir málið en í þeim öllum var tekið undir markmið þingsályktunartillögunnar og þörfin á vitundarvakningu vefjagigt undirstrikuð. Í umsögn frá embætti landlæknis er tekið undir mikilvægi þess að fari fram endurskoðun á heildarskipulagi þjónustu fyrir einstaklinga með vefjagigt og áhersla lögð á að hún nái til allra þjónustustiga. Félag sjúkraþjálfara benti á að skortur var á umgjörð fyrir börn með vefjagigt og Þraut ehf. Benti á mikilvægi þess að vinnufært fólk með vefjagigt á vægari stigum hefði betri aðgang fyrir þjónustu sem í boði. Vefjagigt er langvinnur sjúkdómur sem samanstendur af fjölmörgum einkennum frá hinum ýmsum líffærakerfum. Helstu einkenni eru langvarandi og útbreidd stoðkerfisverkir, stirðleiki, yfirþyrmandi þreyta og svefntruflanir. Önnur algeng einkenni er fótapyrringur, kuldanæmni, órólegur ristill, ofurnæm þvagblara, dauðir fingur, einbeitingarskortur og depurð. Árið 1993 var vefjagigt formlega skilgreint sem sjúkdómur af alþjóðlega heilbrigðismálastofnuninni og töluverðan tíma tók sjúkdómurinn öðlaðist almenna viðurkenningu innan læknasamfélagsins en framan af var algengt að litið væri á vefjagigt sem eins konar ruslakistugreiningu. Í gegnum tíðina hafa fordómar verið tengdir sjúkdómunum
sem mikilvægt er að eyða með markvissri fræðslu hann. Vefjagigt mælist hvorki með blóðprufum né röntgenrannsóknum og er það vafalaust ein helsta ástæða fordóma sjúkdóminn. Vefjagigt getur lagst mjög hart á fólk og dregið verulega úr lífsgæðum og færni til daglegra athafna. Vefjagigt hrjáir fólk á öllum aldri og er algengust hjá konum á miðjum aldri. Margar erlendar rannsóknir sýna að lífsgæði þessara einstaklinga eru oft mjög slök eða talsvert fyrir neðan það sem almennt gerist í samfélaginu. Birtingarmyndir sjúkdómsins eru margvíslegar. Hjá sumum einkennin tiltölulega væg og koma fram seint á ævinni, en hjá öðrum eru þau hastaleg og koma fram strax á unglingsárum. Á vægu stigi er fólk með verki sem það ræður að mestu við sjálft og getur haldið nær fullri færni og vinnugetu. En þegar einkennin ágerast leitar fólk gjarnan til lækna vegna verkju, þreyta og svefnleysis. Þegar sjúkdómurinn er á slæmu stigi er fólk undirlagt af verkjum frá morgni til kvölds og færni þess skerðist verulega. Það er oft ekki fyrr en að þá sem fólk fær fulla athygli lækna og kerfisins og brugðist er við vandanum að festu. En því miður er hætta á að einstaklingur með vefjagigt á slæmu stigi nái minni bata og allt of margir verða óvinnufærir. Í desember 2017 voru rúmlega 1700 einstaklingar skráð með vefjagigt sem orsakaþátt í 75% örorku samkvæmt öllum tölum frá Tryggingastofnun ríkisins og var meðalaldur þeirra 49,9 ár. Á sama tíma voru 268 einstaklingar á endurhæfingarlífeyri með vefjagigt. Konur á 75% örorku höfðu greinst með vefjagigt voru 91,7% tilfella. Vefjagigt er talið meðvirkandi þáttur í 75% örorku hjá 14% allra kvenna sem voru á örorku. Tekið skal fram að örorka vefjagigtarsjúklinga orsakast ofta samverkandi þáttum vefjagigtar, annarra stoðkerfissjúkdóma og geðsjúkdóma. Heildstæðar upplýsingar fjölda einstaklinga sem greindir hafa verið með vefjagigt á Íslandi liggja ekki fyrir. Samkvæmt íslenskri rannsókn frá 1998 má áætla að tæplega 14.000 einstaklingar 18 ára og eldri séu með vefjagigt sem talsvert meiri fjöldi en erlendar rannsóknir sýna. 90% þeirra sem greinist með sjúkdóminn eru konur. Flestir eru á aldrinum 30–60 ára en umtalsverður fjöldi innan við 30. Kostnaður einstaklingsins, heilbrigðiskerfisins og alls samfélagsins af vefjagigt er mjög mikill. Enn sem komið hefur ekki verið gerð heilsuhagfræðileg úttekt á kostnaði vegna vefjagigtar hér á landi. Þó hafa evrópskar rannsóknir sýnt að 80–90% af útgjöldum er óbeinn kostnaður vegna veikinda, fjarvista, vinnutaps og örorku. Áætlað er að árlegur kostnaður vegna heilbrigðisþjónustu, veikinda, fjarvista og endurhæfingarlífeyris vefjagigtarsjúklinga sé að lágmarki 4–6 milljarðar krónur. Framreiknaður kostnaður samfélagsins vegna þeirra vefjagigtarsjúklinga sem voru með 75% örorku í desember 2017 er 1000 milljarðar króna ef óvinnufærni helst út starfsævina. Flestir einstaklingar með vefjagigt eru greindir hjá heilsugæslulækni en í mörgum tilfellum er leitað eftir frekari staðfestingu hjá gigtasérfræðingi. Einstaklingar með væg einkenni fá flestir þjónustu í gegnum heilsugæsluna en þeir sem eru komið með meðalslæma eða slæma vefjagigt þurfa á fjölþættri endurhæfingu að halda með aðkomu fagteymis heilbrigðisstétta. Hérlendis bjóða nokkrar meðferðarstofnanir upp á slíka meðferð og þar má nefna Þraut, Reykjalund, Heilsustofnun Náttúrulækningafélags Íslands og Kristnesspítala. Meðalbiðtími eftir fjölþættri endurhæfingarmeðferð er frá 3 til 6 mánuðum hjá Heilsustofnuninni í Hveragerði og til allt að 2,5 ári hjá Þraut. Bið eftir tíma hjá gigtarlækni getur verið mjög löng. Hreyfistjórar í heilsugæslunni og sjúkraþjálfarar gegna mikilvægu hlutverki í meðferð vefjagigtar og bið eftir meðferð hjá þeim er alla jafna stutt. Á fyrri stigum sjúkdómsins hefur meðferð vefjagikt oft verið takmörkuð og handahófskennd hérlendis. Fjölmargt er þó hægt að gera til þess að vinna bug á vefjagigt og því mikilvægt að rétt meðferð hefjist áður en í óefni er komið. Til að svo verði þarf formleg greining og mat og stöðu sjúklinga eiga sér stað snemma á ferlinu og einstaklingunum þarf að standa heildræn gagnreynd meðferð til boða, bæði á heilsugæslustöð og hjá stofnunum sem veita sérhæfðri endurhæfingarmeðferð.
Í hlutaúttekt embættis landlæknis aðgengi að göngudeildarþjónustu vegna gigtarsjúkdóma sem birtist í ágúst 2019 kemur fram að mat landlæknis á biðtími eftir þjónustu sé langt umfram viðmiðunarmörk og að skortur á viðeigandi heilbrigðisþjónustu fyrir börn og ungmenni með vefagigt væri sérstakt áhyggjuefni. Þá væri einstaklingum með vefagigt vísað til Þrautar ehf. Frá heilsugæslu en að jafnaði væri 600 manns á biðlista og biðin umtaldi 2–3 ár. Í úttekt sem bendir á að nauðsynlegar úrbætur í þjónustunni bendir á að bæta þurfi aðgengi að sérgreina þjónustu og leiðbeiningar til sjúklinga. Flutningsmenn telja brýnt að núverandi skipulag heilbrigðisþjónustu vegna vefjagigtar verði endurskoðað með það í huga að sjúkdómsgreining og aðgerðaáætlun vegna vefjagigtar liggi fyrir í sjúkdómsferlinu en nú tíðkast og að meðferðarþjónusta verði samhliða því efld. Einnig telja flutningsmenn mikilvægt að heilbrigðisráðherra komi af stað fræðslu til almennings vefjagigt, meðal annars til að vinna á bug á fordóma vegna sjúkdómsins og eins til að auka almennan skilning á mikilvægi þess að einstaklingar sem búa við langvinna verki grípi sjálfir til aðgerða til að sporna við frekari þróun sjúkdómsins. Virðulegi forseti, ég hef lagt þessa þingsályktunartillögu fram og þeir sem eru með mér á henni hv. þingmenn Guðmundur Ingi Kristinsson, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, Ólafur Þór Gunnarsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Þórarinn Ingi Pétursson og Líneik Anna Sævarsdóttir. Þessi þingsályktunartillaga felur í sér að heilbrigðisráðherra að beita sér fyrir fræðslu til almennings og láta fara fram endurskoðun og skipan sérhæfðrar endurhæfingarþjónustu með það að markmiði að styrkja greiningarferli og geta boðið upp á heildræna meðferð byggða á niðurstöðum gagnreyndra rannsókna. Heilbrigðiskerfið þarf að leggja eyrun við þessum þöglasjúkdómi og viðurkenna hann sem stóran þátt í því að fólk á öllum aldri dettur út af vinnumarkaði og einangrast heima með verkjasjúkdóma sem gerir einstaklingan óvirkan bæði á vinnumarkaði og sem þátttakanda í samfélaginu. Að því sögðu vonast ég til að málið fari til velferðarnefndar og hún fái að fjalla það. Ég tel að hér sé komið rödd, ef þetta nær í gegn, þess þöglasjúkdómi sem hefur hrjáð svo marga konur og stór orsakaþáttur í örorku kvenna hér á landi. Það skiptir ekki bara máli að haldið sé utan um þennan hóp og hann fái rödd, heldur skiptir líka gríðarlega miklu máli að konur og karlar sem hafa líka sjúkdóminn komi sem fyrst til meðferðar svo þau komist aftur út á vinnumarkaðinn. Það náttúrulega bæði konur og karlar með þennan sjúkdóm svo þetta skiptir máli fyrir samfélagið í heild. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Höllu Signýju Kristjánsdóttur kærlega fyrir framlagningu á þessari þingsályktunartillögu og ég veit að hún endurflutt og ég var einn af flutningsmönnunum síðast, þannig að mér finnst mjög miður að ég hafi fallið út en ég allavega lýsi yfir miklum stuðningi við þessa þingsályktun. Og ég held að hér séum við að ræða mjög mikilvægt mál og hv. þingmaður kom mér vel inn á það og ég vil líka hrósa hér ítarlegri og góðri greinargerð með þessari þingsályktun. Og vegna þess að hv. þingmaður kom nú aðeins inn á það að þetta svolítið þögull sjúkdómur sem hefur hrjáð konur í meiri mæli en karla, þó að það getur vissulega hrjáð bæði kynin. Ég kom nú inn á það í ræðu ekki alls fyrir löngu og eitt af því sem kom út úr velsældarhagkerfisvinnunni okkar eða þess starfshóp var einmitt hvað lífaldur kvenna á Íslandi við góða heilsu hefur farið niður á við. Á meðan við búum hér við tiltölulega háan lífaldur þá er þetta lífaldur við góða heilsu eitthvað sem við þurfum að horfa til. Og ég velti fyrir mér því að þarna sést greinilega að frá hruni eða eftir 2009 að þá hefur lífaldur kvenna með góða heilsu semst farið niður á við og maður getur spurt sig og það væri held ég mjög æskilegt að það væri gerð einhver úttekt á því og velt vöngum yfir því hvað það gæti orsakast en maður veltir fyrir sér svona sjúkdómum sem að ég veit að geta einmitt komið út frá álagi og áhyggjum og öðru þess háttar og gæti verið ein ástæðan. Þess vegna held ég að sé mjög mikilvægt að finna meðferðarúrræði því. En mér langaði kannski að spyrja hv. þingmann út í það vegna þess að hún nefndi nú sérstaklega Þraut sem er þverfagleg sjálfstætt starfandi eining á heilbrigðissviðinu. Mér var ljóst að samningur þeirra við Sjúkratryggingar átti að renna út á síðasta ári einhvern tímann. Er hv. þingmanni ljóst hvernig það mál fór? Er í gildi samningur við Þraut eða ekki?
Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir að koma upp og mæla og styðja þetta mál. Og því miður, ég hefði nú viljað hafa hana með. Ég veit ekki, við vorum að reyna að leita eftir meðflutningsmönnum en eitthvað hefur það farist fyrir að ná í þig. En þú, hv. þingmaður, spyr hvort að þraut sem afar góð og gagnrýnd, held ég, meðferðarstofnun sem einkarekin að sjálfsögðu vissulega, og ég hef farið og kynnt mér þessa starfsemi, hvort að hún sé með samning við Sjúkratryggingar, því að það hefði gengið út, samningur hefði runnið út á síðasta ári. Ég hef ekki þessar upplýsingar núna, hvernig þetta stendur. En ég vona svo sannarlega en hefur heldur ekki heyrt það að þeir hefðu ekki náð samningum, þannig ég vona að sá samningur hafi verið framlengdur, því að þetta mjög mikilvægt starf sem unnið þarna, eins og svo sem á fleiri stofnunum, en þeir hafa sérstaklega einbeitt sér að gigt og læknirinn sem þar heitir Arnór og mjög fær í þessum efnum og hefur aðstofað mig mikið við gerð þessara þingsályktunartillögu og opna augu mín fyrir mikilvægi þessa sjúkdóms, að það verði komið svona vitundarvakning hann, bæði hjá heilbrigðiskerfinu og eins bara sem fræðsla hjá almenningi og fordómum útrýmt. Þá veitir andsvara öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég biðst nú afsökunar að vera kannski með svona svolítið sérhæfa spurningu hérna, en ég bara sá það þegar ég fór svona að leita í gögnunum mínum og mundi eftir því að ég hafði verið með á þessari þingsályktunartillögu að þetta ein af þeim upplýsingum sem ég aflaði mér eða fékk til mín í tengslum við þetta mál þá, og ég vil bara hvetja hv. velferðarnefnd væntanlega, virðulegur forseti, þetta er ekki velferðarnefndar, já, til að bara velta þessu líka upp, og nú ætlum ég ekki að tala sérstaklega fyrir einhver fyrirtæki út í bæ per se, en mér er bara ljóst að þarna var svona þverfaglega miðstöð að ræða, og ég held að það sé svo mikilvægt þegar við erum að glíma við sjúkdóma eins og þennan, auk þess sem að þarna svona ákveðin endurhæfingarþjónusta og þingsályktunartillagan auðvitað fjallar það, og þar vil ég segja að ég held að við eigum mikil sóknarfæri í því að leggja enn frekari áherslu á endurhæfingu inn í heilbrigðiskerfinu okkar, og það í rauninni kallað meira og meira eftir því sem að lífaldurinn okkar lengist, að þá og við viljum auðvitað að fólk lifi líka við góða heilsu, þá auðvitað mikilvægt að það sé góð aðstaða til endurhæfingar. Og ég þekki nú sérstaklega endurhæfingarspítalann Reykjalund, þar sem ég veit líka þverfagleg teymi sem vinna svona málum, og þetta kannski bara áhugavert líka inn í umræðinu okkar heilbrigðisstefnu og mikilvægi þess að við séum einmitt líka með þessa þjónustu. Hún þarf örugglega að vera margs konar og misjöfn eftir því hvernig sjúkdómar ræða, en ekki síður líka hvernig einstaklingarnir að ræða, og þarna eins og á fleiri stöðum þá tala ég auðvitað svona fyrir ákveðnum fjölbreytileika og frelsi einstaklingsins til að velja sér ákveðna þjónustu, og við vitum að nú verið að bjóða út þjónustu sjúkraþjálfara, og það þarf auðvitað að finna einhverja góða lendingu á því hvernig við kaupum þjónustu frá þessum einkaaðilum, eða stofnunum út í bæ sem þetta alls ekki endilega hagnaðardrifin starfsemi. En í þessu, virðulegur forseti, fólst kannski ekki bein spurning, heldur svona frekari tjáning á þessu ágæta máli. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég tek bara undir þessar vangaveltur hv. þingmanns, og gott að geta komið inn upp og leiðrétt mig ég fór vitlaust með nafn læknisins í þraut, hann heiti Arnór Víkingsson, og ég tek vissulega undir það að það mikilvæga starf sem unnið þar ásamt á fleiri stöðum, þetta skiptir allt máli, og ég tel að með þessari þingsályktunartillögu þá séum við að ef hún nær í gegn þá séum við að byggja undir þetta starf, hvort sem að það hjá einkaaðilum eða annars staðar þar sem tekið utan þetta, það skiptir máli.
og ég held að þeim fjármunum sem er varið í bæði fræðslu og endurskoðun og skipan sérhæfðrar endurhæfingarþjónustu með þetta markmiði að styrkja greiningarferlið, að þetta komi allt til með að spara okkur mikinn pening, því vegna þess að það eru margir sem eru frá vinnu út af þessum sjúkdómi og eiga illa afturkvæmt, og það er þá sérstaklega líka vegna þess að þetta leggst mjög illa svona andlega á fólk og konur, og þetta er hinn þögli sjúkdómur sem kallað er, vegna þess að hann hefur ekki verið svona viðurkenndur, en það er náttúrulega það er bara 1993 sem hann er formlega skilgreindur sem sjúkdómur, sko. Þannig að það er ekki einu sinni ein kynslóð sem hefur síðan að þetta var viðurkennt. Það var andsvörum lokið og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjali 37, gjaldfrjálsar krabbameinsmeðferðir, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Anna Kolbrún Árnadóttir og fleiri. Þingskjali 38, mótun stefnu sem eflir fólk af erlendum uppruna til þátttöku í samfélaginu, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Guðjón S. Brjánsson og fleiri. Þingskjali 148, stefnumótandi áætlun í málefnum sveitarfélaga fyrir árin 2019 til 2033 og aðgerðaáætlun fyrir árin 2019 til 2023, stjórnartillaga. Þingskjali 149, stefnumótun í náms- og starfsráðgjöf, fyrirspurn, flutningsmaður Njörður Sigurðsson. Þingskjali 150, strandveiðar árið 2019, fyrirspurn, flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjali 151, skattur á barnagreiðslur til foreldra langveikra eða alvarlegra fatlaðra barna, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjali 152, áfengisgjald, fyrirspurn, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Þingskjali 153, hvalreki, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjali 154, undanþágur frá fasteignaskatti, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjali 155, fullgilding alþjóðasamnings orkumál, fyrirspurn, flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjali 156, hjólreiðastígar, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Þór Gunnarsson. Þingskjali 158, innheimtulög, frumvarp, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson og fleiri. Þingskjali 159, meðferð einkamála, frumvarp, flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og fleiri. Og þingskjali 160, heimavist við Fjölbrautaskóla Suðurlands, fyrirspurn, flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá og fundi er slitið.